Так, хьан чу гулло, хьан чу гулло вай эфир? Дистхир ду вай. Дела маршалла хуьлда, маршалла ду массаьрга. Давайте пока разогреться деш, по комментариям, да, чу тохать вай цхьа. И селхана хилларш дукха къиза бара. Са ца тохалуш, цхьа дискуссия ца ялуш, цхьа хӀума хьаолий, юха сразу шен жоп даларе собар ца далуш иштта. Подряд чу пулемёт еча. Так, Буто мичахь ву хоьцу, Буто хьачу верг хир ву. Маршалла ду массаьрга. Маршалла ду. Салам хӀунда ца ло? Салам луш хьайла вац со, ИбрахӀим. Давай. Я конкретно, короче, ИбрахӀим, хатта хьаьжча ма вара со, хьадогӀуш долу кӀиран дийнахь или в понедельник аьтто буй цхьа на полчаса созвониться дан. Просто по делу дийцина дара. Любое время. Дика ду, тӀаккха кӀиран дийнахь аьтто балахь, где-то, ну, ближе к, ну, не знаю, бахан ма ца ю. Ну, иштта хьатоьхча хӀора ду хойш. Дика ду тӀаккха. Дела реза хуьлда. БалгӀа хилла, мичахь хилла, лерг тӀе хӀума илан вист ма хилла. Маршалла, Ренессанс. Маршалла ду массаьрга. ДӀайолийна. ЧДП хьаллетта яц суна. ЧДП ю тахана? А, суббот ма ду. Хьалхе еза лаьтта яц. И просмотрш, и муха считать ю те аша? Яра боху селхана TikTok чохь. Со Ӏуьйранна чу ваьллачу хенахь под 110 человек вара Ӏаш в прямом эфире. И муха рассчитывать ю цара? Цхьаьна хаьа технически, как это работает. И за всё время эфира, что ли, это считается, или самый пиковый, как бы, количество зрителей гойту? Да, интересно. До 3000 это все, кто за весь эфир посмотрели или смотрят, но не входят в чат. То есть одновременно смотрело 3100, да, снаружи. Иштта хуьлу иза? Со кхетарехь, Со кхетарехь, это все люди, которые вот как-то за весь эфир наткнулись на сам эфир. То есть там листаешь, да, случайно наткнулись или... Я не думаю, что эта цифра 3100, это именно вот одновременно смотрело столько людей. Это, скорее всего, имеется в виду за весь эфир столько людей наткнулись на... Рамштайн, ну, язъеш за весь эфир, то есть с начала до конца все, кто увидели. Дела реза хуьлда, Тони Монтана, муха долуш. Так, хӀара сецар дика яц. По комментариям, цхьа жима. Я до утра в эфире был, спал, просыпался в наушниках. Да, иштта дика хуьлу, бакъдерг дийцича. ХӀокху TikTok-ан цхьа привязанный йолуш, и дика дац. Вот если бы я, например, кто запустил, тоже мог бы выходить, заходить. Иштта дика дара. Ибрахим, цхьа тема затронуть ян лаьара суна, наверное, уже шун кӀордина хир ю иза, столько, наверное, обсуждали уже. Но всё-таки этот вопрос окончательно, такое чувство, окончательно над этим точки над «и» как бы расставить ца дина сан аьлла хета суна. Вопрос конкретно вот ингуши, чеченцы бохуш вопрос дуй. ЧӀогӀа дукха адамаш бу хӀинца под эту, как бы, пророссийскую, боху цунах. Ну и вайн подсунуть йина порожняк яц вайн юкъе, вай разделить дан. Да, провокация. Да, хӀинца къийсалуш бу-кх, хӀинца хӀу яра, как будто вай нохчий, чеченцаш олуш, как будто мы себя возвышаем над ингушами, что бы это ни значило. Суна сан пониманиехь, цхьа ингушаш бац, цхьа нохчаш, цхьа чеченцаш бац, есть нахчи, короче, цхьа къам ду-кх, цхьа разный диалекташ хуьлу вайн юкъахь, разный тайпанаш хуьлу, тукхумаш хуьлу. Вайна гӀазкхаша шелла названеш чеченцы, ингуши бохуш, суна уьш абсолютно. Ну, иза иштта ца хета всё равно, ингуши себя нахчими считают, не нахчи, не нохчи. Ну, иза йоккха проблема, потому что ладно бы, если цхьа, опять же, цхьа самоидентификация цхьа бахьана долуш цунна тӀехь, кроме вот этого подрусской причинно-следственной связи, и йоцуш, если у него какие-то действительно для этого какие-то были причины, так кхетар вара со, без проблем. Норвежцы муха дира шведчуьнца разделиться. Вот все оба себе создали государство на бахьана долуш, дика бахьана долуш, дружественных связях бу уьш до сих пор, у них нету никакой вражды между собой. Но в нашем-то случае именно это разделение, оно не как бы на дружественной ноте происходит, а именно что враждебно, да, настроено. Это настолько вот грани сейчас стало переходить, то, что ингушиш, оказывается, такой изначальный народ, от которого мы откололись, как чеченцы, русские, дуьйцуш дерг это вот со слов одного из представителя ГӀалгӀая, как он себя заявлял, со ца теша, то, что ГӀалгӀай себе вообще такое позволил бы сказать, но тем не менее, он говорит, что вот чеченцы это просто вот какая-то отколовшаяся часть ингушского народа, что русские пытались, наоборот, язык галгаевцев подменить под чеченский, чтобы все вот думали, что мы один народ. На самом-то деле мы не являемся одним народом. Лишь вот эта иллюзия, которую русские создали, то, что мы один народ. Иштта уьш хаза суна постоянно проброс. Как с этим бороться и как, типа, вот, мой адрес, этому какое-то сопротивление оказывать? Полный бред ма ю иза, это, ну, как бы не имеет никакого абсолютно, цхьа бух боцуш хӀума ма ду иза. Цхьа, опять же, это сложно как-то, может, контраргументировать, потому что со ма вац иза доказывать деш, что это не так. Это же мне должны доказывать, что вот чеченский народ — это отколовшаяся часть от ингушского народа, да? Если кто-то это утверждает. Но чтобы вот явный исход, бух хилла, чтобы вот доказать, что это не так. Но это в обе стороны работает, конечно. Просто хотел высказаться на эту тему, чего йоккха проблема яла хета суна иза. Молодёжь очень легко ведётся на эту провокацию и с той стороны, и с другой. И хӀара хӀума просто доцуш санна иштта обсуждать ца деш дича, дӀадер ду аьлла ца хета суна. Если вот просто закрыть на это глаза, проблема сама по себе не исчезнет. Просто нужно признать, что есть Цхьа откололись, эй, цхьа откололись бохуш. Ну, это тоже цхьа провокационно поставленный вопрос. Вот откололись бохуш. Откололись. Ца хуьлу цунах, семь диалектов йолуш. Исс тукхам наследие йолуш. Къам как бы отколоться от менее. Значит, короче, какая-то должна быть среда, которая основная какая-то, там остальная масса, какой бы огромной она ни была, она от неё откалывается. То есть, цхьа ядро йолуш. То есть, цхьа какой-то, скажем так, цхьа чистый, которое ядро там какое-то чистое, вокруг которого кто-то собрался, а потом откололся, цхьа, ша цхьа иштта представление ца хилла. Ну, иза цхьа. Я перебью чего. Просто вот, чтобы я понимал, аналогичная ситуация в Украине с Донецким и Луганским. И это то же самое или что, это немного другое? Цхьа политический гӀуллакх хьаоьцуш хилча. Цигахь муха хилла, вот, и Чечено-Ингушетия яц на 90-е годы. Чечено-Ингушетия уже ма ю иза. Уже ши название ма ю цигахь в основе. То есть это не там ещё начинается. Это сначала созданные две части одного народа, а потом замороженные, законсервированные. Как вот эта империя это и делает. То есть сначала раз, разделить дина, заморозить дина и оставлено вот так. До времён, когда это раз, вскрыть опять. Примерно и санна долу хӀума ду-кх цигахь хилларг. Уже Чечено-Ингушетия я ма йина. Ну, то есть вот эта аналогия с Луганским и Донецким нерелевантна, да, тут? ТӀаккха, Ибрахим, кхин цхьа вопрос. Луганский, Донецкий, вообще кхин ситуация ю. Луганский, Донецкий, заселенная русскими территория, потом как бы оттяпанная. А разве нельзя то же самое сказать и про Ингушетию? Нельзя, нельзя, потому что ингуши никого не заселяли, они живут там, где жили. Короче, шен просто коренной, шен как бы абориген этого края, я ду-кх цунах. Иштта оставаться деш бу-кх уьш. Просто русня, которая пришла, она одну часть из нас отколола и присоединила к себе. Всё остальная, та часть другая, на протяжении там почти одного века, с конца 800-х и до конца 900-х сопротивлялась. И понемногу потом происходило вот это скажем так, оттоки населения в ту часть. Иштта формировать йина. Просто политическая среда ю. Опять-таки же, цигахь цхьа вражда хила езаш, цхьа иштта хӀума а дац. Каждый, короче, посчитал выживать по-своему, как легче. ХӀинца тахана вай хӀара последний ши тӀом хьаэцча, дуккха а нохчий дехьа бевллера-кх Ингушети. Некоторые там остались. Не прошло никаких пять-шесть поколений там. Просто несколько лет вот этой военной ситуации. И какая-то часть там осела. Дика ду. ТӀаккха кхин цхьа хаттар ду хьуна, ИбрахӀим. ХӀинца, например, иштта в будущем подобная ситуация, если вот будет возникать там, не знаю, например, вай цхьа доккха тайпа хьаоьцу, вай беной олу вай, да? Они вот почувствуют какую-то самоидентичность, скажут, тхуна тхо нохчаш ду аьлла ца хета, тхо иштта тхайн махкахь Ӏа лаьа тхуна, тӀаккха иштта, какая тут вот, по понятным причинам мы не можем это позволить, как, ну, мы это из одобрение этому дать. Иза уже дукха ю-кх и проброс еш. Да, тхо хӀун ду, я не хочу имена называть, но иштта тхо хӀорш дуй, тхо хӀорш дуй бохуш и проброс. И что интересно, почему-то в этом замешаны бывают ингуши тоже, как бы подстрекательством этим занимаются. Вот сейчас ты спросишь, как бы, ингушскую сторону, да, и чеченскую, без разницы. Например, ингушскую ты спросишь, как бы, хьо иштта нохчи ву аьлла, и для него это хуже, чем проституткой назваться. Я извиняюсь за грубый такой пример. И, ну, бывает вот такое. Я там тоже общался с людьми. Не, ну, это, конечно, это не так, в таком виде как бы высказывается. Ну, какое-то вот, а вы дуете, а вообще как бы, чё это там такое? Окей, раз у тебя к этому такое, скажем так, отталкивающее там вот это внутри, абстрагирующее такое чувство, потом ты участвуешь в каких-то провокациях, когда пытаешься какие-то части говорить, что ага, это не нохчи, это вайнахи, как бы вычленять еш кхийолу общество ша. И потом говоришь, что это как бы с тобой одно целое, а не нохчашца. Да, иза цхьа тупняк ма хуьлу, цхьа нелогичное поведение хуьлу иза. Сначала ты сам, короче, как бы от этого абстрагируешься, потом вычленяешь оттуда какие-то эти и притягиваешь это к себе, там, включая кистинцев, там, прочих. Да, иза цхьа непонятно хуьлу, и куда затягивать, как бы, под русский сапог или как вообще, что происходит, цхьа дикка иштта осмыслить дечу. Цхьа, как бы, гӀаьскхишин дезаг санна цхьа хӀума хуьлу цигахь. Если ты, как бы, считаешь себя другим, не таким, уже абстрагируешься, так зачем тебе эту часть, от которой ты абстрагируешься, дробить и потом по кусочкам к себе под русский сапог куда-то? Непонятно. То есть это не вот эти процессы, которые иногда они вспыхивают, это не массово, там, это, там нету, короче, какого-то, чтобы все замешаны или целый цхьа къом, одна волна, цхьа кхетам и боху дац. Ну, вот эти процессы, когда происходят, а за ними понаблюдать дича, ты понимаешь, что они не изнутри произрастающие, а просто провоцируемые, потому что это противоречит твоему поведению. Тут ты как бы абстрагируешься, тут ты вычленяешь и под себя как бы пытаешься это всё подстроить. Но это хӀуманна иштта реакция йоцуш тамашийна ца хета хьуна, ИбрахӀим, то, что вот Вай хӀунда ду и дуьйцуш дерг, а почему вот та сторона, которая вот, если есть та сторона, и хӀуман цхьа тидам хӀунда ца бо цара? Просто тӀаьхьакхуьуш вац хӀокху хӀуманна, и настолько Массера веста варса, он, я запрос отправляю, меня принимают, потом я жду, пока кто-то закончит говорить, и меня потом выбрасывают. Цундела бехк ма билла, юкъера ваьккхина. Это всё, короче говоря, да, должно быть понятно более-менее сведущему человеку, что просто-напросто идёт такая работа спецслужб по разделению, по раздроблению. Если наше национальное самосознание, наше историческое самосознание выдержит, мы выстоим как народ. Если не выдержит, то будем дробиться и дальше. И хаа деза более-менее. Так, иштта реакция хилча, допустим, с тех же, хӀинца ИбрахӀимас ма-аллара, там, ингуши считают лучше там называться таким, чем каким-то чеченцем, боху, тоже, я считаю, там, мелла цхьа, да, цхьа проработанный, цхьа заинтересованный беллой будет, цаьргара хьал ду иштта. Потому что со Ингушетия дукха Ӏийна, хазнех сан дикка вайн вежарий бу цигахь, хазнех сан накъосталла дина, гӀо дина, шайн далучу агӀор. Ну, шайн гергара нах санна, шайн нах санна хеташ нах бу цигахь, и цхьа торпеда шу цигахь дац, иштта, короче говоря, тоже подвержены этой пропаганде, хӀинца вай Абдуллакаш ма-хиллара, принимают всё это за чистую монету, начинают там цхьа реакция еш дац, короче, цхьа хӀунда динарг, мунда динарг, короче. Это всё только потому, что мы все проживаем в одной империи, которой невыгодно, чтобы у нас было такое общее взаимопонимание и так далее, и так далее. Что аса ца дийча хаа декхар ду аьлла хетара суна. Иштта и хьал ду цигахь. Иштта цунах лаьцна сайн мнение олуш вара со, аса, со алгӀатта гуду, всё это подогревается и подрабатывается искусственно, да. И есть жертвы этой пропаганды, конечно, которые принимают всё это за чистую монету. Опять-таки же пример с Абдуллаками и другими вурдулаками. Цундела иштта хаа деза вайна, цу тӀехь беш болх буй, финансироваться деш дуй, поддерживать деш дуй, иштта и гӀо-кх суна цу агӀор и сурт. Баркалла шуна ду. Дера суна, Инсайд Ичкерия. Суна просто тамашийна хеташ дерг хӀун ду, вайна юкъахь иштта стаг ваьлча, вай цхьа къам дац, цаьрца, уьш цхьа вообще хӀун ю ца хаьа, цхьа цыганаш ю уьш бохуш. Иштта цхьа пайда боцуш къамелаш деш вайна юкъахь цхьа ваьлча, Делахь мел сиха реакция хир яра цу хӀуманна аьлла хета суна. Просто вот, как минимум, аса ма йийр яра цу хӀуманна реакция. Суна гина вац, цхьа муха эр дара иза, открытым лицом вахийна цхьа ингушашца вай цхьа къам дац бохуш Ӏаш нохчи суна гина вац сайн дахарехь, гича цуьнан реакция хир яра аьлла, полностью уверен ву со. Просто суна тамашийна хеташ дерг то, что цхьа отмалчивать дарий, цхьа, я не знаю, как будто цуьнан, хӀу цунах, молчание — знак согласия бохуш санна дац. ХӀинца муьлхха хӀуманах дац, хьекъал долчу наха хӀун до, хӀинца хила даьлла долу хӀума дуй, хила даьлла-кх иза, цунах пайда эца хьовса. ХӀан делахь хӀинца и шайн цхьа къам ду, шайн цхьа мохк а бу, цхьа къастабелла нах белахь, вай тӀелаьцча дойла-кх вай, хӀунда ца гуш вай мотт буьйцуш, вайца гергарло долуш, кхин цхьа юххехь лулахо хиларх вай галдала хӀума дац. Цаьрца гергарло леладар, ваьш ма хуьлу, дона, отношенеш лелаяр, вайгахьа ду иза. ТӀаккха уьш дӀакъаьстинера, я шай къам ду аьллера, цаьрца юха гӀазкхиш дешачу агӀор уьш жӀаьлеш ду алий, кхин ду алий бахара, иза суна хьекъалехь ца хета. Массо а ма цхьа хьекъал хуьлучу агӀора, вай къоман, шинна къоман пайда хуьлучу агӀор хьош ца хилчи, вай оцу гӀазкхиш луучунна тӀедогӀу-кх вай, и аьлла хета-кх суна. Цигахь просто политический момент ю цигахь изначально, и цу юкъе, скажем так, изначально вложить. Иза 810 году ду-кх иза, когда официально, типа, Ингушетия, 1810, Ингушетия входит в состав Российской империи, там, или так. Иза какие-то авторитетные люди, там, из нескольких фамилий, когда подписывают, там, с русскими соглашение. Иза ду, и вот от этого момента начинается Вот это сложившаяся ситуация. И это не весь там ныне ингушский народ в этом участвует. И как бы потом от этого как бы складываться деш ду-кх из чеченский, ингушский народ. То есть чеченская сторона, это которая не идёт на усмирение там или на соглашение, да, на покорность там. Ну, иштта аьлча юха цхьа неприятно хир ду, это громкий. Ну, по факту, иштта политический, иштта процесс ю-кх. Опять-таки же, нынешняя Ингушетия, она тоже в стороне там не сидит во всех этих процессах. То есть всегда даже из тех фамилий, кто вот это участвует в этом прорусском, скажем так, да, вот этом договорённости, это даже из этих обществ люди, как бы, которые не покоряются там. Иштта хӀума ду и, цундела, короче, иштта тема юй цхьа. Чу хала ю хӀара иштта йийца. ХӀинца тем более сегодня вот поведение нынешних подрусских, которые у нас в республике, русская администрация полностью насадила, как бы, если возвращаться туда-назад, то это точно такое же, как бы, действие. То есть гӀаьскхи шел чӀогӀа гӀаьскхи хила тахана лелаш баш буй вайн юкъе. Поэтому цхьа вообще там подкатить бочки друг на друга тоже тупняк полный. В такой ситуации тем более. Иштта хӀума ду, вай уже как бы сформировалось это вот так. И уже каждый считает себя отдельно там. ТӀаккха иза хӀинца ахьа, вы с нами, мы с вами, мы не с вами бохуш иштта. И хӀума, если пагубно делахь, иза оьшуш дац иза леладан. То есть политически в двух лодках вай как бы делахь или в двух тележках, это может нормально сосуществовать до каких-то процессов, когда мы оцу гӀаьскхашца дӀа йист а елла, когда мы уже свободно можем будем выбирать, да, иштта собственную судьбу. И там можем запросто, если инициативы будут из народов, то просто вернуть всё в прежнее состояние. Если не будет, то как в этом мире все народы и сформировались там, которые по соседству и так далее, там, все вот эти нации, они когда-то из одной, две, из потом этих, ещё, иштта. Так, иштта сосуществовать далуш ма ду нормально. Цхьа проблема йоцуш. ИбрахӀим, дукха тайпанаш почти вуно, цхьа вай нохчийн орамаш долуш ю-кх, Биноевы бу цигахь, Алироевы бу цигахь, Терлоевы бу цигахь, так что цара шайн цхьа республика яра аьлла, шайн цхьа доза дара аьлла, царна гергарло догӀу бахьана ду аьлла ца хета суна. Цундела принять как эту действительность, эту реальность, сделать из, цхьа, муха ду, иза цхьа объективно, массарна пайда хуьлу агӀор дӀанислуш, дӀачӀагӀдеш хӀума дичахьана, зулам зе ца хуьлу агӀор, цхьа вовшах чам ца бу агӀор леличахьана цигахь, хала ма дац, гӀазкхашна лаам лаьара вай дона, чучча гӀерташ, вовшах цергаш хьекхош, дог эцаш, цхьа пропаганда цу тӀехь болх беш ю церан, делахь вай цхьа, именно цхьа национальное самосознание чӀогӀа ца хилахь, нападкаш массо агӀор, идеологически, информационно массо агӀор йолуш ю-кх, физически хӀетте-вуьтте ю. Цундела это всё, это как бы на, муха олу цунах, испытание на прочность вайна тӀехь ду-кх иза, гӀалгӀашна тӀехь, вайна тӀе, нохчашна тӀехь. Да, вайна в данной ситуации политически важно ду просто вай 90-х годах цигахь хьалаьцна йолу позици цу тӀехь лаьттара. Остальное, ну, там вообще второстепенно. Там название нашего государства, маршо, Мурат, чӀогӀа вон хазун. Название нашего государства, наши государственные атрибуты, там границы, которые на тот момент у нас. Потом все соглашения там с русскими. И шадерг важно ду, потому что вот эти все жертвы, вот это всё, что у нас произошло, в них мы должны к логической развязке это привести, всё начатое. За все эти жертвы, чтобы вот это вот, и точно так же за все эти жертвы и за весь нанесённый ущерб мы должны привлечь к ответственности виновных. То есть в этом всём должен быть виновный. Кто-то виновный, кто-то ответственный за это. Пускай он сдох, пускай он трижды сдох, кто бы это ни был. Просто так треть народа положить дина, оццул нехан, короче, да, там, калеки, без вести пропавшие, там, судьбы людей. Почему? За что? Что там противоречило закону? Что там противоречило праву? Кто, как бы, кто-то же должен за это нести ответственность. Если этот мир такой, каким он себя пытается зарекомендовать. Если он не такой, тогда не надо в это всё играть. То есть всеми методами, если мы будем сейчас всем что угодно заниматься, то понятно же, куда мы придём, во что это всё превратится. И там большой, маленький сейчас тоже нет таких, как бы, большое образование, маленькое. В мире, когда есть какие-то угрожающие всему миру там изобретения и так далее, в таком мире там как бы количество, оно просто есть у нас сдерживающий фактор. Это то, что нам вот современный мир как бы всех пытается, цхьа муха эр ду, цхьа хӀинца вай дай ду-кх, как у нас в наших там сказаниях, в наших этих нам передаётся, да, что нах боцу нахаца гергарло ца леладан, нах болчу нахаца тӀом лелабар волу ду. То есть люди, у которых нету ни чести, ни достоинства, чем с ними, короче, иметь какие-то близкие отношения, лучше воевать с людьми, у которых есть правила, у которых есть там достоинство, честь. То есть вот у нас какая ситуация? Когда есть какие-то правила, военные правила, там, сосуществования, экономические и так далее, то есть мир выстроил какие-то правила, и по этим правилам все должны следовать. Тут, но у нас тут что получается? Какое-то более массовое образование ведёт себя, как оно хочет. Вот это надо исключить. Либо, опять-таки же, если эти правила уходят, то там есть методы, которые на хвост могут посадить вот это большое образование. Не то, что его, а вообще весь мир. Поэтому мир, как бы, ну, в мире там цивилизованные люди, они понимают и пытаются эти правила как бы установить, чтобы как такое массовые войны, там, мировые войны, катастрофы, апокалипсисы. Вот то, чем русня сегодня занимается, там, угроза, там, ядерная и так далее, вот это вот всё пытаются предотвратить. Но как-то неэффективно это всё работает. То есть там много чего надо менять. Поэтому Раз вот этот мир цивилизованный взялся, там, западный мир в частности, да, взялся уже за то, чтобы проследить за этим, да, уже вот эти договоры, вот это вот всё, как бы, то нам остаётся только принудить его, чтобы он следовал вот этому. То есть, если какая-то падла у тебя по соседству ведёт себя как хочет, да, там, ворует, убивает, я не знаю, там, всем создаёт проблемы, а потом часть там из соседей, там, цивилизованные какие-то, казалось бы, люди, которые тебе говорят: «Да не ведите себя так, нужно культуру соблюдать, здороваться, когда мы встречаемся, быть вежливыми друг другу». Этот, казалось бы, такой моральный, нравственный человек идёт и вот с вот этой падлой потом садится, улыбается, ему руку даёт, который не то, что там ведёт себя некультурно, а который живьём людей ест. Это чё такое тогда? Чё это вообще такое? Мы чё, здесь чё-то балаболим, да, стоим вот так, там, нравственность, мораль говорим, а здесь сидим вместе и с маньяками, с террористами, короче, сосёмся в дёсна, улыбаемся им. То есть вот это лицемерие, оно должно прекратиться. Я щас ушёл чуть-чуть в эту тему, там, политики, туда-сюда, но нам, вот, чеченцам, важно вот это вот всё на своё место как бы устаканить, именно то, что с нами в первую очередь происходило, произошло. Если наша какая-то вина, пожалуйста, эту вину тоже надо определить. Если вина ублюдков, там, русских, то их вину тоже также все должны определить, обозначить и прийти к какой-то логической развязке. Со вела, кхунна монолог ца хилийта кхибеш висту. Ибраим, когда, ма-аллара, ты описал ситуацию, допустим, тебя там упрекают, там, соблюдайте культуру, вежливость, а сами, встречая тех же, короче, того же дракона, да, который поедает детей живьём, начинает с ними, короче говоря, вот, короче говоря, танцевать балет, да? Вот в такой ситуации из того же народа, который противостоит этому дракону, по ихнему примеру, находятся ублюдки, которые умеют танцевать балет вместе с драконом ещё лучше них, начинают сотрудничать с этим драконом ещё больше них и начинают показывать всю свою суть, как и они, короче говоря. Происходит, берут у них как бы пример. А, вот вы нас упрекали, что мы там не умеем сосуществовать с драконом, а вот мы щас покажем, как надо сосуществовать с драконом круче, чем даже вы, олий. И опять возникают ублюдки, и, короче говоря, и они уже жалеют о том, что нас в чём-то упрекали раньше. Как бы добавить тому тезису, что ты высказал. Да, да, такое тоже. Ну вот, к сожалению, пока своим собственным там лицом туда, в это, в грязь не упадёт, короче, не может. Вот тоже какой-то внешний наблюдатель или какой-то там со стороны какой-то персонаж не может, да, как бы понять это. Именно надо вот лицом в грязь уже упасть, когда тебя самого начнут мочить. Мурад, марша вогӀийла, Ибрахим, последний хаттар ду. Из этого цхьа урок вынести не вайш, цхьа как-то, чтобы вот не повторилось это больше. Цхьа агӀор. Вайл хету. Чтобы не повторилось, сначала нужно завершить что-то, то как бы нужно стать государством. Вот, государством и в таком, в семье цивилизованных стран находиться, то есть чтобы совместно это всё предотвращать. Потому что в мире сегодня, в глобализированном вот этом мире, один сам, тем более на фоне каких-то ублюдков, да, там огромных, которые ещё где-то там в средних веках находятся. Ещё не доросли до цивилизации. Вот, находясь с ними, короче, по соседству и вообще в одном и том, в том же мире, да, где и они, нужно как-то объединяться с теми, кто понимает, да, там более цивилизованно и пытаться как бы предотвратить это. То есть либо там очеловечить вот эту среду, которая застряла там в средних веках, либо создать такую ситуацию, чтобы они не могли заниматься вот таким, ну, вообще деятельностью без каких-либо правил. Так, кхуза юх-юха язъеш ю вопрос, что надо было делать с Басаевым, Гелаевым, когда в Абхазию пошли? Басаев, Гелаев в Абхазию пошли вообще с разных сторон. То есть один раз Басаев пошёл на стороне Абхазии против Грузии противостоять, а Гелаев, наоборот, пошёл за Грузию против русской уже Абхазии. То есть, если Абхазия там, если взять вот такую логику, да, если Абхазия пытается стать свободной там республикой, то это можно понять. Если Абхазия хочет вылезти, короче, из, ну, скажем так, отсоединиться от Грузии и присоединиться к Русне, да, которая им является империей, то идти ей помогать — это тупняк тоже. То есть это явно, да, провокация хила езаш ю-кх иза. То есть это должна быть абсолютная провокация, в которую втягивают чеченцев. Вот как сегодня куда-то в Сирию втягивают чеченцев, как в другие какие-то военные регионы, как вон в Карабах куда-то затянули чеченцев. Обычная провокация ю-кх иза. Да, тӀом бала хилла дерг дуй. Кхета ма кхетий оцу хоьттуш дерг. Да, да, иза ду. Так, Ибрагим не знает, что Гелаев был в абхазском батальоне Шамиля. Ну, это я, правда, первый раз слышу, что он был в абхазском батальоне Шамиля. Но я это не исключаю. И даже если он был в абхазском батальоне Шамиля, то впоследствии он уже против абхазов на стороне Грузии, то есть принимал участие не то что против абхазов, а против русских абхазов, то есть с русским оружием, уже с русскими этими военнослужащими и так далее. Я, например, не поддерживаю ни это участие, ни это. Да, может, на тот период это было непонятным, но сегодня задним числом там любая вот эта вот, скажем так, геополитическая ситуация, за которой стоят русские или которая выгодна русским, в ней участвовать — это полный дебилизм, полный тупняк. А вот что надо было делать, когда становится вопрос, кому что, государству? В государстве есть люди, которые там могут добровольно участвовать в каких-то там освободительных движениях и так далее. Поэтому я не знаю, как с точки зрения, там, юридической точки зрения, как это квалифицировать. Если есть какое-то предложение, пусть кто-то выскажет. Вон какой-то провокатор пишет: «Пих-пах, надо было Басаева, Гилаева, это горские иранские евреи, таты, а не чеченцы». А что, если какие-то горские евреи, то их пиф-паф надо? Или иранские евреи? Это чё здесь такое? Ты русский, что ли, Лури? Ибраим, ещё надо уточнить, что это Басаев, Гилаев, там, они не от себя туда поехали, а конфедерация этих народов Кавказа, аьлла иштта. Цу юкъа бахьана бу уьш. Я, короче, мне как-то даже не интересны эти подробности. Я чётко знаю, что это абсолютно неправильные действия. Если там Просто представляют обычно, да, как будто бандгруппировка какая-то, цхьа шен дагадеана, цхьа баха, цхьа, короче, хулиганили там как будто бы. Как бы там чё не было, и как бы там не было там, но в любом случае цхьа структура юкъа бахьана уьш. Ну да, там где-то в фильме, там неплохой фильм грузинский, где чеченец и грузин, они как бы пытаются там убить друг друга, потом, наоборот, заступаются против русских друг за друга, и этого грузинского парня там убивают. Такой очень неплохой фильм, да, который как бы на самом деле кто наш враг показывает. Ну, там вот момент тоже был, когда вот этот человек, который обоих этих раненых там принял, и чеченца, и грузина, по-моему, то ли эстонец он, проживающий там уже там в Грузии давно. Он русским говорит, это когда они чеченца там пытаются проверить, там его документы, он им говорит: «Это ваш». Вот это вот хренотень, мне непонятно, какой ваш? Это ваш. Туда чё, как русские поехали, что ли? Там чеченцы или кто? Конечно, это понятно, что они полностью как бы интересы русской геополитики там продвигали, но туда они не как ваш ехали. До Абхазии вроде в Минводах Басаев вертолёт ещё захватывал. Вот эта вот тема поподробнее. Зеро, короче, хьуна йойуш тема ю иза. Вот эта ситуация с вертолётом, которая была. И хӀу год, какой год, хӀу ду иза? Вообще в начале, ду-кх, 90-е. Мне цунна подробности, что есть, 91-й год, ду-кх, цхьа Минводах там что-то захватили, там, Юха цхьа кема. Там даже Асланбек Аслаханов, кажется, типа от МВД России, типа, короче, там переговоры, что-то хотел, значит, там смутно дагайо, надо поковыряться обратно. Короче, хотелось бы сегодня поговорить о теме становления постсоветских образований подробно, да, потому что и наше общество, как я понял, хотя вот через Будулаков я это смотрел, да, что Будулаки-то, понятно, короче, они не в курсе там каких-то политических процессов. И в целом, как бы, наше общество не до конца осознаёт. И в каких-то дискуссиях, каким-то даже молодым там этим, которые вообще эти процессы не видели, не являются их современниками, короче. Вообще тупо проигрывают в каких-то дискуссиях. Вообще без аргументов остаются. Поэтому вот эту вот тему хотелось бы аккуратно развернуть вновь и вновь. Чтобы мы все тоже участвовали в этом, чтобы другие спикеры тоже там высказались по этому поводу. Вот как развал Советского Союза произошёл, да, потом с юридической точки зрения позиция чеченцев. Вот часто на то, что педалируют русские вот эти провокаторы, это референдум, который якобы чеченцы не провели во время провозглашения независимости, во время волеизъявления вот этого нашего народа, то есть о якобы не прошедшем референдуме. Вот эти моменты, да, это мне не интересно, короче, мнение будулаков. Наоборот, хотелось бы, чтобы будулаки это не слышали, да, вообще. И топили бы за свой шариат, вон, взяли бы флаг и туда, вдоль по Питерской, по Тверской, короче, куда-то туда шагали без остановки со своими чёрными флагами. Какие-то садятся, какие-то будулаки в интернет, волосатые, непонятные, да, абсолютно которым наплевать на чеченский народ, на чеченский там национальный интерес, на всё, всё, всё. И какой-то там непонятный русский садится и начинает их троллить, говоря о чеченской вот этой вот исторической, там, политической составляющей вот в этих процессах, там, развала Советского Союза и становления там новых государственных образований. Просто тупо, короче, туда-сюда, как этих, я не знаю, как там кот с мышкой там играет, вот типа того. И эти, никаких там доводов у них, ничего нету, кроме исламизма головного мозга, короче. Вообще по шариату абсолютно по барабану, какие бы процессы там ни протекали. Уж вот этой системе шариата это просто любыми способами там захватить власть и насадить шариат, всё. Поэтому вообще чеченская тема, она используется как плацдарм, и всё, для своих шариатов, для своих исламских государств, для своих халифатов. А процессы, которые там происходили, вообще не интересны этим людям. Они просто цепляются за это, чтобы утвердить свои вот эти идеологии, в которых они полный ноль, кстати. Потому что вот здесь мы тоже на этих площадках показываем их несостоятельность. Просто вот и процесс шуй, процессы, развал, как развалился Советский Союз? Zero. ТӀаьхьа вистхир ву, хьажим занят вас. Ну ладно, это как бы несложный вопрос. Советский Союз пустили под откос три человека. Сразу забегая наперёд, просто разъясню, что моя личная, убеждённая на 100% позиция, что никакого развала Советского Союза, никакой демократизации русских, России абсолютно там в проекте вообще не было. Моё 100% убеждённое мнение, зная, короче, вот этот менталитет, зная вот эту вот постоянно на всех исторических моментах, на личной практике, зная, короче, все вот эти хитрые ходы, вот эти хитрости, пакости, мерзости всякие, вот этого менталитета просто чётко, как вот на белом снегу, я не знаю, там, кусок угля, помягче я это скажу, чтобы там по-чеченски не говорить. Кусок какого-то чёрного угля лежит, вот так вот видно это на белом, чёрным на белом. Что там на самом деле происходило. И я убеждён, что там никакой демократии, просто облапошивание мировой общественности, чтобы под другой обёрткой или с другими уже, с новыми силами за счёт этой же мировой общественности полностью взять и насесть на эту мировую общественность. Так, маршо. Маршал ду шуьга. Да, я тоже на этой версии 100%, короче говоря, согласен с тем, что была просто перестановка, что был экономический резкий спад после Афганистана, после гонки вооружений и потом санкций со стороны Запада, был резкий экономический спад, и им нужно было как-то мимикрировать, поменять шкуру и превратиться резко в демократов, не теряя своих захваченных территорий. Для этого, как прокладка между сменой режима советского на что-нибудь другое, был продвинут Горбачев, пошла какая-то оттепель, какая-то такая видимость демократизации. Потом Горбачев как бы мягко передаёт эту власть якобы демократу Ельцину, тоже этому, как бы из той же номенклатуры коммунистической. Ельцин тоже играет актёра, короче, в демократа, обманывает Запад, какой-то даёт, короче говоря, якобы независимость остальным республикам, но как бы в этих республиках оставляя своих наместников, да, в каждых республиках, в каждой республике, короче, с таким планом, чтобы, как бы, сохраняя влияние на них, там поменять эти буквы с СССР на СНГ, и, короче говоря, ну, чисто такая мимикрация дракона, знаешь, менять шкуру, менять, короче говоря, окрас временно только. Да, да. Но тут, короче, какие-то планы именно не сбылись только потому, что чеченский народ тоже заявил о своей независимости, стал её отстаивать, жертвовать собой. За это время люди начали осознавать, начали понимать, что прячется за лицом демократа, какая маска навешана на лицо КГБ. КГБ показало своё истинное рыло уже в Чеченской Республике. То есть, если кто-нибудь даже задумается или скажет что-нибудь там о самостоятельности, о независимости, то результат с вами будет точно такой же. В результате этого народы начали тоже понимать, народы этих республик там, как Грузия потянулась в сторону Европы, Прибалтика вообще закрепилась там чуть ли не в Европейском Союзе, там ещё не в НАТО, по-моему, но скоро, возможно, будет, и так далее. То есть мы сбросили маску с лица этого КГБшного дракона, который переформатировался в ФСБ и якобы стал демократом. Вот такая, если так вот чисто со своей стороны описать, я вот так вот, короче, мог бы сказать коротко, вкратце, без всяких там разукрашиваний и так далее. Иштта го-кх суна и сурт. Да. Ну, вот если возвращаться опять к юридической стороне, на которую русня постоянно педалирует или пытается педалировать, да, там. Вообще, да, и вот эта вот тема некоторых там политиков, общественников, когда высказывают, что Америка развалила СССР, Рейган там молодец, крутой, развалил СССР. Вот это вот чепуху, когда взрослые там серьёзные вроде бы люди рассказывают, вообще смешно, непонятно, чего там вообще происходит, да, там в голове. Америка развалила СССР. Какая Америка? Какой Америка? Наоборот, этот регион там со всем ядерным потенциалом, со всем биологическим, химическим, бактериологическим, со всем вот этим вот мусором, плюс вот эти вот восточные, скажем так, в восточном вот этом регионе, да, там, азиатском, восточном, чтобы нормальное, мощное какое-то государство было, цивилизованное, которое там могло бы контролировать стабильность. Это самый лучший подарок для цивилизованного мира, да, там, для Америки, для Европы. Просто полный вот этот бред, да, там развалили Советский Союз, туда-сюда. Какой бы Советский Союз там не был, он всё равно такое похожее что-то на государствообразование это было, которое могло, кстати, которое лучше, чем нынешняя даже русня себя вело. И там к вот этому юридической составляющей, если возвращаться, да, о развале СССР. Как произошло вот этот развал СССР? Как он произошёл? Каким образом? С юридической стороны, как это вообще? Ну, сначала, как это произошло, а потом с юридической точки зрения его правовая вот эта вот основа, да, на основе чего, на основе какого права это произошло? Ну, так как моё мнение, это чисто такой договорняк, там сошлись эти лидеры наиболее там крупных республик, Украина, Россия, Белоруссия, там, короче, раз договорились, так, короче, так, так и так, там, меняем, короче, название, меняем систему государственную, показываем Западу, что мы там делаем тонаж, там, как маникюр, короче говоря, грим, становимся демократами, но цели о захвате всей планеты мы не оставляем, короче говоря. Да, мы там спотыкнулись на Афганистане, но, короче говоря, держите связь, аьлла, и там какие-то бумажки, там туда-сюда, там в Москве какой-то спектакль с танками, захвата парламента, ГКЧП, туда-сюда, но КГБ-то никуда не исчезло. Ядро всей этой системы было КГБ. КГБ, оно и сегодня, после Ельцина, тут зачем говорить после Ельцина? Даже тот же Ельцин, то же самое, КГБ. Просто там трафарет, транспарант поменяли на время, и всё. Вот потом Ельцин буквально передаёт эту власть в руки КГБ. И сегодня 25 лет это КГБ у власти. Зачем тут, короче говоря, поддаваться российской пропаганде и говорить, что там что-то какое-то что-то развалилось, что-то обвалилось, отвалилось, там рука отвалилась, нос свалился. Сифилитики, что ли, короче. А на самом деле цель о захвате планеты не оставляется никогда. Она сохраняется и по сей день. У этой страны цель захватить, влиять на всю планету. Никаких юридических проволочек, никаких там, как и когда и какие документы соблюдало вот это вот образование с управлением, где КГБ есть. Когда? Никаких документов они не соблюдали, никаких международных договоров они не соблюдали. Поэтому это, оно изначально незаконно, это образование. Ихний президент незаконен, ихние выборы незаконны, всегда подтасовка. Просто об этом никто не говорит. Просто об этом, как так массово кричать об этом, таких массовых медиаресурсов, как у самих КГБшников, у людей, окружающих и видящих насквозь ихние действия, просто не имеются этих ресурсов. А Запад слишком далеко. Запад смотрит только через призму своей выгоды. О том, что там страдают какие-то народы, испытывают, что у них пропадает язык, что у них пропадает самоидентичность. Это Западу как-то, знаете, там, до фонаря. Запад смотрит через бинокль выгоды, через банк. Бехк ма билла шу гӀорта. Да, это понятно. Ну, там вот юридическая сторона, на которую всякие там пропагандоны пытаются педалировать. Вообще, я имею в виду, во время вот этого развала и потом становления новых образований. Вот три человека, да, там, Ельцин, Кравчук, Шушкевич, Беловежская, там, Пуща, подписывают о роспуске Советского Союза документ. На основе чего они это делают? Они проводили референдум в Советском Союзе? Они спросили у народов: окей, нас туда, мы, чеченцы, в Советском Союзе, вообще официально там так и сформулировано, да, что чеченская автономия там или Чеченская республика включена, тогда как все остальные тем или иным образом подписывали о вхождении, как вхождении в Российскую Федерацию или в Россию, там, в имперскую Россию, так и о вхождении там в Союз Советских Социалистических и так далее. У нас, в нашем случае, мы просто там формулировка «включена». То есть нас туда засунули. И тем не менее, мы уже оказались там. И после того, как новые международное право и законы о границах вступили в силу, всё, мы не можем вылезти из этого совка. То есть юридически мы из совка никуда вылезти у нас не получается. Без права, которое нам дал бы этот совок. Вот так, к сожалению, этот мир после Второй мировой, когда создали все эти законы, схлопнулся вот на этом. То есть вот эта ловушка, она схлопнулась, и мы остались. Но, находясь в Советском Союзе, мы, чеченцы, вообще никогда про какое-то независимое государство там вообще речи не шло. Потому что это понятно, что юридически это невозможно. Ни мировая общественность, ни цивилизованные страны, ни лидеры, которые отвечают за эти мировые законы, порядки, они никаким образом, мы туда не вписываемся. Поэтому чеченцы там выживали в этой среде, как могли. Но потом настал час Икс. Преобразования начались. Вот как мы здесь прокомментировали, то есть русские пытаются наиб сделать всей мировой общественности, переформатироваться, переобуться, скажем так, да, вот как Тузик, брат Шмакова, переобувается там где-то в ролике. Вот так переобуться пытаются. Потому что по-другому абсолютно другого чего-то там нету. Но это не важная, да, деталь, там, переобулись, не переобулись. Юридическая, вот, с юридической, с правовой точки зрения. Три человека пошли, сказали, что о роспуске Советского Союза подписали. Кого они спрашивают об этом? В Казахстане провели референдум? В Литве, в Латвии, в Эстонии, в Грузии, в Чеченской Республике, в Удмуртии, там, в Туве, я не знаю, где угодно. Провели где-нибудь какой-то референдум о волеизъявлении этих народов? Спросили: мы такие-то вот народы хотим, больше не хотим это образование, хотим вот так вот. Вообще такие инициативы есть? Выносятся ли они на повестку дня? Вы слышали когда-нибудь о таком? Где это право там вообще? Где там какой-то закон сработал? То есть это совершается незаконно. Часть лиц какие-то захватили, там, взяли на себя все полномочия и пустили под откос всё государство. Момент номер один. Понятно, что там их с данностью смирилась мировая общественность, сказала: «Да, да, мы, короче, вас признаём», пятое, десятое, но это юридическое, где там. Понятно, если я щас какой-то террорист, вокруг себя соберу там людей, наставлю на них там автоматы и так далее, заставлю с собой считаться там, да, все скажут: «Да ладно, ты здесь главный там», или я не знаю, «ты, короче, этот, прав, короче, нормальный парень ты». А где там закон? То есть с точки зрения закона там нифига вообще нету. И это самый главный важный пункт, номер один. Потом дальше что происходит? Российская Федерация уже после этого, которая там стала, ну, из РСФСР, да, там превратилась в Российскую Федерацию. Вот это вот образование, не определившее, как бы непонятно, ни свои границы в какой-то РСФСР, становится Российской Федерацией и становится каким-то непонятным образом правопреемником Советского Союза. Это откуда взять? Это кто сказал? Пункт номер 2, где мировая общественность опять проглатывает это и принимает их за правопреемников. Кто это сказал, что они правопреемники? Кто проводил референдум? Где кто голосовал, кто-то? Проводил какие-то выборы, я не знаю, какие-то хоть мероприятия там, или кого-то делегировали там, или как-то через какие-то другие институты это сделали. Где, кто это сказал? Просто тупо бандитски мы там правопреемники. Значит, что было там до этого, оно теперь наше всё. Просто там, я не знаю, пытаются какое-то там юридическое, что-то такое, где, как. А мир же не признал, а это... Алло, ты или мир признал, мы сейчас говорим, признал, не признал. Признал ли мир террористов, короче, смирился ли с ними или не смирился? Мы или об этом надо говорить, или о правовой, юридической стороне. Если мы говорим о праве сильного, то да, право сильное такое среди бандитов есть, да. А чё ты тогда, какие-то люди садятся и каким-то правам к юридической там составляющей туда куда-то лезут? Ты не так скажи: я вот русский, всё, что хочу, то и делаю, всё. Вот это вот и есть закон, вот это и есть право. Когда вот так вот это выговаривается, то всё понятно, всё на свои места становится. Но потом четырёхглазики какие-то с очками, там, с умными рожами, там, я не знаю, в костюме, в галстуке, там, с какой-то, как кирпич, короче, безэмоциональной там какой-то физиономией пытается сесть и умничать, там, юридическая сторона, закон, право, там. Алло, это вообще при чём здесь русня и процессы, которые там происходят, и юридические, правовые какие-то моменты? Так, чеченский груз, юх-юх, а чё, чё у тебя не получается? Ты вроде бы заходишь, висит, висит у тебя, потом ты... Чу ма ваьлла, чу ма ваьлла, висит. Ара кхуссу чура. Чу ваьлла. Автор выкинул, ара кхуссу. Ара кхуссу чато, иттоза ялох, чу ма ваьлла. Через минуту. Перебить, по-моему, да, человек. Ну, сан маршалла хуьйла али, салам маршалла лой, я салам лой, цхьа ала ма деза йоккху чу ваьлча. Всё, дукха вист ма ца гӀиллехь, через минуту окху чато ша автоматом ара кхуссу окху чу. Маситтоза дӀаэлла. Да, просто микрофон хьаийлан дӀачӀагӀча тоьр ду-кх. Ибраим, это всё инсинуации, это как бы внутренние такие перестановки, они для внешнего мира создает такую иллюзию, там, якобы у них что-то там происходит внутри. Но, как мы видим, даже вот эта же либеральная, как бы оппозиционная якобы вот эта вот тусовка, да, она вся тоже пронизана ихними же бывшими или детьми агентов, или прямых спецслужб работников, или сами являющиеся работниками спецслужб, короче говоря. Опять-таки, те, кто сегодня критикует Путина, как бы думает о России будущего, о там смене какого-то режима путинского, опять-таки подсаживают эту нынешнюю, сегодняшнюю власть те же представители спецслужб этой страны, КГБ, скажем так, изначальном его происхождении. Как мы видим, и Ходорковский, сын какого-то политического работника, то есть тот же, и, ну, я сейчас не буду всех перечислять, всем они известны, кто там представляет сегодня оппозиционную сторону против Путина. Они тоже крыло спецслужб России. Тогда что изменится, опять-таки, если даже уйдет Путин? Ну, проведут они там 5-6 лет, зализывая раны, восстанавливаясь, создавая опять иллюзию какой-то там демократии, какой-то там восстановления экономической ситуации. Но если сегодня украинцы думают, что, сменив только Путина и свергнув его, они там на время остановят пушки, но растут-то ихние дети, поэтому они должны понимать, что эта страна, которая там, как насевшая на разные покоренные малые народы, питающиеся их кровью, энергией, ихними ресурсами, то она не может выбить из себя политическое, ой, имперское мышление. Это имперское мышление будет оставаться до тех пор, пока эта страна остается империей. Какие бы то там временные перестановки ни происходили, но суть этой страны же — это империя, это захваченные территории, это люди, которые страдают, это люди, которые хотят выйти из-под этого сапога, из-под этого гнета, это люди, которые, поколения которых направляются на войны, не спрашивая у них, куда отправляют ихних детей на разные конфликты в разных точках их геополитических интересов. То есть, если люди думают, что они, сменив Путина и приведя туда к власти там Васю, Машу, Аню, то, может быть, они там на время остановят эти грохот пушек и полет дронов, но только на время. Поэтому это глубокое заблуждение, что, сменив только Путина и посадив туда какого-то другого Мутина, что они увидят покой и это все не повторится. На примере Чеченской Республики. Они заключили с Чеченской Республикой межгосударственные договора о прекращении мира, о прекращении войны и придерживаться всех, ну, на мирных основах, якобы любые конфликты решать за столом переговоров. Но буквально через 3 года, создав провокационную ситуацию, они опять-таки совершили агрессивное нападение на наше государство и буквально уничтожили, захватили его, уничтожив третью часть народа. Почему? Потому что они смогли это сделать, у них было достаточно для этих сил. И вот когда у них в следующий раз будет достаточно сил, то этим же Украине, Прибалтике и другим соседствующим странам, их, по крайней мере, потомкам покоя не будет, в этом стопроцентно можно просто посмотреть в историю и убедиться в этом. Да. Вот когда происходили эти процессы, да, развала, роспуска, ну, уже как бы пост того, как это свершилось, уже развала, они вводят ряд законов. То есть вот это вот подчеркивает то, что они понимают, уже это идет к развалу СССР, то есть к роспуску Советского Союза. Когда они издают вот эти законы, там сейчас некоторые там сказки рассказывают из вот этих документальных фильмов каких-то там, всяких НТВ, РЕН-ТВ, ОРТ, не знаю, там, вот это вбросы какие-то непонятные. Но судя по тому, если ты сам анализ проводишь, судя по тому, что они вводят ряд законов, которые демократизируют вот это образование, ты понимаешь, что они хотят показаться вот такими демократами. И почему хотят показаться, сейчас мы это тоже до этого момента дойдём. То есть почему они не действительно становятся демократией, то есть демократическим обществом, а хотят показаться. Вот это надо разобрать. То есть законы-то создают они, которые говорят о демократических преобразованиях, а на деле оно не входит в силу, не вступает. Таким образом, ты делаешь анализ, и что тут на самом деле происходит, вывод делаешь. Вот есть закон, тоже в 90-м году принятый, закон Союза Советских Социалистических Республик. Так, я один момент подчеркну. Там есть момент, когда говорят, просто я с этой ситуацией, у меня мало информации, я плохо знаком. Если кто-то есть, можете прокомментировать, там, привести какие-то аргументы, доказательства. То, что мы уже в качестве союзной республики были на момент распада вот этого. Там провели какие-то юридические действия, и мы были союзной республикой. Но так как у меня нету конкретных у самого аргументов, там, фактов, доказательств, я эту тему, ну, как бы отпускаю, да. Она мне тоже будет интересна, если у кого есть информация, но я как бы юридически хочу вот там в правовом плане показать на те моменты. Просто вот эти же умники там с вот этими серьёзными такими физиономиями, которые там сидят, про законы говорят, я слышал, часто педалируют, типа, когда чеченцы выходили, должен был пройти всероссийский референдум. И все должны были на этом референдуме полностью там, короче, определять, можно ли чеченцам давать независимость там или нельзя. То есть все эти РСФСРовцы бывшие и ныне россияне, все должны были проголосовать. Можно ли там чеченцам выходить или нет? Нет, все не должны были. Почему? Потому что Верховный Совет принимает законы. Вот на этих законах вы обломались сами, и никуда от них не денетесь никогда. Вот эта попытка облапошить мировую общественность, она не получилась. Но вот эти все юридические моменты с законами, они остаются в силе, как бы вы ни хотели, ни дёргались там, не пытались переиначить. Закон Союза Советских Социалистических Республик о порядке решения вопросов, связанных с выходом Союзной Республики из СССР. Окей, союзную я не имею в виду. Да, есть у нас информация, что мы уже союзная на момент выхода. Но я ей не обладаю, я не об этом моменте сейчас. Дальше в законе существуют статьи, несколько статей. Нам интересна третья статья. Я просто не могу вывести этот документ, показать, но я его обязательно опубликую. Кто хочет, пусть ознакомится. Закон. И вот в третьей статье выделенный момент, который нам интересен. За народами автономных республик и автономных образований сохраняется право на самостоятельное решение вопроса о пребывании в Союзе СССР или в выходящей союзной республике, а также на постановку вопроса о своём государственно-правовом статусе. Всё. Точка. Кина не будет. Это не я принимал, это не чеченцы принимали, даже у нас никто не спрашивал. А вы, папы наши, которые в эту роль вошли, паханами нашими стали, создали всю эту систему, создали свой Верховный Совет и сами им рулили. И вот законы, которые вы создали сами себе на голову, пытаясь миру показать вот это дело. Вот все эти действия, они подчеркивают то, что это был обман мировой общественности. Демократизация якобы с вот такими законами, это же полная демократизация, да, когда ты позволяешь народам полностью даёшь право на самоопределение. Всё, это демократия полная. Ты ведёшь себя уже не в рамках империи, не в формате империи. Ты позволяешь народам самоопределиться. А почему оно не срабатывает тогда? А потому что эти законы были фейковыми. Они специально издали эти законы, чтобы показаться таковыми всему миру. И как вот подчеркивал наш спикер Inside Ичкерия, они везде посадили своих говнюков. К нам Завгаева вот эту шкуру посадили, Гапуровича. В Грузию Шеварднадзе, в этом Алиева, там, Назарбаева, везде все свои, всех своих порассажали, создали вот такие законы, подвели к этому роспуску СССР. Это не какое-то выпили там, бухнули с Ельциным. Нет, это чёткая, спланированная, поэтапная вот такая вот операция, которая шла неплохо, пока не мордой в грязь не ударилась. И вот этот закон, он всё, ещё раз повторяю, чтобы люди ознакомились. Закон Союза Советских Социалистических Республик о порядке решения вопросов, связанных с выходом Союзной Республики из СССР. Статья 3. За народами автономных республик и автономных образований сохраняется право на самостоятельное решение вопроса о пребывании в Союзе ССР или в выходящей союзной республике, а также на постановку вопроса о своём государственно-правовом статусе. Всё, этот закон, спасибо, АллахӀ реза хуьлда, спасибо, нам этот закон очень подходит. Спасибо инициаторам. Пускай вы там хотели миру, короче, такию сделать, там, обмануть, всё что угодно. Нам это по барабану, что вы хотели, не хотели. У нас тут существует закон, мы его применяем. Вопрос закрыт. Дальше, следующий момент. В Чечне не проводили референдум. В Чечне не проводили референдум. Давайте за это зацепимся теперь. В Чечне референдум не проводили. Уже сформировавшееся государство, приходят какие-то эти и говорят: «Давайте, референдум вы не проводили». Три общенациональных конгресса чеченского народа. То есть у нас формируется государство. Через какие? То есть посредством каких методов мы его формируем, это мы решаем, потому что закон нам позволяет самоопределиться. Чеченский народ самоопределяется. Чеченцы делегируют все общественные, политические организации не только внутри бывшей вот этой автономии, но и все диаспоры со всего мира принимают в этом участие. Три раза чеченский народ, то есть люди, которых чеченцы назначают заниматься судьбой нашего государства, включая и действующих во время автономии советской, действующих политиков, общественников. Все эти организации, общественные, политические движения зарегистрированы. И это делегированная чеченским народом политическая среда, которая проводит три заседания. Со всего мира съезжаются, три заседания. На третьем заседании принимается закон, принимается декларация о государственном суверенитете. И на этом третьем заседании приезжает генерал Джохар Дудаев, после выступа которого там создался вот этот взрыв, да, его выступление, и вся публика, как бы он, скажем так, завоевал сердца публики. Дальше комиссия создаёт необходимые для... То есть в этой декларации заложен фундамент последующей конституции, которая будет приниматься на основе этой декларации. Дальше комиссия, ОКЧН там создают комиссию и проводят остальные все процессы, то есть выборную кампанию в президента, в парламент. И во время выборов президента нашего государства, эти выборы президентские нашего государства уже, выходит 72%. То есть это очень большая явка там произошла, если сравнить там с средней статистикой. Явка выбирателей, то есть люди, которые из возраста, которые могут голосовать, 72% явились. Из этих 72% абсолютным большинством, 90% люди проголосовали за Джохара Дудаева, который вступает в роль президента. Далее парламент, точно так же выбранный парламент, начинает там формировать конституцию, там несколько раз конституция до её выхода озвучивается, обратный там голос из, обратная связь тоже там задействована, то есть какие-то корректировки тоже происходят. В итоге в 92-м году принимается конституция государства. Всё, народ живёт 4 года. 91-й, 92-й, 93-й, 94-й, до 11 декабря, пока русские официально не начинают войну против нас. 4 года своей государственной жизнью, абсолютно. Полностью юридически, в соответствии с международным правом и так далее, выполнив все условия для формирования своего государства. Мы себя вообще чувствуем абсолютно все граждане Чеченской Республики, которые полностью поддержали как эти все процессы, выходя на огромные демонстрации, поддержали действующего президента выбранного, поддержали курс полностью, который изначально заложили через Общенациональный конгресс, а потом уже и президент подписывает в ноябре месяце государственный суверенитет, закон. Всё своими процессами живёт государство. То есть в 92-м году принимается конституция, и тут вдруг какие-то люди начинают говорить: «Вы не провели референдум». Люди, которые в 93-м году создали себе Конституцию Российской Федерации, на год позже, да, после нас, и не спрашивая нас, провели вот этот фейковый федеративный договор, да, со своими утками, которых они везде в республиках посадили. Единственное, там Татарстан брыкался. Кстати, этот момент тоже мы вернёмся к Татарстану и к Чеченской Республике. Вот этот момент, ну, то есть, когда там брыкался Казахстан, его, ну, грубо говоря, да, я, не Казахстан, а Татарстан, грубо говоря, брыкался, имею в виду не о народе, а о политических каких-то негодованиях, да, потому что Татарстан тоже независимость провозгласил раньше, чем мы. Это тоже входило, кстати, в этот обман, в эту такию мировой общественности, потому что и чеченцы, и татары, чеченцы точно так же, Докку Гапурович Завгаев хотел провозгласить государственный суверенитет. Точно так же, как и Шаймиев там на тот период бывший. То есть через своих уток они хотели его провозгласить, а потом вернуть всех в стойло назад. Только уже как бы на условиях, скажем так, якобы согласованных, да, якобы то, что республики, они согласны войти в состав РСФСР, там, ну, бывшая РСФСР, нынешней Российской Федерации. Что и произошло со всеми, кроме нас. И, кстати, государственный суверенитет должен был быть принят Докку Гапуровичем во главе, да, вот этим, там, первый секретарь или кто он на тот момент, глава автономии. То есть они должны были его принять, и они же его потом должны были аннулировать. По их расчётам, то есть по их вот этой, по их замыслу. Но тут что произошло? Их обогнали, то есть ОКЧН обошёл их. До того, как они это провозгласили, на ОКЧН, Общенациональный конгресс, там провозгласили уже чеченцы и без завгаевского вот этой шушеры, там, советской номенклатурной. То есть сам ОКЧН, уже организовавшийся, то есть делегированный народом, там уже провозгласили, приняли декларацию о государственном суверенитете. Эти на шаг опоздали, но они тоже как бы поддержали, только получилось так, что инициатива перехвачена народом. А вот эти утки, ставленники, они отодвинуты в сторону. И когда назад по вот такому щелчку, который был запланирован изначально, то есть всем сначала берите независимость сколько хотите, мы полностью, Ельцин едет в Конгресс, там выступают, мы полностью против преступлений, совершённых там КГБ СССР, будем совместно эти архивы расследовать со всем миром, Боже, храни Америку. И там все стоя аплодируют. То есть вот эти все трюки, они очень неплохо шли. И тут должен был тоже этот момент сыграть. То есть чеченцы, которые доселе, и татары, которые тоже там, видимо, шубутные, должны были сначала отойти, сначала провозгласить государственный суверенитет, а потом вернуться уже добровольно. То есть чеченцы, которые никогда не входили в Русню, ни в Советский Союз, никуда, должны были аплодировать за принятие государственного суверенитета Доку Запуровича, Гапуровича Завгаева и его это, там, политическое окружение этих марионеток. А потом добровольно вернуться: «О, у нас будет особый статус. Видите, мы сейчас подпишем федеративный договор, всё у нас будет теперь ещё лучше». Нет, не получилось. То есть инициатива перехвачена, и когда Гапурович пытается нас вернуть назад в стойло, народ ему средний палец показывает. Пошёл вон отсюда. То есть такия не удался. Не получилось. Не сработало это. Вот и всё. Вот там это закончилось. Эти что делают? Тупо проводят федеративный договор, подписывают со всеми утками, рассаженными на местах. Эти подписывают, народы это проглатывают, потому что там всё нормально, никто не брыкается, ну, грубо говоря, да, никто не возникает, никто не проявляет негодование, ещё помягче скажем, да, никто не возмущается. А в нашей ситуации нет, мы уже вообще государство, которым неплохо живётся, тем более у нас полная там безналоговая зона там и так далее. Очень нормально, открыты все границы, там челноки туда-сюда, короче, форсируют. То есть товары поступают, наоборот, все бывшие там подрусские, ну, или ныне, короче, российские все регионы к нам стекаются. У нас неплохая экономическая там жизнь развивается. Тут эти, не получается у них нас затащить туда, и тупо в свою конституцию нас вписывают как в одной из там составляющей Российскую Федерацию одного из регионов, республик, да? Вообще никто в этом не участвует. Ну, вообще нам дела нету до России, до русских. И это и не срабатывает. А между тем происходят другие процессы, да? Через лиц таких, как бандит Лабазанов, Гантемиров, Автурханов, Хаджиев, Хасбулатов, вот это русская тоже марионетка. Недавно умерла, которая там, земля ему пухом. Вот эти вот все деятели проводят процессы, то есть бурления в чеченском обществе и пытаются затащить чеченский народ, Чеченскую республику под русский сапог назад туда. То есть какими-то методами так называемых оппозиций, там, методами создания видимости некой оппозиции. Оппозиции, которые Джохар Дудаев тоже это чётко там озвучивает, можете интервью посмотреть. Оппозиции без существующей какой-то программы, без существующего какого-то там видения, да, там, без чётко там изложенных каких-то своих дальнейших государственных там ходов, скажем так, или шагов. Абсолютно ничего не понятное. Люди, которые хотят свергнуть там Дудаева и сделать нашу республику Русской Федерацией. Которые, кстати, когда началась война, вот можете на Украине это увидеть все, все оппозиционные силы объединяются и защищают своё государство на момент военных действий. После завершения военных действий все опять берутся за своё дело, конкурируют, оппонируют друг другу. Но это их государство, которое они совместно отстаивают. В нашей ситуации произошло нечто иное. Люди, которые оппонируют или там конкурируют якобы с Дудаевым, какие-то оппозиционеры, оказывается, что Лабазанов вообще полковник ФСК, ныне ФСБ. Хаджиев туда убегает в русню, садится под русский флаг. Автурханов убегает в русню, садится под русский флаг. Запурович, Завгаев Гапурович вообще в Кению, Танзанию отправляют подальше, короче. Туда этим своим послом русские. Казалось бы, лидер нашего государства, как это? Его вон туда подальше, то есть от бед, чтобы там кто-то его не долбанул. Хасбулатов вообще русская утка, там у русских как сидела, так и сидит. То есть нету ни одного того, кто в этой среде, кто действительно за своё государство его отстаивает, несмотря на то, что расходится он во мнениях с существующей партией или существующим там выбранным президентом, правительством. То есть это чётко показывает, что нету никакой оппозиции. Это провокаторы. Это люди, которые... Мы же видели 26 ноября под видом Гантемирова, Лабазанова, Автурханова с трёх сторон в город Грозный. Заезжают на русских танках. Вот русская армия сегодняшняя, вот эти зелёные человечки, ДНР, ЛНР, всякое вот это, захват Крыма. Русские солдаты, офицеры со своими действующими удостоверениями, военными билетами на русских танках при поддержке русских вертолётов и самолётов вторгаются в столицу нашей республики, где их просто на голову разгромили за считанные какие-то там часы. И взяли в плен кучу русских солдат. То есть о чём идёт речь вообще? Какое юридическое? Алло, вы там сидите, какие-то шныри, там, с вот этими рожами умными. Где здесь юридическое? О чём вы вообще там говорите? Вы взяли, стравили наших братьев ингушей, взяли с нашими соседями, теми же осетинами, которые тоже нам близки, это тоже наши кавказцы. Вы взяли, стравили и, то есть, сделали так, каких-то проституток, я извиняюсь, ублюдков, там, самых каких-то ненавистных, откуда-то с Южной Осетии притащили, чтобы там женщин насиловать, чтобы вот этим вашим, на вашу русскую харю похожим делом заниматься, вот таких притащили, и полностью вот то, что вы там сделали, да, вот это вот насилие, вот это убийство этих людей, это всё сделано вами, русскими рожами, какими-то интеллигентными, которые вы там сидите, да, и себя корчите каких-то там правах человека, там, я не знаю, хотите казаться чем-то, да, чем вы никогда не были и вообще вряд ли будете. То есть сидят и там какие-то, я не знаю, умные вещи там о праве, о какой-то демократии, о там пятом, десятом. Вы просто вот этот конфликт создали, убили там кучу людей, чтобы затянуть в 92-м году, чтобы затащить туда нас и напасть таким образом. То, что вы потом в 1999-м сделали в Дагестане, через, уже использовав религиозную карту. То есть, использовав идеологическую карту и используя отуплённых будулаков, которых вы создали и которых вы продолжаете в нашей среде официально уже сегодня. Кто ещё вообще слепой, глухой, кто не видит, не хочет это видеть, просто посмотрите, как они объединились, как они, используя русскую вот эту вот мусорку ЧГТРК, оттуда вещают, прям сюда, на Запад, к террористическим акциям призывают, к убийству, там, к террору, к насилию, совместно с вот этой хренотенью, которую здесь понапичкали, и уже тупоголовыми взрастили, да, целое там, я не знаю, уже поколение, да, ну или часть какого-то поколения людей, которые вообще, вай сяма, он даже не понимает, что происходит, ни о его будущем, ни о перспективе, ни о национальности, ни о прошедшем, вообще там полный ноль. У него вообще нет, вакуум, пустота, у него там сидит какая-то вай сяма, и он думает, что каждый этот тупоголовый думает, что он это от себя там в голове додумался, да вай сяма какой-то. Сюда вот, когда эти люди заходят, ты его два-три, на двух-трёх каких-то моментах поковыряешь, и ты видишь, что этот человек полностью облапошен, который вообще не понимает, и которым движут только его инстинкты и чувства какие-то, которыми вот так овладели. То есть вот что, вот чем занимается вот эта вот русская там террористическая система, которая пытается там, ой, у вас КГБ там здание захватывали, кто-то выпрыгнул из окна у вас. Такими методами не добиваются. Типа это майданный какой-то метод нам хотят прилепить. Алло, у нас майданный метод, он тоже эффективен и он правилен, когда у тебя утки майдановские, Вот украинцы сегодня это поймут, когда у тебя Януковичи свои на местах посажены, когда у тебя какие-то говнюки сидят, тебе эту шушеру нужно выхолащивать оттуда. Законными методами или теми, которые тоже приемлемы в международном праве и так далее. То есть не какими-то агрессивными, но так или иначе тебе, как и вооружённая борьба за свой национальный, за своё самоопределение, да, вооружённая борьба допускается, потому что как ты ещё можешь отстаивать своё самоопределение, если к тебе против твоей воли с оружием люди начинают лезть? То есть в международном праве это приемлемо. Точно так же там какие-то моменты, которые во время провокаций и так далее происходят, у нас пытаются найти какой-то метод незаконно, да? Якобы там КГБ захватили тут. Конечно, захватили. Конечно, аккуратно всех выдворили. Конечно, аккуратно всё там привести в соответствие с действующим правительством, с действующими силовыми структурами, с действующими нашими местными специальными службами, да, там, службами национальной безопасности. То есть мы контролируем нашу территорию. Не какого лешего ваше КГБ там будет у нас сидеть. Прямо, я не знаю, за пазухой у нас где-то. То есть это нам говорят люди, которые из танков расстреливают собственное здание Совета. Ой, у вас неправовые методы, вот вы чеченцы, там, украинцы, там, пятый, десятый, у вас, видите ли, вы неправовыми. Это так же нельзя. Это нам только можно с танков, снарядов танка стрелять по зданию Совета и законным образом власть укреплять, да? Вот эти просто, когда посмотришь, тем более возьмут какого-то Будулака, да, там, которого сами наштамповали, которых, к сожалению, да, сегодня уже всё понятно, что и международный исламский терроризм, он существует, и чётко мы сейчас видим, чьё это детище, то есть чей этот международный исламский терроризм, кто его создал, кто его среди чеченцев создал, кто его по сей день управляет им. Это понятно. И когда какому-то Будулаку начинают предъявлять международный исламский терроризм, русский, который является одним из действующих, скажем так, лиц, да, который стоит за этим, в этой системе, да, в русской системе, человек, стоящий за созданием, ну, или вообще за какой-то деятельностью вот этого русского международного исламского терроризма, он своей жертве, которая волосатая обросла жертва, то есть которая взрощена его системой, подкидывая вот это посредством религиозных приёмов, посредством уток, полностью рассаженных там в чеченской среде, посредством применяемых каких-то вот этих русских, распространения русскоязычных, агрессивных, там, исламистских каких-то полностью идеологических там предписаний и так далее. Распространяя вот это всё, вдолбили в голову там людям, что они уже на себе тельняшки начали рвать, типа, а, и сяма, это мы установим халифат, мы, короче, ахлю сунна, там, туда-сюда, какой-то жертва, которую ты создал, и, ну, система, в которой ты тоже являешься одним из этих, да, там, запчастей. Ты сидишь и вот этому своему детищу, да, говоришь ему: «А у вас исламисты же были, а у вас это, короче, помнишь, там у вас исламизм начался, туда-сюда». А та жертва сидит, вот как кукушка, да, которая берёт, подсовывает свои яйца другой птице и идёт там, летает, а та бедная его пытается охранять там от змей, там, я не знаю, от каких-то других птиц хищных там, и пытается высидеть это яйцо, чужое яйцо, подсунутое ей вот этой, даже с этой кукушкой она будет драться, защищая это яйцо, не осознавая, что это яйцо ей эта кукушка подсунула. Вот эти вот кукушки с кукушкиными яйцами, волосами обросли, которые сидят, он защищает яйцо, которое ему полностью идеолог русского международного исламского терроризма, или же один из соучастников этой всей идеологии, внедрения этого русского международного исламского терроризма в чеченскую среду, этот чувак сидит, вот этой птичке, которая на его яйце сидит, кукушкиной, говорит: «Ты вон, у тебя, видишь, под тобой яйцо», а тот пытается защитить это яйцо изо всех сил. «Нет, короче, ты плохой, вы плохие, это вот наше, моё яйцо, оно хорошее». Вот 100% вот такая картинка здесь. То есть вот эта вот картинка здесь создана, и сидят ещё вот эти люди там, пытаются там интеллигентными, там. По сути, ты такой же волоснявый, волосатый вообще, тем более ещё вонючий там какой-то, я не знаю, в шкуре какой-то, в первобытной сидеть. Примерно вот твоя физиономия на самом деле, да, там. И даже там на таком уровне, когда какими-то звуками, там, жестами там разговаривать, вот так вот, вот такое представление, ну, вот такого, скажем так, типа интеллектуального, там, скажем так, с такой же агрессией, с такими же там инстинктами, да, там, какими-то из каменного века. Вот такое вот чучело сидит и скорчит из себя какого-то интеллигента. И вот этого облапошенного своего детища, ещё с него как бы такую ситуацию создают, да, и вот это вот своё детище его ещё унижает, там сидит, а то тот, короче, там подопытный кролик там пытается биться, там, ускользнуть, короче, ну, как уж на сковородке просто крутиться. Не, вообще даже там ничего такого, намёка на то, что он осознаёт, просто в чьей, этой самой, в чьей теме, да, он там находится. Короче, монолог я сейчас прекращаю. Давайте там, кто хочет по теме, высказывайтесь тоже. Надеюсь, там более-менее я как бы высказался, да, по происходящей ситуации. Да, понятно, как ты описываешь ситуацию, Ибраим, но сегодня у нас есть жертвенный баран. Нагахь санна хьо цхьа сом оьцуш вацахь, нагахь санна хьо цхьа погонех кхаьчча, карьера еш хьо вацахь, тӀаккха хьо ца хаьа, хьоьга дийца хӀума дац. Хьо иза йолу гӀазкхи ю хьо, просто жима нохчийн мотт Ӏемина хьуна, я хьайн цхьа ши-кхо поколени нохчашна юкъахь вехаш хир ву хьо, хьайн цхьа пайда сом оьцуш оцу нохчийн къоман цӀийнан тӀехь. Все вот эти процессы, да, которые протекали во время попытки полностью обвести вокруг пальца мировую общественность и с вот этой вот, посредством вот такого вот как бы применения, да, посредством вот такого заговора, скажем так, или такого сценария достичь, аккуратно залезть опять сверху и вот это соответствовать, да, своему менталитету, своим чаяниям вот этого раба. Раб равно имперец, то есть раб — это либо он под кем-то, либо над кем-то. Вот такая психология. И вот это вот неудача, да, там, фиаско, которое они потерпели, всё это время, с вот 94-го года, ну и даже с момента этих волнений, много государств появилось сегодня на карте. И не просто государств, да, которые были бы со ставленниками русскими, а государства, которые реально ушли от этого. Пока чеченцы проливали эту кровь, балтийские страны ушли. Не, я рад за эти народы, за эти страны, тем более за балтийские, потому что они нам ближе по духу, и они, скажем так, признают это, да, они понимают, как это всё произошло и как им удалось. Хотя, да, сегодня они тоже под угрозой ещё находятся, но они успели сформироваться как государство, успели даже там в НАТО кто-то войти. Точно так же Польша, которая была под влиянием русских, под социализмом, там, Чехия, Словакия та же, то есть они успели сформироваться, огромными государствами стать, войти в НАТО кто-то успел. Та же Югославия, которая там русским, скажем так, ну, братом таким вторым была, да, тоже сформировалось много демократических государств, которые уже входят в Евросоюз и, наконец, влились в такую нормальную жизнь, цивилизованную. Даже там та же Австрия, где я проживаю, ушла от влияния в большей степени, да, хотя здесь ещё есть утки, которые, ну, уже им приходится через огромные бабки дальнейшее своё влияние поддерживать. Та же Восточная Германия, там, когда эту стену разрушили, и она аккуратно стала теперь целая Германия, и нормально все начали жить. Та же, короче, те же азиатские, среднеазиатские страны. Тот же арабский мир, его весна арабская. То есть это всё как бы цепочка вот таких вот последствий, которым дали как бы вот чеченцы, оттянули которым время. И, ну, просто во всей этой ситуации, конечно, русские всё-таки вернули часть своих позиций. То есть им удалось внедрить в нашу среду вот это религиозную, посредством религиозной карты, да, вот этот ваххабит. Ваххабит и сегодня существующий там традиционный тоже радикализирован. Тоже то же самое, только вид сбоку, как говорится. Тоже те же самые хадисы, тоже та же самая тема манипулятивная. Ну, имеется в виду, использовав вот эту вот карту и преподнеся чеченцев через недальновидных там общественных, политических, военных деятелей, которые какие-то как бы поддались на какие-то высказывания. И сегодня, которые вообще в этом же русле продолжают полностью соответствовать, да, и вот это, той оценке, которую Россия нам дала на международной арене, да, продолжают этому соответствовать, продолжают подтверждать то, о чём говорят русские в отношении нас, да, там, мировой общественности. Вот это вот всё, вот это вот слабо, ну, недальновидное, очень слабенькое, вот это вот слабенькое звено, оно как бы дало сбой и как бы дало, подыграло, скажем так, да, вот эта среда подыграла полностью русским вот в эту игрушку. И создав в нашей среде русский международный исламский терроризм, Русские вернули часть позиций, то есть они выступили в дальнейшем в качестве защитника цивилизованного мира в борьбе со своим, по факту, детищем, которое они создали, и по сей день его постоянно пытаются как бы ещё дальше и дальше развивать. Посредством этого детища, с высказывания самих вот этих подопытных, которых использовали, которые там, которых я сейчас говорил, там, недальновидно, там. То есть из их уст выговаривая то, что русские, то, о чём русские подтверждают мировую общественность. Вот создалась такая ситуация, в которой, наоборот, русские, оказывается, мировую общественность всё это время спасали от злых чеченов, которые ползут на берег, точат свой кинжал и говорят: «Я объявляю там джихад», как Докка Умаров говорил, да, там, Америке, Европе, Израилю. Потом точно так же объявляют ещё какие-то джихады. Точно так же продолжают и сейчас какие-то там антиизраильские, антисемитские какие-то лозунги там высказывать. То есть всё вот это вот, то, что они пытались мировой общественности показать через самое слабое звено, они смогли подтвердить это. То есть всю вот эту свою такую спецоперацию уже, скажем так, плана Б. Вот посредством этого они много позиций вернули, и даже до того, как они уже начали снова агрессивничать, да, как бы почувствуя за собой силу, даже вот уже там безвизовую систему открывали, если вы помните, там с русскими, когда в Сочи какие-то вот эти игры были, и потом уже хотели на постоянное там безвизовое открыть. То есть затянуть аккуратно, как бы позволить русским влиться в семью цивилизованных народов. Но там у них-то не стоит такая задача, там, влиться, а у них задача насесть на вот этот цивилизованный мир и всех порабощать, там, использовать. И вот таким образом, как бы собственноручно мировая общественность аккуратно подсобила тому злу, от которого сегодня сами не знают покоя. Вот как, что теперь делать? Вся мировая экономика, кризис, военная угроза, ядерная угроза, абсолютная нестабильность. Непонятно то, что вот это американский вот этот вот лидер, скажем, ну, Америка, понятно, это отличное там государство, которое вообще стоит у истоков демократии, там, свободы. Ну, вот это то, что сегодня какие-то клоунские, непонятные вот эти вот проводятся. Хотя там тоже не разберёшься в полной мере, что такое. Ну, это всё даёт ещё больше и больше, оттягивает времени, чтобы русские как бы вредили во всём мире. И, к сожалению, пока это непонятное, нестабильное вот это вот, нерешительные какие-то процессы происходят, всё это время погибают украинцы. Вот, к сожалению, им сейчас придётся погибать из-за вот этого, как бы непонятного, да, несостоятельности, не какой-то вот этой нестабильности, нерешительности. Вот это вот всё для украинцев играет на убыль, на минус, а вот русские, им огромное предоставляется ещё очередные 5 лет в случае с Америкой, ну и ещё неизвестно, сколько будет это. И прошедшие 5 лет были такими же. И до этого опять тот же, возглавлявший эту страну, то же самое было. То есть всё вот это время играет на руку вот этим вот террористам. И я вообще, к чему это? Просто вот этот весь мир, он именно на этой теме, вот на этой теме, да, на вот этой игре русского международного исламского терроризма, да, который создал вот эту сам создал русский мир, вот эту вот, скажем, ну, это как бы на две руки, вот, там эти куколы, или как их там, кукольный театр. На одну руку там злодея какого-то одеть, на другую руку спасителя, там, который борется с этим злодеем, и показывает он той публике, да, там, этот его мочит, тот его мочит, и как бы в итоге это и тот, и тот персонаж, им как бы управляет один и тот же этот самый инициатор или кто там, то есть человек. То есть вот такая ситуация, которая аккуратно преподнесла миру вот такую вот борьбу и защиту мира от вот такого зла, которое сами создали, которое вот. И вот просто обидно, да, вот с такой всей этой ситуации, с этими всеми жертвами, все вот эти государства новые, которые образовались, всё, как мир, скажем так, в лучшую сторону сделал шаг, да, там, как бы, даже те же вот среднеазиатские страны, они тоже успели как бы более, да, там ещё продолжается русское влияние, и в Украине оно продолжалось, но это всё давным-давно уже бы было бы возвращено в стойло, как говорится, просто. И вот это вот все жертвы, которые должны были, как бы, за которые должны были бы благодарить, но тут получается обратное. То есть ты вообще какое-то, я извиняюсь, чмо, да, которое везде футболится. Вообще неадекватное какое-то, волосатое, абсолютно не понимающее там никакой то, что происходит в мире, с которым нельзя там по-человечески как-то, я не знаю, сосуществовать или как-то сотрудничать, а просто вот какая-то среда, которая, да, вот как русские её описали, вот такую вот среду превратили, да, там, чеченцев. И, ну, это же не так, это нечестно же всё. То есть это не так. На самом деле всё по-другому. То есть всё, что происходило, оно не так, как преподнесено. И вот это правильно надо же донести миру, что на самом деле вот здесь. И чтобы это не донести, чтобы укрепить и дальше свои позиции, чтобы дальше всё продолжалось по плану, да, там, по русскому, скажем так, руслу всё текло. Вот эти вот идеологические какие-то моменты, да, вот эти вот использование идеологических, религиозных приёмов, вот, продолжение держать чеченцев вот в таком вот непонятном состоянии для мировой всей общественности, с абсолютно невозможностью объединиться вокруг своего национального интереса, вернуться к национальному, вот там везде чётко играет вот эта карта, вот этот механизм идеологический. Со вайла дистхуьлу. Не, мы, конечно, тут не пытаемся там навязать какое-то мнение и так далее, и так далее. Просто если мы сами не осознаем свою проблему, на какой стадии мы находимся, какие преграды, какие капканы перед нами расставили, то изменить ситуацию в ближайшее будущее нет никаких шансов. В первую очередь мы должны для себя осознать, что в результате чего на данный момент таковая ситуация у нас, что послужило этому, какие причины и так далее, и так далее. Если мы это не осознаем, то я не знаю, как мы вообще можем что-то, я не знаю, менять ситуацию, измениться к лучшему или, я не знаю, не повторить этих ошибок. Только мы сами, мы можем что-то менять на данный момент, только осознав, что было на самом деле. Поэтому мы тут пытаемся разобрать всё, там, я не знаю, на атомы, на мелкие, там, короче, я не знаю, частицы и разобраться, к чему привели наши действия и почему именно так, какие ошибки были совершены, чтобы не совершать этого в будущем. Кхин кхузахь вай бохуш дуьйцуш хӀума дац, цхьа жима кхетам хилар бен, тӀаккха кхетам тӀехӀоьттар бен кхин вай кху чохь, нахана цхьа мнение навязывать деш, иштта хила беза кхетам бохуш цхьа а вац, цхьаммо ван веана, хьовсал, иштта дара шуна, иштта дара шуна, цхьаммо алахьара аша, дистхилахьара шу, муха дара и дӀадаханчу хенахь, мичахь ду Дела гӀалат, сен тӀехь яьлла ледаро, мичахь, где не досмотрели, где не учли, бохуш, нахе цхьа кхайкхам беш, кхайкхам бар бен кхин вай кху чохь бохуш хӀума дац. Нагахь санна вай цхьа дийшан, охьа ша-ша вист а ца хуьлуш, ша-ша цхьа дона, шен гӀуллакх тӀехь ша-ша дӀадолхар, дӀадахча, дӀанислур ду нохчаллахь, Делахь хӀума цхьа кӀелхьарвала мега, хӀунда аьлча цхьа кӀелхьарвала, вада, цхьа вада, дӀаэккха, схьаэккха, Ӏеман хилча кӀелхьарвер ву дерриг, делахь ахь тӀекхуьуш долу чкъор сен кхуьуш ду техьа, царна хӀун гур ду техьа, хьо санна ведда лела веза ду техьа, дӀалаьцча лела веза ву техьа, лела беза бу техьа церан олий, ойла кхолло сан примерно дац. Кхечара ца хаьа суна, дог-ойла хӀорачунна хуур дац, шена-шена дика хуур ду. Иштта цу тӀе гӀерташ цхьаьний, суна тӀе гӀерташ дуьйцу кху чохь дуьйцург а. Вай кхета дезарг цхьа хӀума ду, вайна цхьа хӀума хьа а лаьцна, цхьа хӀума коьрте а хаийна, вай цу тӀехь дӀахьовсо гӀерташ сурт ду хуттуш дерг. Вай цхьа муха эр ду иза, цхьа, ну, гӀазкхийн маттахь идеологи ю-кх и, дац, коммунизм яра цул хьалха использовать еш. ХӀинца цхьа зелёно-красно-чёрный коммунизм ю тӀейоссош. Иза вайн цхьанна, муха эр ду, цӀаза пӀелг галвани пайда далахьара цара и лелор дара дацара, гӀазкхи бойшчара вай вара дайшка ладегӀнехь хуур ду, и вайн пайдехь, вай къоман пайдехь хуьлуш и далахьара цара и лелор дара дацара. Тахана 1500 маьждиг ду, тӀедеш кхин оццул а ду, окху Европера хьабаьхкинчарна тӀаьххье хьахьовсийна мажош йолуш, и дин дуьйцуш еш болуш, охьахойшина, и цхьа чам боцуш бетош йолуш дон, шайбал нах кхардош, хӀара европейцаш кхардош, цхьа хӀумаш ю охьахойшина, хӀара интернет мел ю. ХӀара сурт иштта ду шуна, хӀара цхьанна а агӀор дикане сатийса уьш дац шуна, хӀара сурт дӀа мел дуьйцу уьш дац шуна, хӀара цхьанна а агӀор зона, юха вайн цхьа зулам хада, юха вай цхьана хӀуманна муха олу цунах, цхьана, юха цхьа ежовые рукавицы хьалаца дуй, хӀинца вайн хӀоттийна диктатура гуш ю шуна, и диктатура хӀоттаелли, хӀун дара, нах и дош, юха тӀаккха цхьа идеологи хьалхара лаьккхина. Нах и дош иза лелийна, цунах бахьана дина хӀоттийна ма ю таханлера вайн тӀехь и диктатура ю. И диктатура кхечӀа я шай куьйгаш хьадаста, шайн луъург вайн тӀехь дан, шайн полный охота вайн тӀехь хьаелла йиш хилийта, тахана радикализовать еш вай молодёжь ю. Цунах кхечо ца га, хаза нехан санна сема вац, хаза нехан санна, дона, шен тӀехь ба болуш вац, дона, дац цунах, цунах ойла еш вацахь, и гуш вацахь. И мажош йолуш, и дин дуьйцуш, Делера ду бохуш, Аллахьий, Маллахьий бохуш, и дона, и дош мел доцург, пайда мел доцург, вайн гӀиллакхана дуьхьал дерг, вай вара дайша хьадеанчунна дуьхьал долуш, вай цхьана, вай бухана дуьхьал долуш долу хӀумаш чу а юьтуша, цхьанна а агӀор диканна доций кхета декхар дара вай. Ма кӀезиг нах бу кху чохь. Кхиберш бистхила монолог ша дела. Ду иза дукхох. Мурад, бистхила хьо. Зайра хьо. Да, насчёт этого, юридически правомерно Чеченская Республика вышла из СССР, союзных республик, хӀинца цхьа у людей сомнения есть, да, какие-то вопросы задают, что там нийса дацари, нийса дари. Там вот я смотрел на днях, вот чу вай Telegram чу кхиссани цхьа разный, цхьа волосатый нах ваха а ховш вай. Цхьа умный, короче, цхьа дечка бетош йина, цхьа дуьту бӀаьргаш долу цхьа гӀаьсхи ву цу чохь. Полностью и цхьа тӀо бина цицкаш санна уьш троллить беш, да, цхьа хӀун дина, как это по закону, юридически бохуш, цхьа хӀуманаш дуьйцу, вукхарна шаьш хӀун юьйцу а ца хаьа, вукхеран шариӀат йоцург. ШариӀат головного мозга ма ю вукхарна. И царна тӀехь как бы гайта гӀерташ дац, мел волу зрителин, что кхеран вообще, может, цхьа исламисташ, цхьа дебилаш ю, короче. Кхеран цхьа правовой бух а бац бохуш. А, понятно. Цхьа полностью прям вот и дика вац, ахет. Цунна чӀогӀа дика йоьзу и тема. Цу гӀенах хилла ву иза полностью, кехаташ, документаш последовательно чӀогӀа объяснять до цо. Маситтаза объяснять дина цо. Ну, и подробностиш уже важно яц цигахь. Вот. Да. Подробностиш. Ну, да. У нас. Ну, там просто там по многим моментам мы оттуда выходим. То есть не только там по одному пункту, там вот СССР, там РСФСР. Не, там ещё есть, там ещё есть куча законов. Куча законов, которые нас в статус союзной там уравнивали туда-сюда. Это понятно. Но там, так, мысль потерял, выстхала, я пока пишусь. Ну, цигахь вот основные, кхин хӀун ю, основное хӀун ю, СССР, в апреле там ши закон юкъакхаьчна цара в 90-м году. Они вот эти автономные республики ши, царна, они были автономные, СССР, автономный союз республики, в общем, они были. Они там вот это в законе сделали социалистические, короче, государства, не республики, а государство, короче, статус тоьхна цара. Именно так там и термин есть. Государство. Вот. И, да, и потом, если вдруг союзная республика выходит из состава, и туда входящие вот эти автономные государства, уже на тот момент уже государства, видишь, они имеют вот право вот на выбор три варианта: вместе с этим союзной республикой выйти. Так, кхин цхьа шолгӀа вариант. Остаться, ну, союзной республикой Орел, допустим, вот, допустим, там, Узбекистан, в составе автономной республики. Вот. Да, ты можешь вместе с ними выйти в этот союз, да, как и остаться РСФСР. Да, и остаться, да, в СССР ты можешь. Вот СССР, либо из них тоже выскочить. Да, ты можешь вместе с ней уйти туда, в Узбекистан, можешь остаться в СССР. И третий вариант, ты можешь просто, короче, так, короче, мы хотим ни туда, ни сюда, мы объявляем свою независимость, короче, нах вовшах, то мы выходим, короче, мы хотим отдельно жить. Это прям четко там прописано. И все, цигахь кхин проблем яц. А потом просто СССР развалилась. И все, мы просто решили свой вопрос. Цхьа углубляться ца деш, цхьа. А видишь, там еще дукха момент, что почему мы можем, имеем право. Потом плюс международное право, право народного самоопределения. Потом есть закон Монтевидео, признаки государства. Это народ, территория, структуры власти, ну и признание независимости. Это уже четвертый пункт, он такой, можно, как бы это в процессе же идет, там, столетиями признание делают. Да, да, да. На это тоже, кстати, я пропустил. Вот это вот рожа педалирует там на признание. Да. Признание это не является... Вообще обязательно, вообще, да, да. Вот народ, есть народ, территория и структуры власти. Все, короче, там признали, не признали. Ты можешь забор вокруг поставить и плевать на всех. Он вообще разница по международному праву. Мы сделали ОКЧН, народ весь собрался, самоорганизовался. Все законы, мы эти оба закона соблюдали. РСФСР заявила о выходе из СССР. Мы сказали, короче, мы не хотим ни с вами, ни с вами, короче, и самоорганизовались, провозгласили там свою декларацию независимости, резко раз-раз, короче, структуры власти сделали, и все. Вообще проблем нету с этим. И все международные права тоже. Ну, вообще, короче, да, идеально арадолу вай. Потом ещё, плюс ещё СССР развалилась через несколько месяцев. А вообще, короче, никакого спроса там вообще никакого нету. А хӀорш, короче, через год там самобойлящий, а конституция, короче, туда вписали Чеченскую республику, короче, а тхо ю аьлла, короче. Кош бал просто так. Короче, вот так вот, если посмотреть, это с юмором, да? Мы государство и РФ, вот этот, РСФСР, ну, они переделали в РФ, тоже государство, да? И мы государство, и они государство. СССР нету. Мы равное государство. Мы, так, с юмором, если подойти, мы такое же право имели напасть на этот, вписать свою конституцию ранее, ещё мы же первую конституцию сделали, мы могли вписать РФ в свою конституцию, а потом навести там конституционный порядок. И что настолько, короче, вообще никаких Там прав, ещё идёт. Прав у них никаких, на нашу республику никаких прав у них не было, вообще ноль. Помнишь, Джохару Дудаеву там ещё приезжали журналисты какие-то, говорили, референдум наш. Вот они пытаются ещё это, референдум педали. Референдум — это один из способов самоопределения. То есть это можно сделать через другие методы. Даже если бы мы какую-то шариатскую шуру выдвинули бы, делегировали бы, да, там от народа шариатскую шуру, и эта шариатская шура приняла бы декларацию государственного суверенитета, это точно такой же референдум. То есть это самоорганизация народа. Будь это общенациональный конгресс, будь это именно голосование за референдум. То есть у нас этой нужды абсолютно именно в референдуме там и нету. То есть у нас общенациональный конгресс, во все международные организации были отосланы, короче, все принимающие там участие с подписанными вот эти документы, когда этот общенациональный конгресс проходил. То есть это всё сделано как раз как и подобает, то есть в рамках международного права. И на этом общенациональном конгрессе потом и принята декларация государственного суверенитета. И потом всенародные выборы с явкой в 72%. То есть мы, народ полностью своими действиями, вот эти всенародные демонстрации, которые народ в поддержку там, государственного суверенитета, в поддержку выбранного президента, в поддержку всех этих процессов. То есть абсолютно из нашего народа нету никаких претензий. То есть у нас нету в народе волнений или негодования, или каких-то процессов, которые несогласия, скажем так, да, с проистекающим вот этим, ну, с протекающими процессами. Нету никакого-то несогласия. Но тут к нам приезжают русские и спрашивают: «А почему вы референдум не проводите?» В устоявшемся государстве, которое уже до того, как российское государство себе приняло конституцию, уже устоявшееся государство, туда приезжают и спрашивают: «Почему вы референдум, вы должны референдум провести?» Вот представь, ты сегодня едешь в Русню, да, там чеченский журналист какой-то, и говоришь: «Вы должны референдум сейчас провести, хочет ли русские, хотят ли Российскую Федерацию или нет». То есть государство, которое живёт своей жизнью, уже через те или иные процессы пришло к своей государственности, да, включая развал Советского Союза без референдума, без каких незаконно, но тем не менее, тем более незаконно, да, тем не менее, как бы народ уже смирился, да, там, с собственным государством. И ты сейчас едешь туда и говоришь им: «Давайте референдум проводите». Они, если хотят, 1000 раз его в день проведут. То есть мы, чеченцы, если хотим в нашем государстве, В день по 1000 раз будем выходить всенародно и говорить: так, сегодня проведём, завтра второй референдум, послезавтра 10-й. Как хотим, так и будем проводить, если будет инициатива из нашего народа. А ты кто такой, чтобы приехал в чужое государство и требовать какие-то референдумы? И мою, и та тупняк непонятно. Вообще, йоккха несправедливость ю вай къоман тӀехь йинарг цара, дац, вот это вот, СССР образование развалилось, все эти союзные республики ушли. Это берёт и нападает, там, короче, потом, хӀоцунах, отжимает два района под видом, там, хуьнян-минян, осетинский конфликт, он вообще был сделан, чтобы вот это вот спровоцировать тогдашнюю чеченскую власть на конфликт и, короче, дӀачубаха движение ещё. Цигахь, короче, сориентировался, Дудаев сориентировался, всё это он видел. Ну, видишь, они отжали эти два района тогда. Потом хӀуманаш, цхьа спецназ чу хуьйцуш. Цхьа вообще этот мир наблюдал 3 года, 4 года, наблюдал эту абсолютную несправедливость по отношению к народу, который самоорганизовался, образование СССР развалилось. И эти союзные республики, которые развалились, они посягают на соседние республики. Вообще, цхьа, я не знаю, как это, цхьа, чё несправедливо поступить на вайца. Дукха хӀуманаш, там всего и не вспомнишь. ИбрахӀим, хӀинца ховчаш цара пункташ цу юкъера ховчаш. Цхьа как это незаметно получилось? ШарӀ кхуьллича мим нахана кхин ган а ма ца гиний, чем они это объясняют? Почему они сделали шариатский, к чему они стремились? Иза хӀинца а ца хаьа нахана, цу чохь хӀун ду, хӀун дац, хӀинца а ца хаьа. Просто у нас всё это время мы в таком состоянии, что люди как бы не могут участвовать в этих политических процессах. Вот пользуясь вот этим, вот такой ситуацией, иштта лелийна ду иза. Иштта йина ю и проброс. А то, что это не инициатива Идигова и именно Яндарбиева, это подчеркивает точно такую же формулировку, точно такую же попытку проброса во время волнений в 93-м году, когда парламент уже там разогнанный, распущенный, пытается сделать то же самое, точно в той же формулировке. То есть ты понимаешь, что это не инициатива Идигова и не Яндарбиева. Это кукушкины яйца, которые тебе подложила кукушка, за которые ты пытаешься как бы бороться. Что Идигов сейчас и делает. Кстати, и парламент разогнал, Джохар там, у них, уничтожил парламент, он, может, и неправильно там, но он приостановил работу парламента. Это он не разогнал там, не это, значит, так как таких, вроде бы там приостановил временно. ХӀун ду, мила ду хьажа. А видишь, до сих пор вот это вот утверждает, он там взял, разогнал, прошёл там. Не, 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 Идигов, Идигов, собар де, собар де. Идигов наоборот говорит. Идигов наоборот говорит, что парламент не распущен, а приостановлен. Это я говорил в нашей с ним дискуссии, что парламент, он распущен. У меня был какой-то документ, вот чё, дӀасакхуьйсуш цара. Я его искал, кхин суна кара ца дина, обычно я сохраняю их, но суна ца карийра кхин. Там распущен хилла дац хьуна, Ибрахим, может. Ну, у меня почему-то это запомнилось в голове так, что он распущен. То есть со стороны президента президент распускает. Видимо, я его перепутал с этим, с документом Сараляпова. Мила Сараляпови цара подписать дина документ дац о роспуске правительства Закаевского. Видимо, и роспуск олуш долу дош я где-то там перепутал. Да, да, да. Ну, Рустам, Ибрахим, хьо вуьйцуш ма вац кхузахь. Вообще, до цӀернаший, цара, кхиберший, цара оха доцахь, распустил, разогнал, хин-син, короче, захватил. Цхьа иштта терминаш употреблять йо-кх цара. Ца дина там волнение. Ца дина, иштта, начали происходить. У нас создались два митинга. Один небольшой в поддержку парламента и один огромный в поддержку президента. Тот, который в поддержку президента, он выиграл как бы, да, этих людей оказалось больше, они, и этим пришлось покинуть этот парламент, парламент чохь берш буй. Иштта ду иза. И президент какими-то силовыми методами, их никто не разгоняет там. Их разгоняют именно гражданские люди. То есть гражданское общество. И цара ара а бевлла, когда уже уличили их в работе на русню, все стали на сторону Дудаева. Ибрахим, а вот этот момент йицна хиг ю, юха дац уточнить лаьрах. Роспуске в чём, хӀун хиллера ситуация? И они недовольны были Дудаевым, цуьнан И роспуск ма аллаш, Ну, недоверие, недоверие. Ситуация, вот митинг хӀиттар. В чём, хӀун меттах даьллера? Дудаевна реза боцуш яра, муха яра? Ну, по факту, роспуск ма ю цигахь хилларг, Зеро. Маршо, Аллахьан мостагӀа. Шу догӀу марша. По факту цигахь хилларг роспуск ма ю, потому что эти люди разошлись, ушли по домам. То есть это фактически роспуск. И 2 года во время войны абсолютно не участвовали нигде, ни в чём. Помимо 10 или сколько, 10, 11 человек, которые были с Идиговым, и они ушли в команду с президентом. Они ушли как бы, ну, самостоятельно туда, наоборот, объявив вот этим продажному парламенту, скажем так, бойкот, да? Они от него оторвались, эти 10-11 человек, и ушли в команду президента, то есть вести какую-то деятельность, которую они могут вести, да, во время военных действий, в дальнейшем и так далее. За спиной президента политик цаьрца встреча еш, хӀуманаш кего доладелча, йолаелла конфликт, как он начался в момент, дагайогӀу шуна? Что вот, да, Ну, они явно поехали в Россию, как бы под видом встречи депутатов там с русскими депутатами, общественниками, скажем так, межгосударственная встреча. Под этим видом поехали туда и там выступили о вводе, как бы просьбе к русским ввести войска. То есть ввести, ну, людей вооружённых для свержения нашего существующего режима. И царна юкъахь ша верг ца хилла иштта, потому что царна юкъахь и картинка гина цецваьлла, царна полностью чу а хьажийна, цигара дӀаваханарг ву. Просто там была тема коррупции, да, вот, где Дудаева обвиняли в коррупции. О чём Дудаев интервью даёт, здесь можете посмотреть, только чуть-чуть тасин ю шуна. Только маршо чу ю шуна видео. Коррупция хӀун хилла, муха хилла, ша цуьнца бороться муха дина. Просто хӀара вай цӀахь хилла болу коррупция юьйцуш болу нах муха хилла, хӀара шаберш совковый наследие ма ю коммунистический. То есть они, по сути, сами все, большинство взяточники. И они Дудаева обвиняли в том, что, например, цхьа Ӏийса хьавоху. Цо олу Дудаеве, короче, дӀога хьалаьцча волу цигахь Мухьаммад дӀа а ваккхий, хӀара сан девешин кӀант Муса хӀоттавен цига олу Ӏийсас. Иза, короче, коррупционер ма ву, гой хьуна, цо хӀумаш лечу хьуна оцу Мухьаммадо, цо сийна цӀе ю хьуна бохуш. А хӀокхун воша Муса в 10 раз боьха хӀума ю дац? То есть цунна тӀехула лела. ТӀаккха Джохар реза ца хуьлу, дӀавала тӀе таӀе олу Джохарс. Ша дӀахӀоттийна ву, и шена дика хаьа. Потом этот идёт, жалуется, ныть начинает там русским всем, короче, хӀара Муса дӀа ца хӀотто цо, уьш боьха хӀумаш ю, туда-сюда, паникаш яха йолу хӀара мудилла ю, лелаш ю. ТӀаккха хӀара Муса шен цига братан вуй, цига дӀа ца хӀоттийна олу, хӀара чӀогӀа, короче, дика кӀант вара, туда-сюда бохуш. Вукху руководителан он на своё усмотрение, то есть поэтому он сам в своём интервью говорит: вот это постсоветское наследие, это такая сложная среда. Я делал всё, чтобы, зная, что они коррупционеры, просто специалист болу дела, из них вытягивал всё, что надо, и вышвыривал их потом. Ша оцу чохь хьадуьйцу цо. То есть кхин яга цига дӀахӀоттича, оцу хьалха хиллачул дӀаелла хӀума нислуш. Хетий? А мне надо было создать государство, он это объясняет. То есть хӀорш нах ца хиларах, хӀара нах йоцурш, хӀума лачкъабе, кхин цхьа а коьрта чохь кхеран бала ца хиларах, государство йина тӀаьхьа тӀейогӀуш йолу поколение уже кхарех тера а хир йоцуш, хӀума лечкъор йоцуш иштта. Просто хӀокхарна чуьра хьаозалуш ерг хьаузуш вара ша бохуш. Это и практически и хӀун хилла 93-м попытка переворота была. Это российский церан и задумка яра. Попытка переворота через парламент, через эти движения. Иштта хӀума дина цара. Их пресекли, выяснили, и всё. А хӀинца, короче, о, Дудаев стаху президентский правление гӀерташ варий, падишах хила гӀерташ варий, там, туда-сюда, халиф там. Он просто на тот момент форс-мажорная ситуация, долуш дерг дина цо, приостановил парламент, Он как бы пытался спасти государство. Там его деятельность — это спасение государства. Да, а не борьба за какие-то кресла, да. Он спасал государство и погиб за него. Кхин цхьа цигахь думать дан дезаш, дальше хӀуманаш, хӀума ма дац. А вся петушня вот эта, которая ему постоянно жаловалась, бегала к русским, она убежала, эта петушня, от народа и села под русский флаг, там сидела всё время. Я извиняюсь за грубость, но как есть. Цу юкъа кхин шариаташ дӀакхийтта доцу цхьа нах тӀебохкийчий, цхьа хӀун яданг деший, цхьа подаркаш луший, цхьа. Он там лавирует, я не знаю, какую-то, это запредельная какая-то, голосно. Такое давление он выдержал, человек, это вообще, да. Я не знаю, даже со всех сторон. Представь, Дудаев дӀаваьлча, мел резко йолийна цара движенешка, это. ХӀунда суна цигахь цунна юххе хилла болу дукха нах буй, цара дукха нах олу дац ас, но есть там личности, соответствует, содействовать дина-кх цара, дуй, подставить оцу координаташ дӀаяла, кхин мича вечу, тахана мича гӀо. Уже хӀума дуй, цхьа подозрение шу, за руки не пойман, но йолуш ю олуш. Оцу хенахь дӀайолаелла ма юй, мел йолу резко движение. ХӀунда тахана оцо диннарг дуй, раз вахабня движенеш дӀайиллича, оцу Масхадовс, если бы он вот так обратился бы к народу, суна хетарехь, чекхйолу гецара цара номер. Иштта хета-кх суна. Нет, представь, да, это хьалха дийцина вай, ши шо хьалха, кхо шо хьалха, этот. Хьажа, вот он 21 апреля, да, вийна иза, в мае, уже в мае, уже цхьа проект ю-кх цара обсуждать еш. ТӀом бу боьдуш. Хьуна хаьа, и ду дӀайса партизанский, цу юкъа уже, короче, проект шариатский, исламский, къа де ду цигахь. Эти документы где-то у кого-то всё равно есть. Месяц не прошёл, как погиб президент, уже полностью и государство юйцу, за что люди, короче, в конце концов, вот народ погибал на тот момент, за что изначально вышел, погибал. Вот президент погибает, месяц не проходит, и вот это, за что он погибал, полностью проект внедряют, чтобы сменить всё это направление. Уггар цхьа хала хетарг, хала дерг хӀун ду хьуна, один юха а кхана лам а, кошка а даьлла, юха вай меттахь юхахӀоттош. Цхьа дӀа ца нисдалийта, оккхуза охьахевшина цара дуьйцуш дерг дуй. Цунах даже ца кхета-кх вай нах, доккха хӀума ду хьуна иза ду. Кхин шариӀат йоцург, кхин кӀец бохуш, Ӏа а хевшина Ӏаш ю-кх оккхуза Сулейманов Жамбулат. Я Жамбулатан конкретно хӀинца операци дина волуш ву, хьалха санна иштта цхьа тонкостиш, иштта цхьа лечкъош, хьатеӀош, дӀатеӀош дац, открыто говорит. Ходорковский с полной зелёной. Да, да, согласен. Мел резко хоцалла, хоцаллий, Мурад? ХӀунда дуьйцу ахь, Ӏуьйра Украинехь массарна багавон уже вовза вевзаш ву бохуш волу Муслим Чеберлоевский ца гина хьуна, камера хьалха а хӀоьттина. Хьаъ хӀуъ бахахь, шариӀат хир ду нохчашкахь бохуш. Ша берш гӀазкхех дӀабетталуш, гӀазкхашна дезарг хьадеш бу-кх уьш, ша берш поголовно. Мурад, хӀун аьлла хета хьуна иза? Полностью картина гуш ду, хӀун ду, вот уже полностью массарна хиъна, хьалхалла, хӀинца деш, всё знаю, да? И цу юкъа давать интервью, и не как доцу частный, или доцу базарехь стаг ма вац, и доцу на улице поймали. А цу погонаш дӀа а воьллина, Ичкери представлять деш цхьа военизированный цхьа къеха де батальон бохуш, ветеран войны бохуш, полностью. И цу хӀун ца ала, ма ала ца деза, ца хаьа цунна, почему, что происходит, и хӀун ду вообще? Есть объяснение у кого-нибудь этому вообще? Политически безграмотный бу Зоро. И ма ду вай далош дерг. И ЖовхӀар дӀаваьллачул тӀаьхьа хилларш а буй, начиная с Яндарбиева, Масхадов и так далее, ша берш политически безграмотный хилла нах бу уьш. И вай ма-аллара, шайн цхьацца институташ яьхна, цхьацца шайн корматалла йолуш нах хилла уьш, но это не значит, хьо цхьана хӀуманна тӀехь грамотный хилар, хьо политика тӀехь ноль хилча, хьо государственный хӀуманаш лело, хьо пайденна вац. И хӀума лелош шайн веками, и хӀума леладеш, хьабохуш болу нахана цхьа а проблема яц хьо ловзо. И ду кхузахь дерг а, кхара лелош дерг а. Тахана хӀара ву аьлла хьаваккха на политической арене маршо некъа тӀехь бу бохучарех хӀара ву аьлла хьаваккха абсолютно политика лело хууш цхьа а вац-кх. Цхьаллиг цхьаъ. Ву бохушаг а хьан гучуволуш вац, вай мин кху чохь а хӀума дуьйцу, цхьа дийна дегӀ дац-кх. Тахана а кхеташ цара динарг, цуьнан хилла йолу результат гуш берш, царах баьлла болу пайда а хуушехь, цхьа а вац-кх кху чохь вай мин я цхьа чат мин яц-кх а дуьйцуш. Доккха хӀума дац аса, до того, цара Ӏехинош, царах а Ӏехавар. Айтол, кхузахь хӀинца уже шариат ши уьш дуьйцуш, и темаш, уже царел серьёзначиг ма делла хӀара хьал. ХӀорш каждыйниг уже гӀазкхех дӀахьакхалуш бу-кх шаберш. Закаев хьалхе дуьйна гӀазкхех дӀахьакхавелла ву, Жамбулат Ходорковскех дӀахьакхавелла ву. ХӀинца кхидӀа берш а, хӀинца вай ма-йийццара, платформа российских демократов кӀел боьлхуш бу. Хьо дӀахьажа-хьаьжарг ша верг гӀазкхех дӀахьакхалуш ву-кх хӀорш хӀинца. ТӀаккха вай хӀу пачхьалкхе, хӀу оккупаци, деоккупаци юьйцучохь ду вай гӀуллакх, гӀазкхашна кӀел доьлхуш хилча. Вай вообще хьакхадала йиш йолуш ма дац царех, пока вайна юкъахь цхьа йист яллалца гӀазкхашца вообще цхьа отношенеш хила езаш яц вай. Хорошие отношенеш ю уьш, вай хила йиш йолуш яц цаьрца пока. ХӀунда аьлча вай мохк церан керахь бу, вайна тӀехь латтош Ӏазап ду. Аренца цхьана меттехь хьан дош ала йиш яц, хьан гергара нах бу хьийзош, ахьа гӀазкхашца ахьа хӀун лелор ду, хьо цхьанна хӀун некъ лело гӀерташ ву цаьрца а? Кхузахь шариат ши, исламский государствош юьйцуш берш буьйцучехь ма дац уже. Прямо гӀазкхех дӀабетталуш ма бу уьш каждыйниг. Валлахь, эхь ду-кх, доккха хӀума ду-кх аса, 300 тысяч где-то по цифра ю кхуза Европе араяьлла. Я вай мин цхьа а вац-кх дуьйцуш. Хьан дика долу, марша долу, нохчий. Марша вогӀийла. Марша вогӀу. Муха ю ваша, антитеррор? Пхьармат, муха ю ваша? Хьо нийса кхаьчча, ахи. ХӀара кхаьчча иза до, ахун выставиш вара. Он не тут, да, я так понимаю. ХӀума баьрра цо, Пхьармат олуш, хезарий суна? ХӀа, хьоьга вистхуьлуш вара. ЛадугӀу шуна. Ладно, братья, дальше уже чеченский не понимаю. Сколько мог, столько поговорил. Извиняюсь. Не проблема. Ибрахим, хӀара чат вай лателли. А так нохчий сила долг. Красавчики чеченцы. Хезий хьуна, Ибрахим, со дика хезаш хир вац хӀокху чохь, са проблема. ХӀинца дика хеза хьуна, хӀинца дика хеза. Хеза хьуна, Мурат, хеза хьуна. ХӀун ю хӀара, хӀокху чат чу вай довлий соьца, эцу Телеграм чохь лички связи хӀун яьллера хаьий хьуна, Ибрахим? Ребята, а чё вы здесь обсуждаете, если не секрет? Чу йолуш лаьтташ я боьха цӀена юьйцуш дац. Хьуьйла цхьа хӀума яцара, цхьа суранаш придумать деш, цхьа палка егош вай, цу чохь яра-кх цхьа. Цу шиннах мила яра ца хаьа суна. Короче, связи яьллера-кх. Яьллар бахьана хӀун ду? ХӀинца хӀара вай дуьйцуш дерг дуй? ХӀара платформа российских демократов кӀел боьлхуш бохуш дерг дуй? Оцунна связи яьллера. Цунна сагатдеш связи яьлла ю-кх. Делахь цу юкъа ю хьуна иза, всё, кхийти. Уьш ю дера, уьш ю-кх уьш цу царех хьа первый дӀакхеттарш. Да, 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 цара юкъа ю палка егош, цара подтолкнуть веш. Да, стопудово, хӀинца. Бакъ хилла, кхин хилли, а бакъ дуй. Бакъ ду дера. ЧӀогӀа ду-кх бакъ. Со даже вообще суна жизнехь хир вац моьттуш, суна вообще цо дийр дац моьттуш берш цхьаьна дог-ойла йолуш бу-кх цаьрца цу чу баха. ХӀорш, хӀорш-м мо хьала ван яра цаьрца, цаьрца ца яхча, иштта яра хӀорш цаьрца. Дуьххьара дуьйна дӀа вай хьакхаеллачу хенахь дуьйна яра уьш, первоначально дуьйна ма ю уьш цаьрца. Кху юкъа ехкина ю шайн болх бан. Бан а бина цара дика болх. Просто хӀинца реза йоцчух тера ду-кх вай и къамелаш деш, дац? Вайн пока хӀума а ца дийцина, церан ша йолу деятельность, и ша ерг хӀорш цхьа дийца ма-деззара дийца йиш йолуш ду иза. Церан деятельность ду. Смотря цара хӀун до хьежа. Уьш, походу, уьш Хьусен воцург болчух тера ду цу юкъа бан гӀерташ, ИбрахӀим. Там не то, что Хьусен. Хьуна вообще дагахь доцурш бу цу юкъа баха кийча, реза. Даже меня уговаривали. Соьга ма баха, гӀазкхех хьакхаделла цхьа а хӀума со лелор долуш вац шуна, пока бехк ма биллайш дона. ГӀазкхашка кӀел ма воьду. Мурад, сразу цхьа Единая Россия, Единая Россия хӀунда ца доьгӀу вай? Зеро. Иза-м ду. Кхузахь муха ду хаьий, через уважаемых людей, через авторитетных людей, через тех, кому ты не можешь как бы в открытую, скажем так, противостоять или в конфронтацию входить. Иштта по-хитрому ю хӀара подход. Иштта ма ю хӀара внутри хӀунда еш хьайна, иштта хитро ю иза. Но иза-м просто тӀехула пошёл, ягӀа цхьа проблема яц вайн. Аджай, Мунаев вуй, иза ма вара цига, Низам 2002 тӀелоцуш, цу юккъахь вара-кх и, видеош тӀехь ву-кх иза. Вот цо хьавеана Украинехь, цо муха ца дийцина шариат ши, цхьа хӀун яздина ши. Ши чётко формулировать дора цо ша хьаваларг а. Понятиш дика яра-кх. Вроде тоже там был вместе, всё это. ХӀокхара хӀунда дуьйцу? Цундела Мунаев иштта дӀаваьккхина-кх, кхетий? Дог-ойланиг дӀаваккха-кх цара. Так, хьаьший бистхила. Ладно, вай основной. Цхьа политический моменташ. Там суббота. Йийца еш яра уьш. Цхьа кхин теманаш. Интересные, ладно, дальше. Я вот мегар ду вай. Дальше дӀаюьйцург всё равно основное ю, яккхара хьан чу тоьхна долу. Ассаламу алейкум, марша вогӀу, чохь мел верг. Марша вогӀу. Ма ду вай, ма дуй. Ва алейкум ассалам. Марша вогӀу. Дера дукха, дукха, дукха. Шадерг лар тӀехь доцург дукха вайца, шадерг. Марша вогӀу, Мурад. Дукха нах боху, дуьйцу цӀе. Мурад, оцу лички чу бӀаьрг тоха просто да или нет аьлла. О, телеги чуьра личка ю цунах. Так, хӀун ду комментарийш чохь, хӀума дуй? И ду-кх аса вай бохуш дерг, ИбрахӀим. Дера ву. Да, я тоже так понял. Со цецваьлла ву-кх оцу хӀуманашах. Иза а ву поголовно, уьш ша берш бу-кх. Антитеррор ву кху чохь цхьамма хоттур дара ас. И Фулейч бохуш волу стаг ву де хьуна. Цо дуьйцург бакъ ду дац, ламаз до хьуна, ламаз дича 10% бен де хьуна. ДӀа ца эца Дала бохуш. Цхьацца долу ламазаш вообще дӀа ца эца бохуш. И муха ду вообще, кхеташ вац со. Со кхеташ вац, 10%, ламаз динчул 10% дӀа ца эца боху АллахӀа. Нийса дуй, бакъ дуй тӀехь? Чу бусулба нах балахь, суна ответить деш, со суьйла мурд ву, хьажи мурд даккха. Со тӀаьхьа кхууш хӀума дац, суна, в принципе, и хьадисаш, мадисаш, со ас признавать деш дац, вообще хетта ас. Перец, марша вогӀу, муха элира? Марша войла Дала шен. Фулейч ву и вац, буквально я смотрел вчера, дац. А деш долу ламаз, цхьацца долу ламаз 10% бен дӀа ца эца боху. Цхьацца долу ламазаш вообще дӀа ца эца боху Дала, АллахӀа. А и муха хуьлу ца кхета со вообще. Ламаз дина а дан ма деза. Хаза дан ламаз эцна, хаза цӀенна. И 10% бен дӀа ца эцаш хилча, и муха ду? Некоторые вообще не берут. ТӀаккха вообще ламаз дар хӀун ду тӀаккха, ца кхета со вообще полностью. Дан ма деззара а ламаз дича 10% бен дӀаэцаш ца хилча. Что это такое вообще? Со цундела ма ву. Баккъал что-то новое. Перец, со цундела ма ву се. Видео ю цу чохь, Фулейч ву къамел деш. Цхьацца ламаз вообще дӀа ца эца. 73%, цундела ма вуй со. Всё равно и дӀаоьцуш доцуш долу хӀума дац, я аса цӀа тӀелоцур доцуш долу хӀума дац. Цунна мичара хаьа и дӀаоьцу я ца оьцу, и связь. Муха определить дан деза? Связь ву иза. Фулейч чӀогӀа къаьхьа ма ву и цу чохь. И хила Ӏари шена лаа, шена луу лайджа. Аса-м цунна мичара хаьа и баса, и цхьана связехь ву и. Скорее всего, цхьа хьадис хир ду-кх цунна. ДӀа ца эца аьлла яздина. Ну, в каких условиях? Цхьаъ хила ца деза цига, цхьаъ дӀа а эцаш, 10%. Он не говорит, какие условия вообще, да. Он говорит, некоторые ламазы вообще не принимает Аллах. Некоторые 10% принимает, некоторые 70% принимает. Иштта и палбийча ваккхачу. Вай хьажис лелийна, вообще дӀа ца эца, вообще, да. Цундела суна, в принципе, ас просто так хетташ для спортивного интереса, суна эгаль ю дон. Со кхуза Европера ву дон. Суна вообще дон, гӀолла дӀа дон, церан хьадисаш баьлла. Меня это вообще не касается. Вообще хетташ деш вара со. Мила ву кху чохь, Ӏелам таг вуй, хьалаваьллинаш цхьа, Ӏелам нах безар кху чохь. Йисту саг ваца, сайн мнение дара ас, хьадисах лаьцна. И хьадисаш дуьйна шайн йоккха импери йолчу хенахь, дуй шайн ерриг дуьне дӀалаьцна, импери, йоккха импери мел лице. Юха цигахь шайн дац, шайн Ӏарбий хӀума дац, Ӏарбой хӀума дӀа чу таӀо гӀерташ дац, побольше, побольше туда, да, шайн мел йолу пал чу язйина цара. Шайн импери йолу, шайн хьакхуьйлуш ду, тысячами шайн наложниц, рабыш, къаьхьа. И всё это написали, потом эта империя ушла, империи нету, сгинула. А этот бред остался. И что с этим сделать сейчас? Как их разбирать? Вопрос. Ну, загадка ду-кх и. Ӏелим таг шуна юкъе вогӀур вац бо, Делахь вогӀур вара хьуна шен дийца хӀума далахьара. Дебилаш ма яц и кху чохь ерш. Цара шайн ма-луъу ловзе, цундела ца боху-кх, шайн бурда чекхъер йоцу дела. Кхин цхьа а бахьана дац цунна. Кхин дош олуш саг ваза, кхин цхьа хӀума а дара ас сайн мнение. Любой солдат стремится стать генералом, олу цунна а тӀе. Любой Ӏелим таг хочет стать имамом. Имам оьттинчул тӀаьхьа ерриг юрт цунна кера ю. Цу юьртахь дагӀана по шариату Ӏаш балахь. Цу юрт мел йолу дагӀана жин чу даьллиг, зударий, иза волчу тӀебоьлхуш бу. Со хьекъал долуш ву вац, хуур ду кхунна, хьан валаве любойниг. Ӏелим таг хьанах цхьанах кхера везаш ма ваций. Аллах воцчух цхьанах кхера везаш вац. Полный любойча дӀа а гӀоьттина шен дин дийца, корта айина дин дийца дезаш ву-кх иза. Иштта хета-кх суна. Ас цундела тӀедиллина ду цунна, Мурад, тӀедиллина ду-кх. Кху чохь дебилаш ма яций цунна лохануть я. Алий, ма чӀогӀа элира ахь бохуш, ла а доьгӀуш, кортош а охкина кху чохь Ӏа. Цундела ца боху кху чу. Суна, примерно, да, с 10 лет, это где-то с 76-го года я знаком, да, познакомился как бы с исламом. 85-й, 86-й год я читал Коран, просто читал. Так что тахана то, что происходит сегодня, да, суна абсолютно, да, со цец ца вуьйлу. Значит, у меня есть свой путь, и всё. Делахь, суна бакъдерг дийцича, и хеттарш суна вообще интересный дац, хьан цӀе хӀун ю ца хаьа суна, Делах тешаш вуй, ваций. Я хьан а бала бац, я сан а бала бац, стаг хьаннах тешаш ву, вац. Суна просто бала бега. Сан цӀарах дуьненна хьалха нохчий юьхьӀаьржа хӀиттабеш лелар ду. И пал буьйцуш. Нохчий буй, уьш нохчийн къоман цӀарах массо а Ӏуьргахула буьйлабелла лелар. И бу сан бала. Сан сингаттам бу и. А то, во что он верит или не верит, что он делает, не делает, и сан бала болуш хӀума дац. Я ас дечуьнца, я сан тешарца а бац цхьанний бала. Это личное дело каждого. Ну, лозунг айина хьуьйла Украинехь, Европехь, массанхьа. Тхо бусалба дуй, бусалба боцург нохчи ваций, оха шариӀат хӀоттадийр дуй, хӀара хӀоттайийр юй, шен тӀехь йолу хечи а да йоцуш йолу хӀума яц цо и къамелаш еш, и бу сан бала. Вот, и хӀуманаш дийца деза вай. И хӀуманаш дийца йиш ю сан хьаьнца а. Хьо реза яц, Даймохк аьлла цӀе а тиллина, окху чу елларг. Хьо реза яц ас гӀазкхичун fuck you гайтча? Хьан вон чу ваьлла вистхилла, кху чохь и перепискаш. Цхьа розыскехь вецара. Просто кху чохь къамел дан. Делахь, перепискаш ечул атта хӀума дара, хьал а ваьлла вистхилча дац. Хьо цхьанна къайлавахна лийча велахь, иштта гучуваьлла перепискаш еш. Хьал а ваьлла вистхила. ДӀаяла, Делахь, къонах вуй хууш ю хьо. Хьалаялахь, ас къонах мила ву вац хоуьйту хьуна, хьалаялахь хӀокху чу. Къонах, къонах боху дош хӀун ду хууш елара шу? Дада дог ца дуьсу сан, цхьа хӀун ю ца хууш йолу хӀумано къонахалла йийца шу юьйлаелча. Маршо. Схайшу, Ибра? Хайшу, хайшу. Маршалла ду. Делахь, цунна нохчийн къоман хӀума дуьйцуш волу тӀе вац, нохчийн къоман хӀума дуьйцуш волу. Маршо, цуьнга къонахалла, цуьнца къонахалла къуьйсуш волу таг, цунах цецволу со. Нохчийн маттахь, нохчийн хӀума дуьйцучу дуй? Шуьшта дукха бац и кхетам болуш болу нах, бац. Кхетам болу таг ца, кхетам къийса беза аьлла хета суна, и кхетам бу и къонахалла. Доцахь летташ хуьлуш вац къонах. Ахьа и къонах кхетам болуш волу тагана, конечно, ахь етта там бу. Вен там бу, хӀун хир байина вайна. Кхетам болуш, дог долуш, къоман бала болу нах байина-кх вайна. И ма дай вай галдаьлларг. Кхетам бу и, вот и кхетам бу-кх хьан къонах таг, кхетам, вот и къовса беза чу веана. О, бохка а белла, къам доьхкина, цхьа гӀазкхийн защищать беш, Ӏарбойн защищать беш, къонахалла и яц. Хьо нохчийн къонах волу, нохчийн къонахалла, и нохчийн хилт, хьайн нохчийн къоман маьршо. Вот. И хӀума ду-кх ахь защищать дан дезаш. Дера ду-кх. Но суна цхьа хӀума хаьа. ХӀокху шу корта а босуш, яхь-юьхь йолу таг вуй, чу а веана, нохчийн юкъе а веана, Ӏарбойн хӀумаш дуй цхьа проталкивать дан, атта хӀуттур ваьлла ца хета суна. Я чу хьажор ву иза, или цхьа вообще дӀаяьлла хӀума хила езаш ю иза, хӀокху чу а еана, нохчийн юкъехь цхьа Ӏарбойн хӀумаш нормально ду бохуш, чу ба боху, защищать до-кх кхара, и хӀумаш дац. Иштта дуй, хьо нийса кхеттий, ца кхеттий, кхин муха кхетар вац, яздина долу 30 кепара кхета йиш йолуш хуьлу и. Шу кхеташ, тхо ца кхеташ ду те цунах? И лар а доцу хӀума бац иза. Йо, кхарна, хьо Ӏуьйра акха стаг санна ялаяьлла, хьо цхьа арабизированный, хьо цхьа бедуин ца хилча, кхарна, вообще таг вац ма моьтту. Вай и кхета а кхетта, и лартӀах доций хи, нохчаш дохуш доций хи, дитина ма дай и. Дера ду-кх. Къонахалла къийсар, и къонахалла хӀун ю хаа деза, кхарна, хӀун ю ма ца хаьа. Къонахалла юьйцуьйтуш ма яц, нохчийн къонах вай до хьехам беш, хьал къонах мила ву, нохчи иштта ву, иштта ву бохуш. Мичахь нохчийн къонахалла юьйцуш меттиг йийцийша Нохчийчохь? Хаьий шуна, йийцийша баккха ас, Ӏарбой ду-кх мел дерг дуьйцуш. Къонахалла, суна ца хаьа, нохчий суна-м ца карийна. Дера ца карийна. Хьалий гӀаьттина вистхуьлчийн, хӀокхо нийса бара хьуна, иштта бара хьуна олуш стаг ца карийна суна, со вистхуьлчийн. Кхин вистхилла со, суна ца карийна. 200 таг хи Ӏаш волуш, 30 таг хи Ӏаш волуш, хьалий гӀаьттина, хӀума аьлча, хӀокхо бара, нийса баккхо. Аьлча, суна ца карийна. Ас хьалагӀитта ца аьлла, и хӀун ю те и къонахалла? ХӀорш аса кхера а вина, шайн кхералахь, къонах хир ву шайн. До цхьа тагана коча а вона, и кхерийча къонах хуьлу моьттуш. Хьо таг валахь, иштта цхьа нийсо хӀума ала хьажахь, хьайн къоман дог луш, хьо нохчи ву бохуш валахь. Палестина а дит, нохчичо йийцахь, хьо къонах волуш дуй, хӀунда дуьйцур яц? Мегаш ма дац. ЦӀа ваха везаш хуьлу. Хетий, а до цхьа Палестини тӀехь, пустите меня к нему, бохуш ду иштта. «Пустите меня в Палестину». Цхьа Чехован рассказ ю-кх, цхьа велча зуда яра бах, «Пустите меня к нему», но она не пошла бах. Мича велла вожа дӀавуллуш ву. Хьо Палестине гӀур ваш ву, дӀавоьдуш волу, дӀаваха веза. Къонахалла хӀун ю хаа деза дуьххьара. Нохчийн къонахалла вовшийн леташ къийсина яц. МостагӀа чу веача, нахана вахь ца теша, иштта къийсина яра къонахалла, а хӀинца а ду, мостагӀа, цунах доттагӀалла, цунах вахь а теша, да, ша санна цхьа нохчичунна лата гӀерташ. Хьо ала ца ваьхьа олуш волу нохчи вуй, цунца лата гӀерта-кх хьо. Хьо ала ваьхьаш вац, хьан и кхетам бац, и олуш волу нохчи вац, и ца веза-кх хьо. Хьо цунца лата гӀерташ, и яц къонахалла. Нохчийн къонахалла и яц шуна, со вели. ХӀинца бусалба верг вуй, ша бусалба ву, къехь де, и, цунах олу къонах хьо бусалба. Ша цхьа ши-кхо аят олий, хьо къонах ву. Церан дош дан а дац къонах. Къонахий, гӀиллакхий дан а дац, ца карийна. Хьайн мотт бисдина, Ӏарбойн коч тӀе а йоьхна, буьйцуш берг, дукха берг, ах сов Ӏарбойн мотт босуш, и ю къонахалла лоруш тахана. Суна нохчийн мотт босуш, нохчийн вуй хууш, шен нохчийн гӀиллакх лелош волу, нохчийн къоман бала а босуш волу стаг суна и го къонах. Нохчийн бала босуш волу стаг вуй, вац до, Палестине ваха гӀерташ, Сире ваха гӀерташ верг, иза нохчийн къонах вац. ХӀетахь, нохчийн къоман сагатдеш, нохчийн къоман маршо ларъеш верг ву. До хьуна цхьамма хьехам бинера аьлла, цхьа Ӏарбочо хьехам бинера, цхьана церан кинчка тӀе яздинера аьлла, Палестине, Сире хьалхаяьккхина лелаш верг, я Украине, Межиевс, Межиевс хӀуъа баьхчи, Турцехь йолу гезарш хӀуъа баьхчи, царна тӀе а ца хӀуттуш, ас хӀун дийр дуьйцу, ас дуьххьара сайн махка паргӀат боккхур бу ас. Сайн къоман пайдена хила хьожур ву со бохург ву и къонах, шен къоман къонах и ву, и лорур ву цара, до Сири йолу, Украине йолу, едда лелаш йолу, и къонахой лорур бац нохчаша. Шен цӀахь, шен къам паргӀатдаккха гӀерташ верг, и ву къонах лорур, и ву эцу шайн къоман юкъехь къонах лоруш. До цхьана хьала волавелла леларг вуй, до цхьамма шок веккхера, цхьанхьа кинчик ешера, цхьанхьа аят дара, цхьанхьа хьадис дара аьлла, цунна тӀе а хӀоьттина, махка Ӏадда а битина, цхьанхьа волавелла лелаш. Шен чу веана волу мостагӀа вуй, и висина цхьа кхечанхьа хьала лелаш. Иштта ца лору нохчаша. Нохчийн кхетам кхин бу. Аккха и именно нохчийн кхетам болуш волу стаг вац. И кхеро гӀерташ верг вообще къонах лорур вац цхьамма. Цхьа мукъар дерг, цхьа обург ву, адам мел дерг паргӀат Ӏачу обургаш хилла вайн ара а болу. И цхьа обург вен гӀерташ верг вац. И къонах муха хир ду? ХӀунда аьлча хала уьш дила яцкъаш лелаш ву, цунна Ӏедал дац, цо Ӏедал тӀаьхьадаьлла ду, цунна мел дерг хала воллуш ву и. ХӀинца и вийча цунна моьтту ша къонах, къонах вуй, къонах вийча ша къонах, хьай къонах ма вийна ша аьлла ду, аьлла ша мел чӀогӀа хуьлу аьлла дац. Цхьа къонах вийча къонах вийна моьттуш, иштта цхьа кхетам болуш шаьра гезаре яржа даккха вайна. Шнир юкъ, шнир юкъ. Просто шнир ю ца олу цхьаммо, шнир юкъ. Лаха язъеш ву ветеран цхьаъ. Бусулба динца бина царех къонахой боху. Бинехь хӀун дан деза шайн цига Ӏад а беза-кх Сирехь, кхечанхьа Нохчийчоь, Нохчийчоь, нохчий тӀом бинарш, суна нохчий бара. Но суна цхьа а хаьа, нохчий къоман маьршо йохка а йоьхкинарш, уже царах тарбелларш бара. Кхетий шу? Цара вайн нохчий маьршо яра, первый тӀем тӀехь цхьа 100 эзар сов адам деллера и маьршо яьккхина. Кхин хӀума ца хилча, и мецера яьккхина маьршо юй, аша йохка ма йоьхкира. Березовскера кхечаьрга ахча схьаоьцуш, схьаоьцуш, Березовскера шуна ахча просто луш дара моьттуш, просто деллера шуна. Совет, секретарь Совет Безопасности волу стаг связе а вуьлуш, тхуна оккхал ахча хьан ца кхаьчча бохуш волу стаг вац. У меня возникают вопросы. Секретарь Совет Безопасности России, цунга тхуна хӀоккхал хьадайтар ду аьллера, Ахмед приехал разочарованный бохуш волу стаг, и хӀун къамелаш ду? Нохчий къоман маьршо ю-кх юхкуш. Не нужны там и бусулба нах, нохчий махка ца оьшу хӀара къоман маьршо юхкуш болу нах. Аша хӀун дей? Шайн дукха безаш болу мохк буй до, Сири, дӀахӀоттийша? Шуна и мотт беза, гӀиллакх дезаш, и беза бахка цига хӀунда ца Ӏаш? ХӀокху Нохчийчохь хӀунда леладо шаьра хӀума дац? Шу бусулбал нохчий къам кӀел кхуьйсуш ма къийсийша шен бусулба, нохчий махкахь ма къийсийша и бусулба дин даржо. Ветеран. ХӀокхара шаьш дуьхьа цӀа дуьйла я хьан цӀа а дуьйла аьлча, вообще приход кхета суна кхарех дац. ХӀокхарна шайх кхерабелла я шайх цӀа бахка ца боьхьуш, иштта цхьа хӀума моьтту хӀокху нахана. Шу кӀел а яхана Ӏаш йолу гӀазкхи ю тхан проблема, шу вообще йийца хӀумаш яц, хӀей хӀумаш. Шу тхуна вообще хӀума яц, шу уровень, Ӏуьлтузик ши, Янгулбаев гӀари, Билакиев гӀари, Ламаев, уьш ю шу уровень, шу тхуна вообще хӀума яц, йийца а ца йийца а. Цхьа хӀума эр дара суна, хӀинца хӀорш къонах бохуш цхьа нохчий байа хьийзо лууш стаг вац со. Уьш де агӀор балахь бац, муьлххачу агӀор хилчи, хӀунда аьлча суна хӀара нохчий юкъехь тесна питана гуйго и кхетам бу сан. Хетий хӀинца, бекъа а бе, хӀара де агӀориг таг вацара аьлла суна эца, цо веккъий го суна, хӀара со санна нохчий ойла хила езаш волу таг хӀокхунна ойла яцара, хӀа, вай боькъара бораш. Ши дакъа бекъа а ца, ши дакъа хилчам кхетам боцу юкъехь беш, цхьаберш кхета, 20% кхетча яккха халкъ агӀор сов бу. ХӀа, вай уьш маситта агӀор боькъара бу. Амма маситта агӀор беача церан барт ца хуьлу. Цундела вайн тӀехь лелош дерг вай кхетта, хӀунда аьлча и тӀом дӀабаьлча дерг Дуда волчу мел йолу агӀор вайн тӀехь лелийна хӀумаш анализировать деш, юханехьа ошибкаш ца далийта гӀерташ. Хьалха эгӀавелла хиллехь, но хӀинца набирается опыт человек. Чекхволуш. Но хьо 20 шо даьлча, 30 шо даьлча хьо кхеташ вацахь, конечно, тебя и дальше будут использовать. Но а хӀун дей, хьо использовать войтуш валахь, и къоман зе деш ма вайтахь, хьайн цхьа йистхила валий, цхьа къам Ӏаддитахь. Но хьо использовать йочу хенахь ахьа дойту. Хетий? А хӀун дей, хьайна вохкалуш волуш дӀа а вай, нохчийн къоман цӀарах, хӀа, вай тӀедиллина дуй, нохчийн къоман джихад тӀедиллина дуй, хӀара дуй, важа дуй, ца диллина нохчийн къоман цхьа джихад. ТӀедиллинехь Ӏарбаша дан дезаш дара, вай о дочен ца дина вай. Цхьаммо вон ца ди. Нохчаша аса юха бах, нохчаша шайна тӀедиллина, шаьш шайна тӀедиллина, вай ара а даьлла, вай къоман маьршо йоккхура ваьлла, маьршо яьккхинера. Юха хӀара Гезари ара а ваьлла, хӀа-хӀа, маьршо оьшуш яц. И маьршо яьккхина, арабаьккхина долу Ӏедал дац. Эцуьнга и маьрша пачхьалкх ца кхоллийта гӀерташ, дуьхьал а болу кхел лелийнарг гуш ду. Баккхийчарна хаьа, суна а хаьа, баккхийчарна а хаьа кхел лелийнарг. Аса бан иза маьждиг эцу дуьхьалахь хилла ду. Эцара нах идда бара, мел долу, и вай чу оьхуш болу суьйли, и суьйли первый тӀем тӀехь бойуш бара. Со шайца нах идош ве курам ечу, аса идор боций, тхан герга волу дӀаделира. Уьш хьаоьхуш бара. И Баговдин, и суьйли баьхкинера эца, иза шу долчехь, иштта цӀено эца лохур дара, со бен дуьхьал ца хууш, дика дара-кх ца хилла. Уьш вай иштта ваххуьйш, тхан юьртахь тӀе ваххуьйш гӀерташ, уьш пхуьйш дера. Со ӀатӀарх кхиниш бара цаьрца нах идош. Ца оьшу нохчашна хӀара, хӀара оьшуш дац. Нохчаша шайн къомо къа а хьегна, 100 000 сов стаг вала а велла, шайна маьршо яьккхинера. ХӀокхарна ца тоха вай иштта, Иерусалим яккха еза, кхиниг яккха еза, ца еза нохчийн чоьтехь, нохчийн цӀий а Ӏийнаш. Шаьш вукхара, шаьш яккхийна цхьа бахьана дан деза-кх, шаьш яккха еза. Но церан меттана, вай царна маьршо царна езаш ца хилча, зачем нам надо? Ма кхийсийша къоман, вай къам кӀел база. МостагӀий буй, хӀара буй, аша мостагӀа ваьлча, мостагӀа хуьлуш ву. МостагӀа вай муха къастор ву хаьий шуна? Ши адам арадаьлча, гӀазкхаша вахка а велла, дехьаваьлларг ву шуна мостагӀа. Цаьрга хьараваьлла. Аша бусулба хӀара шу дехьабевлла нах бусулба бу. Шу бусулба хӀара къестош ду. Дера дац. Сом делча агӀор, юкъа ницкъ болча агӀор. Шу къонахой ю, а? Шу доттагӀой, шу хьанна тӀедахана, хӀа? Аша царна уллехь хӀиттина байтанаш нохчий бай? Шу цара елла званеш, цара луш зарплаташ, церан герз. Аша иштта, нохчий иштта къастош шу, аша къонахалла. Шу къонах дац къасто, шу нах ма дац, аша къасто езаш ма яц къонахалла. Ледара нах, бохкабелла нах, нохчий къонахалла аша къасто езаш яц. Ӏарбаш вахтеачара яц. Церан культура чу а еана. Церан мотт буьйцуш, церан духар тӀе а доьхна, хӀора дийнах церан хӀумаш дуьйцуш. Аса юха боху, нохчийн хӀума дуьйцуш, суна ца гина дуьйцуьйтуш дац. Уьш бац нохчийн къонахой. Ду арабский культури, русский культури чу тоьттуш, уьш бац нохчийн къонахой. Нохчий гӀазкхи чу бахкий, Ӏарбой дин чу далий, шайн нохчийн къам хилла ду. Шайн мотт буьйцуш, шайн гӀиллакхаш долуш. Вели со. Путинан таг яц, муха олу цо, Путинан кӀел а яхна Ӏаш гуш яц цунна окху чохь екаш. Путинан кӀелахь ма ю и. Путин тӀера дӀавалахь, дӀаелла ма ю и. ХӀара, хӀара нах бац, хӀорш хӀокхеран вай цхьа, вай хьо со хьийзош болу нах барий дӀавиг, хӀокхеран со цӀера етта, вуьйр вара кхара, но хӀинца вер ма ца, йиттина мукъане а еллира цунна, хӀокхеран муха еттар яра, ма хаьа, ток иштта еттар яра суна, хӀинца со шаьш хьийза а ца веш, етта а ца етташ цӀера ваьлла новкъа долуш бу уьш. Хетий шу, хьажал. ХӀорш, ХӀокхеран кураторш бу. Иза спецслужба. ХӀокхеран ву бохучеран массеран кураторш бу. ТӀаккха эцу цхьа гӀазкхий, цхьа боьха куратор вац, спецслужба, и цхьа вуй, цхьа генералан болх беш волу стаг вац. Боьха йохка а елла ма, цо со нохчи ваций, хьо борш валахь, хӀара, хьайца ду, хьо мила ву хьажа а цӀе, хьо хӀун ю хьажа а цӀе, хьайн мах хадде со Ӏад давите. Ас эрг ахь ала, я ас динарг де. Хьо йохкаелла ма ю, ахь нохчий къонахалла. Хьо ма ю нохчий къам доьхкина стаг, хьо ма ю. Ахь ма доьхкина, ас ма ца доьхкина. Хьо сан гезаре йолу дела цӀера вала ма веза, хӀунда аьлча сан хӀума дӀа ца дахана Нохчийчохь. ХӀумма олийла ца хила, ас эцу Хосуьртахь бан ас. Дера баьккха. ХӀара Ӏедал мел долу, кхин ма сан чу де, хӀара Ӏедал мел долу, чохь порядок яц бас. Аша сан ахча дууш дуй? Шу нехан дууш долу хьа а тӀехь, эцу аша кхиош, шу берехь нах хир яц ма аладелла соьга Хосуьртахь. Дера аьлла, хийла аьлла ас хӀума. Просто эцу чуьра эцу кхин арадаьллийтинехь цара со эцу Хосуьртара аравалуьйтур вацара балхош. Но иза хӀинца аккха уже кхин гена даьлча, гӀалахь тӀехь уже и дийца долуьйтуш, хӀа, хӀокхуьнга дӀавала веза со аьлла, цигара балхара дӀаваьлла-кх со. Цига конторехь, цига числиться деш вара, сайн залчу болх беш вара со. И хӀумаш пӀелде, хӀунда аьлча сайн нохчий кхетам болу дела дуй. Суна цхьа нохчичо, нохчий вахьа а теӀош, хьежа лур вацара, хьежа а ца хьежна со. Ца хьежа, ас гӀо даьккхина. Но аша нохчий къам ду вахьа теӀош, кхиниш бац аша вахьа теӀош берш. Шу нохчий къам вахьа теӀош. Цу тӀехь хилла шу аьттонаш. Цундела орвехь караванчу сопровождение шуьш хехкалуш ду шу. Нохчий ду бохуш. Иштта декъа вай. Шу хьанах лалуш ду? Ду до Турцехь болчара. Соьх ларвала кхечун ларва оьшуш дац. Тхо цхьанне теш бехкаш бан гӀерташ дац. Тхо нохчий къом. До Турцехь берш цара бийр бу, аша царна бийр бу, цара шуна бийр бу, теш бехкаш. Хетий, иштта шу, иштта мел ю агӀор декъа вай къам. Шу дац къонахой йийца дезаш дерш. Къонахой нохчий хӀуманна сагатдеш, нохчий хӀуманна дог лозуш волчо, ах, Ӏарбий мотт буьйцуш волу стаг варий, цо нохчий къонахалла йийца ца еза. Ассаламу ва рахматуллахи ва баракатуху, Аллах хӀу аьлла хаьа шу, Магомед хӀу аьлла хаьа, эцу наха йийца езаш яц. Вайна хӀинцца и Магомед аьлла, Абу-Бакр аьлла, хӀу ю ца хиъна, и хӀумаш юй. Цхьа хьадис дойуш хилла бац нохчий. Я аят. Нохчалла, нохчичо дог лозучо йийца езаш ю. Суьйре дика хуьлда шун. Ветеран, цхьа хаттар дара сан хьоьга. Хатта лууш хуьлу шу, хаттахь, хӀун дийр ду? Хаттийша. Хаттахь. Ветеран, хьо бусурба динах, бусурба дин дезаш вац моьтту суна. Суна и бусурба дин къоман бале даьлла суна дезар, ца дезар, сан бусурба нах цунна ма дацара, хӀара Нохчийчоь маьршийтахьара. Бале даьлла эцо къоман тӀехь динарг кхидӀа дийр дерг го суна. Сан бусурба нах хьайн чохь ламаз деш, но суна хӀара дан дезий, важа дан дезий, вай къомо хӀара дан дезий. Хьайн ламаз, хьайн бусурба, хьайн ламаз деш, а тӀе хьайн чохь ламаз де. Но ара а валий, о, хӀара дан деза, важа дан деза. Ветеран, хьо Ӏатӏаш ма вац, хьо тхуна луьйш ма ву, кху чу хиъна. Ва луьйр ву дера, аша динарг гина ма ду суна, аша динарг ган ма гина суна, аша динарг гина ма ду. Хьо чохь ӀатӀаш ва аьлча, хьо ӀатӀашчарна луьйш ма ву хьо. Ва, ӀатӀаш вац, ӀатӀаш верг вуй, ӀатӀаш верг вуй. Ӏедал политика ю вайн тӀехь лелош. Цхьа нах, ас ма ца ду хӀара тӀемаш, со ма вац. Ас нах ца идина, даьхни ца идина. Турция баха беза ца баха, Сирия баха беза ца баха. Ветеран, хӀинца цхьа даккхий къамелаш до ахь, хьо иццахь хилли, хьо сеннаш баркъи нах бовдош берш, хьан накъостий баркъи? Ас ца идина, сан накъош ца идина. Хьан накъостий бу иццахь берш? Сан накъош ца идина, хӀа, ас тхо разный некъ Аш долийна и хӀума, аш листа деш ду, хӀинца тхо бехке ду. ХӀетахь бусурба нах бехке ду. Аш кегийна хӀумаш. Хьажа ца, со сайн нохчий къома маьршонна араваьлла лелла ву. Со цхьа хьан структурашкахь хилла а вац. Первый тӀом баьлча, шолгӀа дина цӀа вена, тӀом дӀабаьлча, сайн автомат дӀа а йоьхкина, со цхьа хьан балхахь а ца хилла, цхьа а идочара реза а ца хилла. Ахь со юкъа ма ийзавехьа. Хьо хилла церан юкъа? Ветеран, хьо хилла церан юкъа? Ветеран, со вистхилийталахь, ветеран, со вистхилийталахь. Хьо суна тӀе хӀума теттера, ахь алар, со бехвар вац со. Бехке хьан боху, хӀунда баха хьуна? Ветеран, хьо тхуна луьйш ву бусурбачу нахана. Бусурбачу наха шуна цхьа а ма дина дац. Хайзи, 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 хайзи. Бусурба динехь саг вадавар дац. Саг лай лацар, и хӀумаш дац. Бусурба динехь тӀом болуш хилча хенахь схьалацар масса пачхьалкхехь долуш дакъа. Дег дакъа иза. Цундела хоьттуш ву со, хӀан, саг вадор и признавать деш дац хьуна, Ибрахим. Бусурбашна жулики. Саг вадор. Хьо, Ибрахим, хьо, ты лично участвовал в этих бандитских структурах, кхетий, и ушёл, бросил своих друзей. Кхетий, Ибрахим, ты тоже участник. Ну, язык без костей, ты будешь долго говорить. ГӀо деш болх бина бац аш. И ветеран хьо ву хьо, хьо велча диалог йира. Ну, давай тогда, давай. Бусулба динехь саг вадор ду я дац? Вац, дац. Вадор тӀом ша да, тӀом хилар ша да. Но, Ибрахим, хьажал, Ибрахим, тхан дин ду хьуна иза. Тхан дин ду хьуна, хӀинца хьан дац хьуна и дин. Хьажа, тхан дин хӀума айш луш вац хьуна хьо. Хьан динний, ца динний ца дуьйцу вай. Вот, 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 Ибрахим, хилла. Цу хенахь хилла болу нах идина болу. Собар де, цӀа вай, хьо чӀогӀа хала саг ву хьо. ДӀа а олуш, дуьйцуш ма дуй вайшимма. Цхьанна хьо сиха вац, бакъдерг хьо дезаш валахь. Хьоьга выслушивать деш ма Ӏай со. Хотя ты берёшь, там накидываешь вещи, хьо хӀун аьлла хиллай, ца хиллай. Хьуна объяснить деш ву со. Ахмадовар идина болу нах, Бараевар идина болу нах, разные там кхийолу группировкаш идина болу нах, уьш ша фатваш луш Ӏеламчу наха. По Корану и Сунне соответствовать деш. Умаров идина нах ма бу. Умаров Докс идбинарш. Да, да, да. Да, да. Докс идинарш. Потом Арсеновер, там, гергара нах замешаны, короче, тоже, ну, иштта момент ю-кх цигахь. И идина болу нах, уьш Къуръан, суннат тӀе а тевжина, фатваш луш, Ӏеламчу наха бакъо а луш. Ӏеламчу наха в основном муха делла хаьий хьуна фатва? Саг вадо. Иза кафир ву ахь вадуш, за выкуп вадуш ву ахь иза, ахьа церан территори тӀе дӀа а вахана, цигахь вада а вина, тӀаккха иштта хьайн махка хьа а валийна, дӀа а лачкъийна, цул тӀаьхьа за выкуп, короче, дӀавала йиш йолуш. Иштта дукхах болу религиозный Ӏеламнах бац, церан дукхах болчара иштта магийна дара. Но были те, которые вай махкахь а вадо магуш. То есть вай махка хьавеача цигахь а магуш вадо. Скорее всего, это было как бы сделано, исходя из того, что типа вай Ӏедал кафирский ду, Масхадови там иштта. Точно такой же тӀагӀутский система ю, цундела, короче, цигахь как бы шариатский исламский государство яц, и поэтому там тоже можно бохуш. Иза на основе Корана и Сунны, как бы, исходя из этого. Муха хуьлу на основе Корана и Сунны, яздина ца хилча? Муха яздина дац хьуна? Дац. Къуръан чу хьан дац, хьан, хьан до, лайш лаца йиш яц хьан, дӀавохка йиш яц хьан иза? Ва лайш кара баьхкинехь, хьуна бод хьан баьхкинехь. Дукха кара ма ву. Дера ду, хьо кара, хьо дӀа а ведий России, цигахь лай хьалоцу ахь. Хьа а лоций, хьа а валой, порабощать ву хьан меттиг бац иза, ну, тебе за него огромный выкуп дают. Ты его потом продаёшь и делаешь это совместно с ФСБ. Ну, не суть, с ФСБ, с МСБ, там без разницы. Не, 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 ФСБ са хьоьга лелор ма дацара, хьо сан беш буй? Хьо сан Ӏовдал нах бац? Хьо воккха валахьа, хьо цу хенахь жимма вари, хьо сан Ӏовдал нах буй? Цаьрга Коран, сунна дуй, хӀун аьдинарг дуй бохуша, хьуна магуш дуй, уьш кафирш буй бохуша, хьоьга и ца дайтича, ФСБ схьаеана, ша хьуна саг вада а вина, хьан коча валлур вацара, хьо Ӏовдал ца хилара. ФСБ шайн беллош белла шайн нах схьа, соьга ца белла, со бусулба ву, сайн цӀа Ӏаш. ФСБ лелийна гӀурт суна тӀе ма базбе ахьа, Коран, сунна бохуш. ФСБ цхьа хӀума далур дац цхьа. ХӀинца я хьуна, я суна меттана дӀа а вахана, цара саг вадича, уьш шаьш гучубевр бу-кх, цара шаьш саг вадуш. Цундела цара хьо санна верг вуй, цунна гарза уллу. Хьан вола, бисмилла, ла илаха иллаллах, субханаллах, хӀун яздина? Аллахьан дин ду хьуна, Къуръан, суннат ду хьуна, хӀун яздина? Хьо Аллахьан лай ву хьуна, цхьа хӀун яздина аьлла, хьуна гарза уллу, хьан вола, ламазаш де, Буьйсанна ламазаш де, марха баттахь маьждиг чу хьаволе, умша а воле, хьо полностью тӀе хаавой, хаавой, цул тӀаьхьа хьоьга иштта. Бисмилла, иштта кафирш бовда мегаш бу, цигара иштта ша лаьцна царех юха ахча деха, выкуп еха мегаш ду. Иза Ӏеламчу наха ма гуш ду, хьажал хӀара, хӀара. ХӀа, цкъа цул тӀаьхьа хьо санна верг вуй, дӀа а воьдий, ла илаха иллаллах, со иштта бусулба а ву, заодно, короче, суна копейка хир ю, со Аллахьан муджахид ма вуй, цундела суна ахча хиларах и, стечкин хиларах и, цхьа дика ваха машен хиларах и, как бы, иштта, это Аллаху самому угодно олий. Хьо дӀа а воьдий, цу ФСБшникашца цхьаьна и палка ега боху, понимаешь? Россехь тюрьма чуьра арабаьхна уьш бара беллой ахьа буьйцуш хьабаьхкина нохчий. Цара доцу чу боьхкина. Цара лелийна, и суна тӀе ма яздехьа, вацара хьуна со царна тӀе оьхуш. Со волчу Не, хьо конкретно вац, но бан ма буй хаьа ца хаьа хьуна вайн юкъара. Тюрьмара арабаьхнарш бара-кх цара, оьмаш лелош берш. Тюрьмаш чуьра арабаьхна бара, Ахмадов вара, Бараев вара, тюрьмаш чуьра арабаьхна бара. Ну, уьш кхечахьа вербовать бинарг бу-кх цара суна цӀа. Ну, уьш муха вербовать бина буй и нах вайн юкъахь хилла уьш? Хилла дера. И динай цара, хӀа? Ахмадов вара, Бараев вара, бусулба нах бацара уьш мила? Ну, цӀа кришнаиташ бара уьш, я буддисташ бара уьш, мила беш бара уьш? ЦӀа маьждиге баьхкина, маьждигехь нах болуш, цхьа хаттам дац оха нах лечкъо мегийла. Алло, 29-й. Бусулба бари Ахмадов вара, ЖамаӀат вара, Бараев вара, бусулба дин лелош, ла илаха иллаллах, бисмилла, Коран и сунна бохуш. Иштта бари или Буддан Ӏамал еш, или гӀулло, гӀулло бохуш? Во имя Отца, Сына, Святого Духа. Суна ма алло, со бусулба волчунах. Царна ма алло, ла илаха иллаллах. Керстанашна ма алло. ХӀан-хӀа, уьш бусулба бацара баха, Бараев вара, Ахмадов вара, церсий. Ибрахим, ты кого представляешь, алан цӀа соьга? Ты кого вообще представляешь? Я себя представляю в данный момент. Себя? О, нет, ты всех этих атеистов представляешь, да? Селхана чӀогӀа безаш атеистов? Да? Ты у меня, видишь, ты у меня спросил, я тебе отвечаю. Нет, хьо вара-кх селхана царна Ӏибадат деш ву ша бохуш, вара-кх хьо, иштта серал дика нах ба бац бохуш, вара-кх хьо. Атеист ша ца буьйцуш, цкъа давай разберём вопрос. Нет, давай разберём, знаешь, ты к нам приписываешь всех. Ты говоришь, что, допускает ли, смотри, ещё раз повторяю, с темы на тему прыгать не будем. Допускает ли чеченскость, вообще чеченская культура, чеченские предания, допускают ли похищать людей, брать за них выкуп, держать их в заложниках? Есть у нас такое где-нибудь? Ле бусулба динехь дац, е вай Ӏадатехь дац и хӀумаш. То, что ты говоришь, да, были случаи. Я тебе сейчас приведу аяты и хадисы про то, что всех очернить, как захватывают. Хьо цхьа берриге бех болуш ву хьо, берриге цхьан таг гӀалат даьллера аьлла. Какой гӀалат? Селхана, селхана, хӀун дуьйцуш ву? Ша дерг ду-кх, ша дерг ду-кх. Предписано, дух, тебе предписано. Тебе в Священном Писании предписано содержание этих рабов, выкуп за них, захват. Тебе предписаны секс-наложницы, дозволены, которые являются замужними даже, тебе дозволены. Вот. Даже мусульманки тебе дозволены. То есть ты можешь даже мусульманскую наложницу иметь. Ахьа буьйцуш берг тӀом. Это военные действия. Военные действия. Никаких не военных действий, там не сказано, военные, не военные. Где не сказано? Там сказано, где не сказано? В Коране, Сунне не сказано военные действия. Там, не сказано, бах, там тебе разрешено. Там тебе не разрешено, не разрешено. Тебе разрешено содержать рабов, продавать их, захватывать их. Хьайгара дуьйцур ду ахь. Хетий. Пайхамар волчу хӀун сайгара дуьйцур ду? Ахмадов вар, Бараев вар, Ахмадов вар, идин болу нах бусулба дин тӀе тевжина а доцуш, цхьа буддистан тӀе тевжина идин бар цара, мила я цхьа бандит. Цара динарг это ихнее дело. Ибрахим, тхо бусулба нах бех дан оьшуш дац. Это не их дело, это не их дело. И церан гӀалаташ ду. Это не их дело. Тхо бех дан ца оьшу. Хетий, на этой основе. Собар дел, это не их дело, сих ма ло. Это им предписано в Писании. Сейчас я пойду, специально для вас найду все хадисы и аяты. Ибрахим, хьажанца, хьажалахь, то, что ты говоришь, это военные действия. ТӀемца связано. Сабар де, лом. ЛадугӀуш хьуна со. ХӀо дуьйцург до, Тори чохь ду жуьгтий, и Ахмадова Тора деш хир ду, может, и цу чохь ма дай, хьабал бе аьлла, бегги хьабал бай, хьийза бе аьлла. ХӀо путать до и, хӀо ца дойза нехан дин. Вайна юкъахь жуьгтий ма бу Ӏаш шорта, нохчашна юкъахь. Хьажалане, Асвад, хьажала, Асвад, Делахь баа ма догӀу, нохчийн къам хьийза а дина гӀазкхаша, со всех сторон болх а бина, болх беш бара, провокаторы были, и военные действия шли, и при войне те наши, хӀун яра иза, сложности, проблемы, беды, ошибки. ХӀара шадерг цхьа а лаьцна, шу ошибкаш, вай это сделали бохуш дуьйцу хӀагӀара, кхетий хьо? Специально дуьйцуш ма дуй. Шайна тӀе кукоча даккха шаьш диллинарг. Бусурба дин Делах ца тешар ду. Делах тешар дан болуш хӀагӀара. Шу ши къамел деш волу, шу шиъ маршо некъа тӀехь лаьтташ ши стаг вуй шу шиъ. Нохчийчоь оцу гӀазкхех маьрша яьлла лууш ши стаг вуй шуьш. Делахь ву Дала. Вай шиъ бен валахь тамаш боху далахь вочу вахь. Не, ас шу шинга хаттар деш ву со. Ву ба ас, Мурат. ХӀунда вац? ТӀа и муха представление ю шу шина, и маьрша яккха, хӀу дан деза аьлла хета шу шина? Маьрша яккха, нохчийн юкъахь барт хила беза-кх. Кхетий хьо, бусурба дин хила деза. Нохчашна юкъахь барт хилча, маьрша йолуш и. ИншаАллахӀ, Дала мукъалахь. Лом, иштта маьрша дойр дац вай. Муха йолу, и объяснить де хӀинца, вай барт хили-кх, примерно барт хила, цхьаъ хили-кх вай. И что дальше? Цунна хан еза-кх. Со хьоьга хеттарш деш ву, хан юьйцуш вац со хьоьга. Хан еза-кх, хан еза цунна, болх бан беза-кх. Дальнейший шаг хӀу ю цигахь е ешиг, вай барт хили, и что дальнейшие шаги? ШарӀан тӀедахка деза, шарӀан тӀедахка деза. Собар де. Мурат, хьажан цӀа, Мурат, хьо Делах теша ала цӀа соьга. И хьан бала болуш хӀума дац, и сан личный хӀума дац. ХӀунда дац сан бала болуш хӀума? Бала бац, хьан ву бала, хьан ву бала болуш? ХӀунда дац сан бала болуш? Хьо соьга хеттарш деш ву, ас хьоьга баккха, хьо Делах теша, ца теша? Со хьоьга маршо некъа тӀехь вуй хьо бохуш хьоьжуш ву. Маршо бохург хӀун ду, хӀокху дуьнен чохь долу хӀума Делан лаам боцуш дац. Делан лаам болуш. Хьайга делла долу хаттарна ответ деш ца кхуьйсуш къамел. Хьо серьёзно къамел дан чувоьлла вуй хьо, серьёзно къамел де. Серьёзно къамел дан кхара. Нагахь санна хьо Делах тешаш вацахь, Мурат. Хьо Делах тешаш вацахь, цхьанна кепара ас дуьйцучунах кхетар вац хьо. Собар де, Леон. Делах тешар дитахь, Делах теша боцуш, вообще Делах теша боцуш, атеисташ болуш, шайн идеальный пачхьалкхаш йолуш Ӏаш нах боху дуьнен чохь, цунах гӀоьртина кӀа дан дац. Вай Делах теша ца Ӏаш, оцу Делан дуьхьа синош дӀаделла, но всё равно 400 шо ду вай гӀазкхашна кӀела Ӏаш долу. И ша долу гӀо оцу Аллахо цу гӀазкхашна деш ду, по логике вашей. Ас хьоьга деш долу хаттар вай барт хили, и дальнейшие шаги ба ас хьоьга. Хьоьга ба, оцу вукхун бухахь волчуьнга ба. ГӀазкхийн къам паргӀат ца даьлча, паргӀато хир яц нохчашна. И Ӏаш волу мостагӀа вуй, гӀазкхашна, масала, вот, и кочара ца ваьлча, нохчашна хир яц. Дешта кел маршалла ду шуьга массаьрга. Мурат, цхьа ши дош аса а дара хьоьга. Давай. Бусалба дин чохь хилча, бусалба хилча, барт хул массеран хир бу бахара аша нохчий. Хьо дуьнен тӀехь цхьа масал дало дарий аша суна, бусалба пачхьалкхашкахь бусалба нах вовшах барт дан Ӏаш? Цхьа пачхьалкх. Индонези. Индонези бусалба пачхьалкх яцара. Дера юха. Бусалба нах Ӏаш меттиг ю цунах. Индонезия светская власть, так что не надо. Третий класс. Халифатам яц хьуна дала пока. Халифат яц ас дуьйцург, бусалба Ӏаш меттигахь, бусалба нахана юкъахь барт болуш. Миччахь бу-кх бертахь Ӏаш, любой меттехь бертахь. Миччахь, цӀе яккха, цӀе шаха, эцу къомашка. Америкехь даже бу-кх бертахь Ӏаш бусалба нах. ДӀахьалацалина эр дацара, хӀунда аьлча яц хӀокху дуьнен тӀе иштта нах бац. Яц, хир ю-кх и тӀаккха. И бусулба наха масийтта декъа бекъа а белла, гӀовгӀаш бай а, хӀорш бай, хӀорш вуьш бай бохуш, хӀорш хӀокхунна акида яй, вукхеран важа акида ю, хӀорш шаьш нисбу, вукхара шу мушрикаш, бидӀатчикаш ю, ладугӀу, сан ваша, валлалц, соьга а ладугӀур ду хьуна. ГӀовгӀаш тӀемаш беш. ХӀокхара АллахӀ вуьйцу, вукхара АллахӀ вуьйцу. Цундела, и масала сунна далош ду, хьан маьӀна тӀе ваха даккха, хьан тӀе вогӀуш ву со. И бусулба дин вайн чохь хуьлий, нохчийн юкъахь барт хир бац цунна. Ас дукха масалш, ас ещё десятки могу примеров привести, из бусулба дино нахана юкъара барт дӀа муха баккха. Нахана юкъара оьгӀазалла муха ялайо. Тевзан, вай къам ма бусулба дино дехха дехаш дакъ. Хьо просто, Тевзан, ты давно дома не был. Ты, хьо гӀиллакх дӀакъаьстина стаг ву хьуна, гӀиллакхаш ца девзаш, диканехь, вонехь хала вац хьо, Тевзан. Вай цӀахь Ӏаш бу хьуна нах, бусулба динехь стаг велча дӀа а вуллу, дӀа а дерзо, дика а во, Ӏаш бу хьуна, дукха хаза Ӏаш бу хьуна вай цӀахь. Ас дуьйцуш дерг нахана юкъахь лелаш йолу гӀиллакхаш дац, вайша бусулба дин дуьйцуш ма вай, дӀаваллар, схьаваллар, вай хьо и дӀадаккха бохуш къахьоьгуш ма ву, Тевзан. Чисто бытовые, локальные нах шайн традицеш лелош хӀумнаш, са бадин хьайтагай. Ас цхьа дуьйцуш, цхьа гӀовгӀаш деча, цунах тенна вай, ахь хьо соцуш ма вац хьо дуьйцуш, ахь олуш дерг доцца алахьара ахь. Ас олуш дерг доцца эр ду хьуна, бусулба дин чу деанчуьра барт бен дан нохчуьра. Дуьххьара тӀом вай нохча къомо тоьлам баьккхар, и дӀа ма баьлла, чубаьхкинарш муьлш бара вайн? Яндарбиев, Идигов, дӀа а хӀиттина, исламское государство аьлча дуьйна дӀа, всё, и барт вай чуьра бен дара. Муха бен дарий? ЖамаӀаташ хӀитти массара, неконтролируемый бандформирование создать йина дуй, власть юй, я халкъо хаьржина президент подчиняться а ца деш, и шарӀ суд йолуш, и шарӀ суд йолуш, и стаг хьийза а веш, и чохь йолу власть юха а йина, Сулеймановс государственная организацеш чу а лелхаш, и зданеш захватывать деш, иза бусулбачу наха дина хӀума ду, хӀей, и гӀазкхий шолгӀа иза бусулбачу наха чу балийна. Цундела бусулбачу дино далийна балийна бу шолгӀа тӀом. Тахана со аренца хилар, ле Мурад аренца хилар, бусулба дин бехк бу со хьавахар. Со цӀахь хилла хьуна, и ваххабисташ санна дукха хабарш дийцина, хӀинца аша-м дуьйцуш долу хабар а дуьххьара хезаш дац, ле тӀаьххьара хезар дац. Кхин цхьа пример яьлла хьуна. Коммунисташ бохучу хенаш дагайогӀий шуна, и царна Горская республика дӀа а хӀоттийна, светское государство, англичанаш даже дипломатические отношения дӀа а хӀиттина бохуш болу нохчий, Дагестане мула а веана, дег духийра, шариӀате а бахана, исламское государство провозгласить ма йина, опять всё пошло к чертям собачьим. И во вторую половину, во вторую войну пошло всё к чертям. Э, ас дуьйцуш дерг сайга дуьйцуш хӀумаш дац. Ас ялош йолу хьуна довода, доказательства. Пример шу хьуна ялош. Иштта дац ала хьуна. Ахь дистхуьлийта? Тевзан, аш бу хӀара беш болу болх до, крестовый поход тӀе дуьйна дӀа шу ду хӀара бусалба дина нах цхьаъ хила дӀа ца хӀуттийта. Шу ма дуй хӀара бусалба нахана юкъахь барт ца хуьлуьйтуш. Я не против ислама выступаю. ТӀе ма кхийса некъаш. Ас хьуна ма ца кхийсий некъаш тӀе, ас цундела боху, аш специально беш болх ма бу бусалба нахана юкъахь барт ца хилийта. Крестовый поход чу муха Ӏаш бара бусалба нах? Ахь дин бехк ма де, адамийн бехк бу и тахана. Бусалба дин лела ца дар. Сарацинцаш бара, бусалба нах баа бацара. Сарацинцы их называли. Бусалба нах. Мусульмане название маца юкъаяьлла хаьа шуна дуьнен тӀехь. Леон, асфальт, лон, асфальт. Третий класс образование я. ХӀокхеран идеология неверие ю, ахь кхайка хӀуъу дийчи хӀокхара тӀелоцур дац, аш Ӏад битар бан муха дац. Эй, тӀелоцур дац, хӀо дуьнен тӀехь масалш дац тӀелаца, аш дуьйцуш долу хӀума. 1400 лет бусалба пачхьалкх гайтуьй шуна дӀа а хӀоттина, барт болуш чохь шайн дӀа а хӀоттина, чӀагӀ елла. Цхьа бусалба пачхьалкх хьагайтуьй шуна за 1400 лет хӀо дуьнен тӀехь. Цхьа керста пачхьалкх гайтахьа ахь оццул яхъелла? Шорта ю, хьо аш вай, хьан карахь ле, ахь тӀеюхуш йолу, дуьйцуш хаза дац, ахь чухула юхуш хӀума дена дац, керста нах еш ю хьуна. ХӀара керста нах бацахь, вай тахана верблюдаш, ишакаш хьокхуш лелар дара хьуна. И хаьа хьуна. Хьо керста нах стаг ма вина хьоьх. Иза керста нах елла хьуна хохкуш йолу машена, хьо керста нах елла хьуна тӀехууш йолу диванна, ахь чохь юуш йолу хьайн доьзална яаш йолу мерза яам юй? Тевзан, Тевзан, ладогӀа цкъа, Тевзан, хӀинца ахь керста нах буьйцахь. Собаре, Тевзан, собаре. Ти хӀинца, хьажан цкъа, Тевзан. Ма харц адам ду хьо, Тевзан, хьажан, ладогӀа хьан дуьйцучуьнга. Хьажан, ахь бах, тхо бехке дан, тхо даха ца дитина, тхо вуса лаьтта дина, тхуна цхьа а кепара аьтту белла бац, шу муьлш бу, тхо бехке дан бах, что у тебя, что мы не можем телефон. Хьо мила ву ала вуса лаьттина, хьо мила ву, шу тхо бохуш хабарш ма дуьйцу аса юха тӀаккха. Хьайгара дийца, вот хьан личность, скажи, вот моё мнение, хьан свобода, нахана тӀехьале, нохчийн къоман тӀехьале, нохчийн къоман цӀерца хабар ма дуьйцу аса массара. Хьайн цӀерца дийца. Сайн цӀерца дуьйцу, аса къам дуьйцу, хьо вакхе тхуна луьйш, хьо вакхе тхуна луьйш, шу бусурба нах, тхо бусурба нах даха дитина дац, постоянно проблемаш хилла, тӀемаш хилла тхан. Хьан ца дитина шу даха? Хьан ца дитина, хьан ца дитина? Пример ялош бу хьуна, тхо вуса лаьтта динарг, к примеру. Тхо шайн бусулба ду аьлла ца дина шу висина, свобода, нохчий бусулба аьлла висина дина бац. Нохчий чеченцаш бу аьлла висина дина. Даха дитина дац тхо, товза. Тхо даха дитина дац. Хьуна хезий дуьйцуш дерг? Хьо бусулба вежарий, нохчий къам бусулба хилла дац, тхо бусулба хилла хьуна. Нохчий къам ма бусулба хилла хьуна, дош ду хьуна, бусулба. Хьо где-то летаешь, товза. Ты давно дома не был. Причём дома не был? Эй, цӀахь хила оьшуш ма дац хьуна, цӀахь долу хьал хаьа, тахана интернет ю. Вай там вирус хьоькхуш лелаш ма дац хьо дуьнен тӀехь, цӀахь дерг хӀун ду ца хаьа. Тойзан. Керста нах гӀоле буй ала бусулба нах хила? Бу де. ХӀунда бу али ас вайга? ХӀунда бу али ас вайга? ХӀунда бу али ас вайга? Шен юкъахь барт болуш Ӏаш болу дер бу, кхин хӀума а дац. Царах дӀакхета а дац, царна юкъахь дӀа а ило, царах дӀакхета ийш дац, хӀей, со сайн нохчи хилчахь, сайн нохчи юкъахь суна барт хир бу. Хьо санна бац нохчи, ма хила нохчи. Эй, шу бусулба нах тхуна юкъа дӀадолу нохчи барт хир бу шуна, даима хилла а бу. Аша бохийна тхуна юкъара барт, шу ду тхан гӀиллакхаш дохош дерш, шу ду тхуна юкъара оьгӀаз ялийна хӀокху тахана дуй, шичан мара эккха ца вуьту аша. Ара а ваьлла, сан гергарчу наха вистхила аша ца вуьту. Ӏаддика маьхьрам хила хьажа, юкъадаьхнарг хӀун ду тахана, маьхьрам хила веза боху сан гергарчу наха вистхила, и маьхьрам бохуш, и Ӏарбой гӀиллакхаш юкъадохуш дерг, тхуна юкъара барт бохург шу ма ду юкъа тӀаккха. Тхо дац, шу ду, динах. Вай муха дац? Муха дац? Хьан бусулба дин ца дойзу, ца дойзу? Мухьаммад пайхамар суннат лелош вуй хьо? Къобал дой хьан Мухьаммад пайхамар суннат? Ас сайн тоъал лелийна и даимна. Шу тоъал лело деш дац и, тоъал ца лело, ца лело. Бусулба хила веза, вац а, вац а аьлла деза. Наполовину беременная, олуш, сон бехк ма билуш, наполовину беременная не может быть никак. Товзан, хьо, Товзан, хьо Дела вац бохучарех ву, кхетий хьо? Тхуна Дела вац. Вац, хьажа, мы верим, Товзан, мы верим в Создателя. Мы верим в Господа нашего. Товзан, мы верим в Господа, мы боимся, мы идём к Нему. Рай или ад. Мы выбираем рай. Мы стремимся попасть в рай. Товзан. Ахьа, хьо ялсамане, жоьжахати бохург да дац. Хьо цигахь ялсамане жоьжахати начальник вуй. Кхетий хьо, тхо даларна ойла а еш, тхайн дин тӀехь къахьоьгуш. Даздела хир ду Аллахо, ялсамане жоьжахатехь хӀун ду хууш, мила гӀур ву хууш. Бусулба дин и дац даже, рай, ад дац. Бусулба дин просто нийсо лелор ду нахана тӀехь, кхин хӀума дац. И ду хьуна ца деза. Масал далий, мичахь лелош ду бусулба нах нийсо нахана юкъахь, мичахь лелош ю? Нийсо ца олий, хьан сий тӀекховда йиш ца лелош, хьан да. Мичахь, масал далий, пример приведи, хӀокху меттехь бусулба нах сий тӀе а ца кхийса, нахана юкъахь нийсо лело алий, со цхьа масал далий, хьо дуьнен тӀехь. Керстаг сий тӀе ма кхийда боху бусулба дино. Язык без костей, массерий юй хаьа суна, мотт дика керчаш хилчам, дийца ма ло массо а, мотт буьхьа дийна. Масал далий, сан ден хеннара стаг ву, масал далий, яхь ца хетам, пуьчаш боцу къанвелча дийна да. ХӀун масал деза хьуна? Мичахь ю бусулба пачхьалкх нахана юкъахь нийсо лелош? Барт бина иза нахана юкъахь барт болуш мичахь ю? Массо а мехь ю-кх ша йолчохь. АстагӀфируллахӀ, ма тамашийна нах ду шу, бусулба нах дан мукъане. И бакъдерг дийца ца хаьа шуна, ца хаьа, и бусулба динан ца Ӏамадо шуна бакъдерг дийца деза нахана юкъахь ша санна нах. Нийсо, хьуна Ӏедалехь хила лаьа нах, хьуна хьалха бецаш болуш. Ай бусулба дино ца хуьлуьйту, цундела хьуна ца деза бусулба. Ас хьуна доводаш ялийна, ас утвержденеш йина, кху чохь утверждение, сайн доводаш, аргументаш ялийна. Ас хьуна масалца дийци дерг. Дуьххьара тӀом болабелча шайн нохчаш къоман хьала а гӀеттина, и гӀазкхи чуьра аракхийса леш, лаалеш. Шен синош дӀа а лууш. ЛадугӀа, шен синош дӀа а лууш, и нохчи дуьххьара тӀам тӀехь толам баьккхира. ШолгӀа тӀам баьлча хӀун хилар? Берриг бусалба жамаӀат йойдар, разбежались, как тараканы, по лесам, по горам. Нохчи къам Ӏаддитина ша доцчохь. Нохчи къам буха а кхоьссина, бойдан. А уггар одиозный буй, хьалха бевлла нах берш буй, уггар хьалха Яндарбиев вуй шу, исламское государство кхайкхинарг вуй. Яндарбиев вахар, Катаре вахар, шу гӀа а кхийсина, шу бусалба нах. Шу бусалба дацара, хабар юьйцу, бусалба вац, хьо а вац бусалба, нохчи вистхуьлуш верг вац бусалба. Иза бусалба дин тӀе а лаьцна, шайн дуьненан кегийрхошна дуй, шайн цхьа аьттонаш бохуш лелаш нах ду шу. Шу жоьжахатехь кхоьруш дац шу. Шу иза Аллахах кхоьруш нах дац шу. Эзар шарахь тхайн махка хьадаьхна бусалба нах дукха хьо де боху. ГӀазкхи кху коча баккха тхан бехк ма бац хьуна. Лицемераш ду-кх шу, лицемераш. Лицемераш хилла ца а, бусалба нахана юкъахь санна, со лицемераш хьо дуьнен тӀехь вина. Тхан проблема ю. Шайн вара да мичара олуш долу дош аьппаш бу шу, олуш хӀора пуьташ бу шу. Хьайн вара да мичара хьавеана, хьажи, нохчи къомах дӀа ву, хьайн къомах. Сан вара да сайн нохчи орамца хьавеана ву. Сан вара да бусалба хилла а вац. Ле сан дай да ца хилла. Хьан вара да нохчи вац хьуна тахана, дика тӀаьхьа а ваьлла хьажалахь. Нохчи ву хьуна, сан вара да нохчи ву хьуна. Хьайнаг ца хилла хир ву, хьайца хьайн вара да жоп лу, сайнаш Ӏадбица сан вара да жоп лу. Бакъо яц хьан гӀуллакх дац сан вара дас беца. Хьайчарна жоп лу хьайн тагай. Шу хӀун нах ду? Нахана жоп лу, нахана тӀе хабарш ма дуьйцу, тхо нохчи къам. Нохчи цӀера бусалба аьлла ца баьхна, нохчи цӀера нохчи бу аьлла арабаьхна бу. ГӀазкхий тӀелетча нохчи бу аьлла тӀелетташ бу вайн, гӀазкхий бусалба бу аьлла тӀелетташ бац. Бусалба бу аьлла тӀелеташ балахь тахана цара тӀехь 1500 маьждиг дийр дацара иза гӀазкхий шайн тагай. Хьо иза Ӏаш ву хьо иза, иза а ца го хьуна. Бусалба ду аьлла летташ ма бац уьш вай. Нохчи болу дера аьлла. Ала болуш къам дацара, а вайна хаьа. Your soul is going to start getting, and your soul Безий, царна цхьаъ дан дезий бохуш. Оцу террористийн группи чохь тхуна дан дезарг дуьйцуш оцу чохь. Охир вукху баьхна, не знаю, хьо чу. Сага вуй шу. Хай шуна, хӀума шу. Ассаламу Ӏалайкум, айларас. Марш вохийла, марш вохийла. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллах. Шу компания интересная ю. Ӏалила, ма чо дискуссия аш, оцу чу, короче, шайна ховша ма долуш, вовши, короче, цхьа ала гӀерта, барт бац шу пхи-ялх саги чу, вуьшта барт муха бан бу аш нахана юкъе? Оха бохуш дерг харцдерг ма дийца боху, бакъдерг дийца боху оха чохь. Буьтуш ма ботта боху, тоьар ду, эй, 300 лет буьтуш бу, чу хьалаеш, тоьар ду боху. Барт хилча, хӀара дуьне мел ду, дӀасакхийсина, вайгара мохк хьа а баьккхина, кху дуьнен чохь хӀун леладан деза а ца хууш. Массо а Ӏуьргахь тӀом болчугахь и, террористический меттигаш йолчугахь и, цига массо а меттехь дац, цига чу Ӏитталуш лелар ма дацара вай. Вай цӀа дакъа деза тӀаккха? ЦӀа хӀунда ца доьгӀуш? Мича цӀа? Нохчийчу, шайн мохк болчу. 300 лет держать. Украине джихаде бахий? Царна битана. Украине джихаде кӀезиг бу бу, истори хашун, массо а ма дика ду, а массо дуьне мел ду, массо дӀасабахана, короче. Яр иштта хӀун ду, яр иштта хӀун ду, яр. ТӀа цӀа дахана, цӀа Ӏий массо а Ӏагулалла. Хета со, ахьам, барт хӀун бац бохуш, хӀоьтта дела, объяснить деш вара со. Дела, барт бац, хӀунда аьлча цхьа каждый шен мнение, короче, чекхъяккхар, цунна барт ца гӀо. Барт Къуръан, суннат тӀехь бен хила йиш йолуш бац ма бахара кхузахь дукха а наха. Ой, и Къуръан, суннат тӀе ца хилча, тӀаккха Барт цхьа а гӀиллакх а, гӀуллакх а хи ма дац, евиза тӀаккха. Оцу тӀехь ХӀун гӀиллакх, гӀуллакх ду цу чохь хьадийцал, как раз чохь хьо дика хӀума хуучух тера ву. АллахӀ реза хуьйла хьуна. И Къуръано хьадуьйцуш долу гӀиллакхаш, гӀуллакхаш дуьйцур дарий ахь цхьа Цу чуьра хьадогӀуш дац дерриге. Цхьа ши-кхоъ дийца, навскидку, иштта, хьадийш, Дела ди. Иштта дийца, хьан суна бакъ дича. Я просто жизнь знаю, какая. А, ИбрахӀим, хьоьга муха дуьйцур ду бусалба дин, ахь тӀелоцуш ца хилча, хьо делах тешаш ца хилча? Муха дуьйцур ду хьоьга? Дера ду, со 73% бусалба ву. Хьо нагахь санна, ахь суна, ахь суна хаза гӀиллакхаш Дела дой цу чохь, может, со 79 даже хьалавала мега. ИбрахӀим, хьо 73% ву боху ахь, хьо делах тешаш ву элира ахь селхана. ТӀаккха хьо теший и хӀара дуьне кхоьллина волу АллахӀа, Дела, АллахӀ, Господь, что Он может создать такую же вселенную, теший хьо? Массо а ма Что Он способен на это. Аса АллахӀ динарг ма дац. Окхо вист ца хуьлуьйту, окхо вист хилийта къамел дийр дара аса. АллахӀ, в твоём понимании, мила ву, хӀара шадерг кхоьллинарг вуьйцу или Ӏаьржа тӀулг буьйцу цхьа аьлча цӀе чохь? Дерриге дуьне, и дерриге кхоьллинарг вуьйцу. Латта, хи, дуьне. Хьоьга ца бан аса хӀинца хаттар делларг. Хьо вообще Ӏа тӀе, хьо террорист ю цу чохь вистхуьлу. Асвад, хьо варий? Со вара хьуна, ИбрахӀим, со вара хьуна. Господь хуьлуьйту. Не, не, аса хӀинца къамел дина, Творец и Создатель. Ахь селхана, ИбрахӀим, ахь селхана признать дира, что ты веришь в Творца. И ты, у меня вопрос к тебе, продолжая. Вай селхана дистал ца диза, хьажал, вопрос, хьажал, ИбрахӀим. Я уточню свой вопрос. Тот, кто сотворил, ИбрахӀим, хьадолани, тот, кто сотворил эту вселенную чудесным образом, может ли он сотворить ещё параллельную вселенную? Веришь ты в это? Я не знаю, как там это всё функционирует, но я верю в создателя вот этой системы. Если ты его обозначаешь как Аллах, я не знаю, Будда, Кришна, мне без разницы. Если ты говоришь о камнях, о каком-то чёрном камне или буддийском камне, или я не дебил, я примитивный. Хьажал, подожди, подожди, ИбрахӀим, мы об этом не говорим. Вообще создатель, что-то, муха эр дара иза, внеземное, необъяснимое, цивилизация, я не знаю, что-то было вмешательство при сотворении этого мира. Ты же веришь в это? Я не знаю, как это всё работает. И ты, если хочешь мне какую-то теорию там или что-то объяснить, пожалуйста, валяй. Но я сведущий вац в этом. Я понимаю, что здесь за этим всем стоит какая-то система, и также я осознаю, что я её не смогу осознать, пока я вот нахожусь здесь. Потому что если я осознаю, что за этим стоит, что вот это какая-то, скажем так, матрица, да, в которой свои правила, потом то, что там за ней происходит, то как бы сам смысл вот этой игры, он как бы бесполезный становится. То есть хьуна хьо велчи, короче, хӀума ца хуьлу хилча. Хьуна цхьа кхерам ца хилча, хьуна цхьа сингаттам ца хилча, ты уже всё, смысл вот этой твоего как человечности, он пропадает. И это я тоже осознаю. А вот как это всё работает, я не знаю. Ты знаешь, у тебя, видимо, есть ответы. Давай. Нет, хьажал, ИбрахӀим. ХӀинца вообще осознание того, что мы за этим всем кто-то стоит, это очень важно. Очень важно хета суна. И суал гӀертар ду хьуна. Нужно, вай, должны ли мы искать, кто за ним стоит? Или просто искать споры между, вот, вай долумаш дац, вай разногласияш, вай лета деза, или искать истину, где, кто это, Не, кто нас сотворил? Искать не проблема, но не факт, что ты это найдёшь. Искать ты никогда не прекратишь, потому что, по всей видимости, твоя природа, по себе знаю, она как раз таким образом как бы сделана, да, там создана, что ты вот постоянно хочешь что-то найти. Конечно, ты валлалц будешь что-то искать. Ну, у тебя, по всей видимости, есть ответы на всё. Вот поделись с ними. Ибрахим, ас хьажалахь, я признаю, что хӀокху дуьнен чохь у каждого своя голова, у каждого свои мысли, жизнь сложна, и каждому человеку надо искать, ас свободный выбор даю человеку, ас радикально хадош дац хьуна, Ибрахим, я сразу признаюсь. У каждого свой выбор и своё время осознания того. Ну, ты знаешь мой выбор. Я признаю, что тот, кто сотворил эту вселенную, он велик, он прекрасный дизайнер. И более того, я принимаю то, что пришло от этого Создателя. То есть эти сигналы, которые пришли от него, я принимаю. Я принимаю то, что Господь один, единственный. Это для меня одна из самых больших, как бы, ну, цепочек этих пророков, Ибрахим. Суна хьаийца, у тебя есть возможность эти сигналы. Для меня, Ибрахим, искать смысл жизни — это самое важное. Что тебя, скажем так, взяло вот в твоё сердце, что явилось тем, что завоевало твоё сердце вот в этих посыле или каком-то призыве? Для меня, Ибрахим, для меня это цепочка всех пророков. Цепочка. Это иудаизм, это христианство, это ислам. Вся эта цепочка со всеми этими ответвлениями, для меня это важно, потому что, хьажалахь, Ибрахим, да, я знаю, что ты негативно относишься к исламу. Для меня эта вся цепочка указывает на то, что Господь один. Я 73%. Я 73%. Остальное на данном этапе я полностью коренными зубами отправил всё вот это негативное, шайол буьйхалви там, я отправил хозяевам обратно, всем хашимитам, роду Кинана, хурейшитам полностью коренными зубами. Но если вот ты какие-то прекрасные ещё вещи мне разъяснишь, я могу подтянуть свои проценты. Вот мне сейчас интересно, что тебя вообще зацепит. Ибрахим, ас цхьа хӀума эр ду хьуна, Ибрахим. Для меня Господь велик. Ас дукха бахалур вац, цох чохь хиъна бистхила нах лууш хир бу. Для меня, знаешь, важно. Ну ты же что-то донести хочешь, вах. Нет, вкратце, я дукха дуьйцур дац ас. Хьажалахь, для меня важно, что я что осознаю, что Господь велик, и я не имею права спорить с тем, кто сотворил этот мир. Я человек маленький, у меня срок ограничен. Вот-вот я умру. Я осознаю это, и я не имею права спорить с тем, кто сотворил этот мир. И я принимаю то, что он дал мне. Как бы это странно ни звучало. Что он тебе дал? Что он тебе дал? Это цепочка пророков и религия ислам. В чём заключается религия ислам? В том, чтобы мы уверовали в Господа. Имеется в виду, что есть религия ислам? Где она? Где я её могу ознакомиться с ней? Откуда, где её источник? Это уверовать в Создателя, который сотворил этот мир. Источник, источник, я тоже хочу ознакомиться. Источник я для себя сейчас выбрал ислам, потому что в наше время... Источник ислама, вот я хочу ознакомиться, где он находится, этот источник. Источник ислама для меня сейчас есть Коран. Только Коран, да? Ты коранит? Я не коранит. Я не коранит. Хьажалахь, Ибрахим, хьажалахь, Ибрахим. Для меня Сунну ты признаёшь? Это цепочка пророков, пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, иза, Иса пайхамар, Муса пайхамар, это для меня какое-то знамение. Потому что эти религии указывают на то, что... Сунну ты признаёшь, сунну? Да, я признаю. Сунну и Коран ты признаёшь, да? Да, я сунну и Коран признаю. А ты сам читал их хоть раз? Конечно, читал. И что тебя вот зацепило там больше всего? Меня зацепило, ас хьоьга ма-аллара, что Господь один, единственный, что эта вселенная, Ну, это не только ислам говорит, это и в иудаизме, и в ряде других религий Бог. Я скажу, Ибрахим, хьажалахь, Нет, я не признаю греческих богов, где многобожие, потому что многобожие там, где много богов, это хаос. Как мы видим, споры, гневы, войны между богами греческими. Для меня Господь один. У тебя же то же самое, у тебя же то же самое. То есть у тебя, казалось бы, тебе говорят, что Бог един, пророк един, религия одна, а на деле у тебя получается уже четыре мазхаба, потом у тебя получается десятки трактовщиков Корана. Я согласен, Потом у тебя получается сунниты, шииты. Ну, ты можешь добавить туда и христиан. Потом эти сунниты и шииты и сунниты делятся ещё на этих. И у каждого там свои хадисы, которые они признают, свои трактовщики, которые признают, свои исламские школы, которые признают. Так как этот хаос, куда он делся? Он никуда же не девается. Ибрахим, хӀинца а гуна следовать, это зависит от слепого следования. Человек же родился где-то, и он следует этому, тому, что ты знаешь, это прекрасно, ас дуьйцуш дерг хьо кхеташ ву суна хаьа, Ибрахим. Имеется в виду, человек родился своим убеждением, где-то он, я не знаю, где-то в Афганистане он будет следовать своему течению. Это есть. Я согласен. ХӀокху дуьнен чохь и к этим течениям, которые ты назвал, Ну, как ты тогда видишь монотеизм или одно единое, то есть Одно едино, когда есть, когда вот, к примеру, во-первых, это хьун, Ибрахим, я знаю, что ты эти вещи знаешь, но я просто говорю, делюсь с тобою. Для меня важно, Господь один, не поклоняться никому, кроме Господа одного. То есть ни людям, ни творениям. Один, это значит вот один путь к нему, да, там одно его предписание, одно для всех то, что он дал. То есть там нету, значит, двух каких-то путей, да? Ты вот это будешь делать, потом другие вот это. В этом же смысл и заключается, что один, и ты только ему следуешь. Ибрахим, тут у нас что-то не сходится. Тут у нас почему-то сотни течений, сотни там, Да, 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 Ибрахим, это есть, это жизнь называется, Ибрахим. Это, знаешь, Ибрахим, что это такое тогда? Это свобода воли человека, который Господь дал человеку. Демократ, ой, ты демократ уже? Ты демократ? Со демократ, да, если не тот демократ, который у нас есть, который лицемерные демократы. Я демократ, основываясь на своих убеждениях. То есть религии ислам, которую мне дает, и человечность. Я на это ссылаюсь. Ты даешь, да, свободу воли людям? Я даю свободу воли человека. То есть человек, по-твоему, он имеет право выбрать любое, что он хочет, как верование. Да, конечно, он может выбрать сам. Нет принуждения, ты знаешь, Ибрахим, есть такое. Исламу. Что-что? Это противоречит исламу. Нет, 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 Ибрахим. Не, не, нет, ислам призывает только к исламу. Ислам Ну, только, это, Ибрахим, ладно, это твое мнение, да, всех остальных, Ибрахим, в исламе всех остальных накажут за то, что они... Нет такого. Самый опасный человек кто, Ибрахим? Это лицемер. Самый опасный твой друг — это лицемер, который не говорит, кто он на самом деле. Пусть человек будет таким же открытым. Мы сейчас не об этом. Мы, правда, с тобой как бы с темы на тему прыгаем. Просто вот это единый Бог хилар. То есть давай на этом сконцентрируемся. Ладно, ты уже ушел от темы, что тебя зацепило, да, там, ну, единый Бог хилар аьлла. Меня почему-то это не убеждает. Вроде бы единый Бог, а как это четыре исламские мазхаба, и все четыре они правильные. Потом шииты появляются у нас со своими учениями, со своими хадисами, которые в такой же ровной степени достоверны, как и суннитские. Ну, Ибрахим. Потом у нас сунниты начинают тоже делиться. Вистхила. Ибрахим, со хьажал, со ала гӀерта. Для меня не то, что разногласия прямо в исламе, это как-то я цепляюсь. Для меня еще и христианство — это признак того, что это одна религия, это одна основа, что Господь один. Это не сейчас началось. И эти все убеждения, которые появились, это свобода воли человека. Человек может выбрать что угодно. Или по рождению. Не то, что я говорю, что он может выбрать. Ему дано это Господом Создателем. Тема тӀера дӀавоьду вайша хӀинца, и на одном теме мы лучше сконцентрируемся. Хьажа, Асвад вуй хьо, Асвад террорист цхьана группи чохь. Да, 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 да. Хьо вообще, хьо динах кхеттай хьо, или просто хьан дай-наной бусалба долу дела бусалба? Сан да-нана бусалба ца хилла. Хьан да-нана бусалба ца хилла? ХӀа. То есть хьо кхетта-кх иштта бусалба динах, кхета а кхетта, иштта къобалдина ду ахь. То есть хьоьга цхьаммо дас-нанас иштта бусалба хилла аьлла, иштта вац? Дац, дац. ТӀаккха дика ду, оцу бусалба динах хьо кхетар, и дуьйцур дарий ахь, вот хьуна цу чохь хьан дог хьалаьцнарг дуй иштта? Нийсо, адамаш юкъахь нийсо хилар. Хьайийца, хьайийца, хьадис, цхьа хӀума деша а деш, иштта нийсо ма карийна хьуна цу чу. Хьажал, хьан лулахо вехаш ву, допустим, хьуна чул а дукха делла цунна Дала рицкъ, хьоьга цунах ма хьега боху Дала. Хьуна а лур ду боху. Мичахь ду, мичахь ду хьадис? Иза хьадисашкахь ду, хьажал. Мичахь ду? Кхин валахь, цунна сагӀина хӀума ло боху, хьийза ма ве боху. Собар де, ахь хьайгара цхьа хӀумаш дуьйцуш ву хьо цхьа, хӀу ю, цхьа адаман. Суна хьан Ӏамийна уьш? Ас Къуръан ма дац, я? ХӀа, хӀа, собар де, собар де. Вайшиъ просто цхьа философи, морали уьш юьйцуш ма вац. Нужно понять, что тебя, ахь дуьйцуш дерг любой метте хьо дӀавахча, буддисташ, сепаратисташ, хӀумма а дуьйцуш ма дуй иза. Ахьа цунна цхьа бух балабан беза. Цхьа бух буй, вот хӀокхузахь хӀара деша а деш, это меня взорвало, и я после этого всё, короче. Хьажал, момент шуй. Со кхоллар соьх зависит деш хӀума дац, со кхоьллина Дала. Сан дан хӀума дац. Цунна къарвала бан кхийда. Оцу Дала даийтина закон. Оцу Дала со хӀунда кхоьллина хаьий хьуна? Соьга цхьа кӀеззиг хӀума лалайтина, цул тӀаьхьа суна со чӀогӀа реза хир волуш дахар далархьама дуй, со навечно. Хьо хӀинца цхьа аят дуьйцуш ву я хьайн коьрта чуьра цхьа иштта? Аяташ ду, Къуръан чохь иштта аяташ ду. Хьан деша хӀинца и ма дуй суна интересно дерг хьо. Хьо мичахь маца кхетта хьо? Хьо просто цхьаммо иштта и хӀумаш хӀинца ахь дуьйцуш дерг цхьаммо дийца а дийцина, иштта просто тӀелаьцна ду ахь, цхьа буха аят, цхьа хӀума ца гойтуш. Вай, ялсамани хир ю ца боху бусалба динехь, аяташ тӀехь хир ю ца боху? Оцу ялсамани чуьра гур йиш йийцича, и хӀума, и момент юй хьо лаьцна? Вай, хьуна хьайн дахаре хьан цхьа а зуда хаза ца елла? И сразу эхь ца хеташ, хьан аьлла просто, и гур йиш иштта лур ю хьуна. ХӀинца араваьлча, шорта зударий буй хаза массо кепара, царна юкъахь цхьа а зуда хазло ю хьуна? Са как бы хазъяллари, цхьа и хӀуманаш, иза ма дац вайша. Да, да, боьрша саган иштта зударий хазахета, зударшна боьрша нах хазахета баьлча. Вот, и хьан йиллина, и хӀума чу хьан йиллина адаман? Адамо ша шен чу йиллина и чувстваш. Дела диллина. Вот, цундела хьуна еза дела, хьуна хир ю-кх уьш ялсамани чу, хьо цецвала ду цигахь. ХӀа, хӀа, и хьо вообще теме тӀера дӀавахана хьо. Хьо просто гуриш юьйцу, гуриш, иш хаза зударий бу хьуна Дала кхоьллина, кхин хӀун дуй, цхьа галдаьлла ма дуй цигахь. Хьо теме тӀера дӀавахана хьо. Со импотент ву, суна ца беза, ача, хожа бу хьуна. Хьо хьажал, хьо да-нана бусалба а доцуш, хьо иман чу веана саг ву бакъахь. Хьуна иштта гуриш бийцича, и хӀума хазделла, иштта хьалаьцна ду ахь. Гуриш бийцале, суна хеза бац гуриш, суна ламаз хазделла дуьххьара. Хьан дийцал цӀа, хӀума. Ламаз дина аса дуьххьара, ламаз хазахеташ дуй, хӀунда аьлча цӀена ву йолу дела, цуьнца. Ша бадеш, и ламаз Къуръан чохь хьахьийна а ма дац, мичара юкъадаьлла и ламаз? Не, не, и мичахь да, хьуна мичахь иштта, цхьа бух балабе цунна, вот тохкуза цхьа ламаз. Тхан лулахь бара бусалба да, сагара, цхьа деш гина-кх суна. Ну, иштта ламаз как бы юкъа и момент хьо зацепить вина волу, бусалба. Ламаз ду, марха кхабар ду, къаркъа мала ца магар ду, вон хӀума дан ца магар ду, массо а дика хӀума ду. Со Дала дика Собарне, къе. Марха керстанаха кхобу. Дела, ца кхопу, валлахи, ца кхопу, кесна. Собар де. Собар де, а ламаз дича, и дика ду аьлла хийтира ван. Дика ду де. Ӏуьйранна самавала веза хьо, Ӏуьйранна самавала чӀогӀа дика ду боху кесна а даже. А хьо малх хьала а бале самавола, юьхь юла ахь. Хаххале дегӀ паргӀат долу. ХӀинца оцу ламаз иштта хезча, и ду хьо хьалаьцнарг, дуй, резко бусалба. Да, ду, мархи бутт бу. Мархи баттахь дегӀ цӀанло дӀовшех. Накопиться дина долу целый год. Короче, и дисциплина оцу бусалба дин чохь йолу дела. Да, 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 да. Оцо привлечь вина хьо, да? Да. Ну, хила. Ялсамани хир суна тӀаккха, хӀума дац. Ялсамани хир суна ца хила, ца хир. ХӀун яра сан иза? И дисциплина. ХӀинца, например, хьо иштта дисциплинированный саг ву хьо, вуй, цундела иштта, оцу дисциплина. Дисциплина, порядок, чистота езаш ву-кх со от природы, иштта кхоьллина ву-кх со. То есть хьайна иза как бы приемлемо долу дела, хьо дисциплина лелош иштта саг ву, цӀано езаш саг а ву, и вот это вот тебя привлекло, значит. Да, точно, иштта. Ну, всё, тоже интересный вариант. Вуьшта, суна христианство ма дарий, масала, ма ло буьйхале йиш йолуш. Как бы не духовность там какая-то, как бы не то, что ты, не то, что ты... Вера в Бога, да? Не то, не то, что он получил какое-то знамение, подтверждение идеологии, которой он следует, ну, или религии, а просто ему как бы так, понравился религиозные обряды. Да, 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 по душе иштта хилла дела, иштта, то есть и юкъ, и ду хьан дин, значит, а лелош дерг, да? И дин ду, и дац, хьан керста дин дукха дезаш меттахь, къаркъа а муьйлуш, вовшийн дикарш деш Ӏаш бу, христианаш бу, православнаш бу. Не, не, иза ца ба аса-м. Аса-м, то есть, и ша йолу хьан знамени, ша и дин бакъ ду алар, и ша дерг вот, и, знамени, короче, любое ма ю знамени. Суна со хилар, хӀара дуьне хилар уже йоккха знамени. Со цецволу хӀуманах хетий, хӀара муха кхоьллина те, хӀара дуй. Не, это как бы вне всех религий, то есть, хӀара кхоьллина, это для всех, буддисташна цеци хӀума ду хӀара, кефиршна цеци хӀума ду хӀара, массарна иштта непонятно хӀума ду хӀара. Просто именно хьо иштта бусалба дин тӀе верзара, иза дара суна интересно. Ахьа хьан элла иза, то есть хьо цу чохь цхьа хӀара бакъ ду аьлла, цхьа хӀума ца гина хьуна цу чохь. ХӀара буддизм а бакъ яц, хӀара, короче, кришнаизм бакъ яц, кефир, христианство бакъ яц, иудаизм шаеш бакъ яц. ХӀара бакъ ду, потому что кху чохь ламази, мархи ду, короче, иштта дисциплинировать деш хӀума ду, короче. Да, и вот иза знамени ю хьуна цунах. Да, да. А хьуна иштта ца хетий? Всё, просто интересная позиция ю иза, дуьххьара хезаш позиция ю суна иза, обычно наха цхьа цу чохь цхьа цумаш хезна шена, короче, земля в виде яйца дуй, оцу Закир Найко, короче, дуьйцуш ду. Юха потом эмбрионах, короче, кийрахь муха хуьлу, короче, и хезна шена бохуш, иштта цхьа и санна долу хӀуманаш дуьйцуш, иштта церан зацепить дина. Сан хьалха вовшах хилла волу цхьа накъосто, цу чохь ялсамани юьйцуш, цу маьждиг чу веана ялсамани юьйцуш, цу чохь хеза а хезна, ну, и со всеми гурьями вытекающими. И, короче, хаьттина хилла-кх цо оцу имамега: «Ахь хӀинца мел дуьйцург, иштта бакъвала а хир долуш дуй оцу чохь и шадерг?» «Ду дера», — аьлла, «ткъа хӀун дан деза ша цу чу кхаьчча?» — аьлла. Иштта, короче, оцу ваххабидизм тӀе тӀевирзина, короче, ву. А вот хӀинца ахь дуьйцуш долу хӀума чисто дисциплина тоже, короче, интересный момент ю, но только там цхьа такого цхьа знамения я просто не вижу, чтобы... ИбрахӀим, выбор яц сан. Сан яц, хьан яц. Хьо со вала везаш ву. Вала везаш вацахьара, ас и дийр дац, кхетий хьо? Вала везаш вац, выбор яц сан кхузахь. Хьо керста хилча а вала везаш ву, бусулба хилча а вала везаш ву, значит, выбор яц, кхетий хьо, бусулба хила байна. Хьайла дийна, хьайла дуьнен чохь ваха вечно аьлча, конечно, цхьа хир вацара бусулба. Ламаз дийр дацара, цхьаммо ламаз дийр дацара, ма дийр дацара. Конечно, вала везаш волу дела ма вай таггам. И ду дуй, шадерг. Ну, тӀаккха хӀун дийр ду, выбор ю, ца вала выбор ю. А со лийр вац, со Ӏийр ву дуьнен чу яла йиш ю. Ну, сан бакъдерг дийцича, иштта бацара кхетам. Вообще, изначально бусулба динехь суна бакъой, нийсой, цхьа иштта цӀаналлий, цхьа иштта и хӀуманаш дара суна, со как бы оцу юкъе завлекать веш дерг. Дала уьш ду, юха, чохь, дуьйцуш ду. Да, юха, короче, тоже иштта цхьа веллачул тӀаьхьа хьайн гергара нахаца хьо цхьаьна кхета йиш хилар иза а дара. Цхьа иштта и момент шу суна. Конечно, гергара нах гур бу, йолчу бегур бу. Но потом со временем мне не нравились моменты, цхьа купи-продай момент, вот уьш цхьа неприемлемо хуьлура суна. ХӀинца масала, ахь до миска стаг вац, цунна ахь цхьа дика болх бича, хьуна иштта ялсамани чохь цхьа дика болх хир бу бохург, это уже цхьа бизнесменный хӀуманаш хетара суна цу чохь цхьа потихоньку иштта. ХӀунда аьлча ахь цхьа сагах къахеташ деш долу хӀума хьайна чухула чекх а даьккхина, хьо цунна меттана хилча, хьуна муха хир дара аьлла, иштта и дагах а кхетта, чисто по природе, по человеческой, внутреннему, скажем так, милосердию, иштта деш ду ахь. А вот, к сожалению, идеологи, многие идеологи, они учат человека быть бесчувственным, но при всём при этом предпринимателем. То есть ты сейчас здесь сделаешь, а тебе потом там будет. И из тебя выхолащивается твои цхьа природа, хьуна Дала хьаделла долу чувстваш юй цхьа, через себя пропускать и таким образом проявлять милосердие к людям. То есть вот это из тебя выхолащивает идеология, которая тебе как бы из тебя делает машину, которая чисто на взаимовыгодных, ну, на выгодных для неё, короче, каких-то моментах как бы действует. То есть ты далее ты проявляешь к человеку не чувство собственного там сострадания, как бы пропуская его горе, беды через себя, а ты думаешь только о том, что тебе за это там будет, короче. Там. И система дика ца хета суна. А мегар дац, он да, советский неприемлемо. То есть иза оцо къинхетам ца кхиабо адаман чохь. Цо адамаха барыгу выгодно, короче, который ко всему подходит с выгодой. Кхетий ас муха боху? Ну, хьуна хӀун баш вай барыга хилчи хьо, мы хочешь, хьо барыга кхоьллина, барыга хилан, да, ну, цхьа галдала ма дац, дац. Ну, не знаю, барыгаш там всё-таки там. Нормальная профессия, нормальная жизнь, хӀун, церниг цхьа кхийра йоьшуш дац хьуна. Да, просто уже адамал ца хуьлу-кх иштта. Адамал дӀайолу-кх иштта адамаца. Хьажал, ИбрахӀим, нохчий юкъахь бомжиш гиний хьуна ара бийшина Ӏаш, вала да воцуш? Суна ца гина вай цхьа бомжиш. Суна ца гина, вай къинхетаме долу дела, вовшийн гӀо до дела. ГӀазкхаш юкъахь бу хьуна уьш, вот, цхьаммо дӀабуьгуш бац хьуна, церан бац и къинхетам. ТӀаккха къинхетам хилар. Да, да. Вайга и къинхетам бар. Только хӀара хӀума дуй, хӀара хӀума вай полностью тӀелаьцначул тӀаьхьа цигахь уже только чисто барыга хуьлу шу. Да не, вай барыгаш ма дац, вай къам. Иза гӀазкхашна вай хӀунда ца деза, вайна юкъахь Не, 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 вай къам ца дуьйцу ас, вай къам ма къинхетам болуш къам ду. Амма хӀокху хьан чу тухуш йолу вайн идеологи юй, цо потихоньку барыга веш ву хьо, кхета? То есть хьан къинхетаман меттана хьуна выгодно, в раю хьуна цигахь луш долу, дӀадуьйш долу хьуна дитти. Не, и идеологи чу тоьхна уже эзар шо ду, иза тӀе нохчашна тӀелаьцна идеологи. Ахьа юьйцург хӀара тӀаьхьа тӀееана елахь, хӀара до Абдул-Ваххаб идеологи елахь, и уже и бакъдерг аьлча хац суна, цаьрца хӀун дан деза. Уьш цхьа кӀеззиг радикальный бу. А хьо милониг ву, Абдул-Ваххаб вац? Со традиционный. Со традиционный мусульман ву. Хьаьжи вирд къобал, хьаьж къобал вай? Дера ву. ХӀулло, хӀулло бохуш, зуькар къобал вай? Иза къобал до ас. Ткъа террористашца хӀун деш ву оцу чохь группаш? Уьш бусулба дине бало гӀерташ ву. Цаьрца кху чохь тхоьца тӀом муха бан беза, цаьрга и хӀуманаш дуьйцуш, цу чохь хӀунда Ӏаш ву тахана? Сан Ӏамо ма деза иза. Хьо цаьрца ву я тхоьца ву? Со Хьо иштта керта тӀехь ву вуй, куда всё потечёт, туда и Мох бирзина чӀагӀо, мох бирзина чӀагӀо. Шоьхьа миланаш туьйлар бу ма ца айса, зуда шина а варш цхьа. Да, иза дика удобная позиция ю, только иштта адамал яц иза. Цхьа наха со жуьгти, цо Ӏамийна суна, иштта хилла, иштта хилла, воле Ӏийр ву, цо Ӏамийна ву со иштта. Дика акъида ю хьайниг. Де, хилла воле ма хьуна. Цхьа цӀе тилла еза цунна, хьай цхьа вирд юкъе а даьккхина цхьа. Цигена вирд аьлла. Цигане хӀунда хуьлуш де? О, буха яра цхьа стаг бохуш, цхьа йоккха стаг бохуш, цхьа мудак, цхьа язйина еза цунна, мичахь де? Группа поддержки ву меца, хьайна дика стаг. Эй, не, он. Ана Ӏаша вас, Ибрахим. Хьо хӀун яра са иза, хьай цхьа всё равно вирд юкъе а даьккхина. ХӀума дан дезара, и ахь буьйцуш болу и террористаш буй, хьо чу воьхуш волу и террористаш бац, уьш а, короче, цигонский иштта вирд ду, Абу Цигон аьлла цӀе а тиллина. Проблема. Короче. Вирд вай сразу къулар ду цхьа проблема йоцуш. Мича вахара, лом мича? Наблюдатель хьо ма вац вистхила лууш, маршо. Так, наблюдатель, говорящий вот пока. Так, 47-я сура, 4-й аят. Деша интерес йолуш ву-кх со. Момент. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. АллахӀ Дала хӀаллакбойла шу, Делан неӀалт хуьлда шуна. Буьйху хӀуманаш. ХӀара ас ваьдда вуй цу юкъа? Со вац, со вац. Наблюдатель хезий? ХӀара ас ваьдда а варий хьан оцу заклинаниеш юкъа? Хьан нанан накха бац, им бара иза юкъехь, аса таӀеш хенахь. Дела, хьо буьйху хӀума, короче. Хьайн ден тӀе долу. Шу кху дӀайло дӀаер кхузахь. КъинтӀера довлаш кху чу ма. Я дерьмо кху чу, иштта наггахь чу йолу екаш, пал бокхера. И ах мел эллаг дуй кху чу, юха-юха а дӀабохуш ду, и мел дай-наной буьйцуш, мел аша лелийна бага, мел лелош, мел лелийр йолу в будущем. Шуна шайна хуьлу и шадерг. Шу наной, шу дай буьйцур бац, церан бехк бац. Ну шу иштта, цхьа тамашийна иштта, БӀуьйх хӀуманаш ю-кх шу цхьа, я гӀиллакх-гӀуллакх, я адаман юкъа яга, я вообще йита. БӀуьйх хӀуманаш яц, к сожалению, йиш йоцуш. Бусалбанех Ӏедал, гӀиллакх ду цунах гойтуш дерг. БӀуьйх хӀума ма ала, бӀуьйх хӀума цӀена хила ма мега цӀена йитча. Так, хӀара дӀадоьшу ас. Когда вы встречаетесь с неверующими на поле боя, то рубите головы. Когда же вы ослабите их, то крепите оковы. Оковы хӀу ю кхетахь шу, то есть заключение. А потом или милуйте, или же берите выкуп до тех пор, пока война не сложит своё бремя. Вот так. Если бы Аллах пожелал, то отомстил бы им сам. Но Он пожелал испытать одних из вас посредством других. Он никогда не сделает тщетными деяния тех, кто был убит на пути Аллаха. Так, посмотрим тафсир к этому аяту. Ибн Касира. Всевышний Аллах указал верующим, как они должны вести бой против многобожников. Когда вы встречаетесь с неверующими на поле боя, если что, 47-я сура, 4-й аят, ду шуна. Когда вы встречаетесь с неверующими на поле боя, то рубите головы, то есть, когда вы сражаетесь с ними, рассекайте их мечами. Когда же вы ослабите их, то есть нанесёте им сокрушительное поражение, то крепите оковы, то есть оставшихся берите в плен, а после боя решайте сами, как вам поступить с ними: помиловать и отпустить их даром или освободить их за выкуп. Очевидно, что данный аят был ниспослан после битвы при Бадре. Тогда Аллах упрекнул верующих за то, что они брали в плен большое количество воинов, чтобы потом взять за них выкуп, и мало убивали в тот день. Он сказал: «Не подобает пророку брать пленных, пока он не пролил кровь на земле. Вы желаете мирских благ, но Аллах желает последней жизни. Аллах могущественный, мудрый. И если бы не было предварительного предписания от Аллаха, то вас постигли бы великие мучения за то, что вы взяли». 8-я сура, 67-й аят, 68-й. По мнению некоторых учёных, данный аят, указывающий на право выбора между освобождением пленника и получением выкупа за него, не был отменён словами Всевышнего: «Когда же завершатся запретные месяцы, то убивайте многобожников, где бы вы их ни обнаружили». 9-я сура, 5-й аят. Такого мнения придерживались Ибн Аббас, Ад-Даххак и Судди, однако большинство исламских учёных считает, что отмены аята насх не было. Имам может поступить с пленными по своему усмотрению, помиловать их, даровать им свободу, не требуя от них выкупа, или потребовать за них выкуп, и не разрешено для него убийство их. Другие же придерживаются мнения того, что он также может убить их, если пожелает, при необходимости, ссылаясь на тот факт, что из пленных в битве при Бадре пророк, да благословит Аллах приветствует, убил Ан-Надра ибн Аль-Хариса и Укаба Хариса и Укаба бин Абу Муайта. Аш-Шафии по этому поводу сказал: у имама есть выбор, как поступить с пленными. Он может помиловать их, обменять на выкуп или поработить их. Поработить хӀун ду хаьий шуна, то есть лай ван цунах. О словах Аллаха «до тех пор, пока война не сложит своё бремя», Муджахид сказал: до тех пор, пока не спустится Иса, сын Марьям, мир ему. Возможно, что Муджахид при этом опирался на хадис: «Не перестанет группа людей из моей общины сражаться за истину вплоть до судного дня, пока не сразится самый последний из этой группы с Даджалем, антихристом». Абу Дауд, 11.3. Имам Ахмад передал, что Саляма ибн Нуфайл рассказывал: «Однажды я сидел с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и какой-то мужчина сказал: „О посланник Аллаха, люди отпустили своих лошадей, сложили оружие и сказали, что нет джихада и война закончилась“. Посланник Аллаха, мир ему и благословение, повернулся лицом и сказал: „Сейчас пришло время сражений, и не перестанет группа из числа моей уммы сражаться за истину, и отвергнет Аллах от них сердца некоторых людей, и пропитание их будет за счёт этих, то есть будет питаться за счёт полученных трофеев от тех, с кем будут сражаться“. Короче, постоянно и нападенеши, разбойши эр ду-кх вай иштта, и цигахь хьаехкинарг добыча, трофей. На этом хир ду аьлла ду-кх хӀокху хьадиса. Къематде тӀекхаччалц. Ещё раз повторяю. «И не перестанет группа из числа моей уммы сражаться за истину, и отвернёт Аллах от них сердца некоторых людей, и пропитание их будет за счёт этих». То есть будет питаться за счёт полученных трофеев от тех, с кем будут сражаться. Короче, цаьргара хьаехкинарг хир ю-кх шуна, мала. И так будет до судного дня, пока не придёт обещание Аллаха. И центром мусульман будет Шам. И в конях есть добро до судного дня. Ахмад, 404, Ан-Насаи, 3561, Ибн Хиббан, 1617. Хьадисан номер ю шуна. Хьадис достоверно. То есть вот Шаме болх аьлла Сири баханаш бац, как раз хӀокху хьадисашна тӀе тевжина бу шуна. ХӀокху чуьра Асвади, кхин беши, нах Ӏехош иштта. Ӏехош аьлча шен Ӏовдал хилар ду иза дукхах. Делахь, Ӏехош берш а бу кху юкъа нах. Акхара иштта, хӀан-хӀа, цигахь и хӀуманаш дан ма дац бохуш, цхьа хӀуманаш дуьйцу кхара. Оцу Сири вахана 14 тысяч нохчи вуй, цхьа Ӏовдал волуши, цхьа шул Ӏовдал волуши семьями нах, хӀокху Австрера семьями нах дӀабахана. Семья юй целый, кегий бераш, зуда дӀа а уьгуш шен. Иштта дӀавахана волу стага, Ӏовдал боцуш, коьртана дика а боцуш, кхуза хьабогӀуш Европе, цу цӀера иштта боха а боьгӀна. Кхузахь шайн доьзал бан, шайн нормально баха. ХӀара вала Балахи, вала Будахи бац, цара тӀаьхьа а кхиъна, полностью цу чу а берзина, вообще цу тӀехь чӀагӀ а бина. ХӀара санна долу хьадисаш, хӀара бух болуш хьадис ду достоверный. ХӀара цу чуьра шуьга дӀа ца даккхало. Я аша хӀара хӀума пайдан дац аьлла дӀататта дезар ду, я аша хӀара хӀума тӀелаца дезар ду. Я имею в виду искренне цхьа Делах тешаш, Аллахах тешаш, цхьа иштта лелаш верг вуй. Поэтому вот этот вот хадис и такие другие хадисы, они как раз поспособствовали тому, что эти люди, искренне даже верующие многие среди них, хотя я не поддерживаю ни их действия, ничего, вай нохчийн къоман хӀокху базар юкъе а ца Ӏуьттуш уьш, нохчийн къоман, ша церан доьзалш уьш, хаза, короче, баха йиш йолуш болу, они туда уходили. И уходили это не потому, что им что-то не то сказали, цхьана харц дерг дийцина цхьана. ХӀан-хӀа. ХӀара бух ма бу, Ахьмад, 4-я книга, 104-й, Ан-Насаи, 3561, Ибн Хьиббан, 1617. Хьадис достоверный. Ещё раз повторяю хьадис. Сейчас пришло время сражений. То есть пророко ша волу заманахь аьлла ду-кх иза. Сейчас пришло время сражений. И не перестанет группа из числа моей уммы сражаться за истину. ХӀара шен тӀаьхьахӀиттина долу уммат дац, царна юкъахьа цӀа дӀаер яц цхьа тоба бакъонна джихад ца деш. И отвернёт Аллах от них сердца некоторых людей. То есть цхьаболчеран дегнаш цу тӀера юхадоккхур ду боху. И пропитание их будет за счёт этих. То есть будут питаться за счёт полученных трофеев от тех, с кем будут сражаться. ХӀинца церан деш долу джихадаш дуй, например, вахана цхьана Сирехь джихад до ахь, я вахана цхьана Украинехь джихад до ахь, я вахана цхьана, я не знаю, короче, Дагестанехь дойла ахь иза миччанахь, цигахь ахь хьаехкхина хӀума юй, иза хьан как бы пропитание йолуш, иза хьуна рицкъа а долуш, и хир ду боху. И так будет до судного дня. Иштта хир ду хӀара къематде тӀекхаччалц. Пока не придёт обещание Аллаха. Дела ша дийцинарг даийталц. Во-первых, Ибрахим, во-первых. Собар де, собар де, цкъа чекхвалийтина хьадис дуьйцуш. И центром мусульман будет Шам. И центром мусульман будет Шам. Шам хӀун ю шуна ца хаьа, Сири, Ирак, Палестина, Ливан, хӀун ю иза? Вот и куян. Ӏарбой мехкаш, Ӏарбой мехкаш. Исторически, Ӏарбой шадолу мехкаш дац цигахь. Вот и именно и тӀемаш хилла меттиги. Иза-м, как бы, окху мел йолу хӀара идеолог юй, цара хьаюьйцуш. То есть интересы их геополитических, как бы, этих. Но тем не менее, здесь достоверный хадис, который говорит: «И центром мусульман будет Шам». То есть люди, которые поехали в Шам, они не просто дан хӀума доцуш туда поехали, а они, в отличие от вас, многих болтунов, которые болтают, вай ещё 100% ма ву. Кхуза Европе ваха а хевшина кефиршна юкъа дац. Шо, вай, шо, шу кафирш ду, шу байа беза, хӀунда аьлла динарг бохуш. Ма байа бохуш лаьтташ. В отличие от этих, они хӀокху хьадисашна, хӀокху аяташна тӀе а тоьжна, и тут сказано: «И центром мусульман будет Шам, и в конях есть добро до судного дня». То есть говраш чӀогӀа дика хӀумаш ю къематде тӀекхачалц. Иза тӀетуху. Достоверный хадис. Дальше идём. Слово Аллаха: «А если бы пожелал Аллах», слова Аллаха: «А если бы пожелал Аллах, Он сам бы отомстил им». То есть, если бы Аллах пожелал, то Он сам отомстил бы неверующим возмездием и примерным наказанием для последующих поколений, в скобках. Но Он пожелал испытать одних вас посредством других. Он вменил вам в обязанность джихад и борьбу с врагами. То есть, хӀокху меттехь предопределение смысл яц, иза юхуш ю. Когда тут говорится: «Он пожелал испытать одних вас посредством других». Хьо цхьа хӀума испытывать деш хенахь, например, хьо цхьа саго хӀун до хьожуш, цунна шорта ахча ло ахь, я цо хӀун до хьожуш, къайлахь скрытый камера юьллу, цхьа деши кусок вахьаюллу ахь, хьайн чохь, хьайн чу веана хьаша а волуш, испытывать веш, цо лачкъо, ца лачкъо хьожуш. То есть, если ты этим занимаешься, то ты не знаешь исхода. Если ты хочешь проверить кого-то, то есть это говорит о том, что ты не знаешь исхода, поэтому ты его проверяешь. ХӀокху кхузахь, к сожалению или к счастью, или к полному противоречию, предопределение бохуш долу хӀума дохадо хӀокху аят, хӀокху кхетамо. Но Он пожелал испытать одних вас посредством других. Он вменил вам в обязанность джихад и борьбу с врагами, чтобы испытать вас и проверить правдивость ваших слов. Также о мудрости джихада, которую Аллах узаконил, сообщается в сурах Аль-Имран и Покаяние. Или вы полагали, что войдёте в рай, пока Аллах не узнал, то есть тех из вас, кто сражался и кто был терпелив. Кхета, пока Аллах не узнал. То есть он не знает, и пока он не узнал. Вот это ломает, как бы хьуна ца хетий, Асвад, хьо ладугӀуш вуй? О. Так, хӀокхо, хьажал, аят, ну, или вы полагали, что войдёте в рай, пока Аллах не узнал тех из вас, кто сражался и кто был терпелив? Суна цхьа жимма раздвоение личности хуьлу сан коьрта чу. Хьажал, Аллахо адамийн са кхоьллина, адамийн дегӀахь мел йолу молекула, атом кхоьллина, цунна хӀунда ца хаьа, цунна цо хӀун дийр ду? Ну, хӀокху аятехь иштта ма бац. Цунна шена хаар ма ду Далла лаьаш дерг, цунна шена ша вовзар. Къемат дийнахь оцу стага ала йиш ца хилийта, ахь суна хӀара хаийтина, хӀара хаийтина, ас и де ма дара, ахь хьоьга ца алийта, ахь осознанно йина выбор. Шена хаийтина дац иза, алло, шена кхин цкъа дӀадоьшу. Кхин цкъа дӀадоьшу. ХӀара хьоьга бан, или вы полагали, хьуна моьттара бан. Хьо санна волчуьнга бохуш дара. Хьуна моьттара, или вы полагали, что войдёте в рай, хьуна моьттара хьо ялсамани чу гӀур ву, пока Аллах не узнал тех из вас, кто сражался и кто был терпелив. Хьуна моьттара хьо ялсамани чу гӀур ву, Дала хаале. Хаале. Шун юкъахь, шун юкъера берш Дала бовзале. Кто сражался и кто был терпелив. Тасавелларг мила ву, тӀом бинарг мила ву, собаре а мила ву. Кхета? Ну, ахь санна роботаш дӀахеца ма дац вай. Хьуна цхьа кӀезиг хӀума выбрать дан дуьтуш. Со вообще цхьа робот вуьйцуш вац. Суна ахь хьабуьйцуш болу кхетам ахь санна жёстко дуьхь-дуьхьал бӀостанехьа бан безаш ма бац. Хьуна предопределение, хьуна шадерг дойуш далахь. Хьуна хиндерг, шадерг лелларг, шадерг лелар дерг, шадерг хьуна наперёд ханна ахь йина хилча, шадерг ахь хьуна цу хьалха тӀехьа дерг, шадерг хӀун ду хууш хилча. ХӀокхуза юха ваха а вахана, пока Аллах не узнал, то есть Аллахьна хаалц. И пока боху вообще Ӏовдал хӀума ма ду иза. Он знает всё, а тут получается несостыковка. Просто со вообще аят деша волавалар и лайш лацар ду. Как бы хьалаьцна болу разные военные операцешкахь и хӀара юьйцуш йолу группа. Кстати, хӀокхузахь йийцина йолу группа до судного дня, хӀун динарг, нахагара хӀума хьайоккхуш, иштта лелар бу уьш. Тоже билгалдоккхуш ду кхузахь. Хьалаьцна болу нах, хьаяккхина хӀума, это твой трофей. Так. ХӀун де боху? Цигахь и дац. Американцашна баьхкина алахь Кувейте, Ираке, нахана рицкъ дала баьхкина уьш. Американцаш ца буьйцу вай, вай я хӀара кхетам нефть хьадахьа баьхкина ма бу уьш, нефть хьадахьа. Хьажал, хьо цхьана нефть хьадаккха, например, вай пачхьалкх хуьлу, вай цхьа интерес йолуш цхьана нефть хьадаккха доьлхуш, я кхидерг, я вайна юкъахь цхьа боьха хӀума ялахь, цхьа тиран валахь, цхьана нефть хьадаккхий, вай къоман интерес ю цигахь, вай аса до, суьйлашна коьрта хӀума тоьхна цаьргара цхьа Каспий, короче, цхьа дакъа хьаяккха езий, цхьа хӀун динчунна хӀара дина, хӀара хьадаккха дезий аьлла, и наха коьрта чуьра кхетам бу. Иза харц а хила йиш йолуш бу, вон а хила йиш йолуш бу, дика а хила йиш йолуш бу. Амма хӀара Далла хьабелла кхетам бу бохуш, нах лайш луьйчу, нах хьа а луьйчу, нах дӀа а буьхкуш трофейш, хӀун ю иза, къематде кхачале, короче, тӀемаш а деш, керенаг, короче, цунах рицкъ а оьцуш, чё-то здесь непонятное происходит. ТӀаккха хӀун ду, непонятно хӀун ду те дика? Къематде да деш дац? Вечно латта деш ду хӀара латта иштта. Шайн чохь харцо лелоьцуш цхьа нах ю. ХӀун харцо лелоьцуш? Но харцо, хӀинца бусалба нах дӀабаьхча, юха дуьнен чохь лела шорта харцо, кхечу нах къаьмнаш юхь тӀаккха. Смысл хӀун ю хьуна, иштта дӀадахийта бан аса вечно? Хьо окхуза дӀадоьдучунах ладогӀал хьайн дуьйцуш дерг. Цигахь хьажал Мухьаммад пайхамар, Делан салам, оцу цо шайн вара дас ИбрахӀим пайхамарс йиллина йолу Макка хьаяьккхина-кх цо. Мушрикаш. Окхуза хьажал. Хьажал. Мича дахара? Аса Мухьаммад пайхамарс шайн дас ИбрахӀим пайхамарс йина Макка хьаяьккхина мушрикашка боху, аса къематдийнахь цо йиниг нийсо ю. Имам Ахмад передал, что Салама ибн Нуфай рассказал: «Однажды я сидел с посланником Аллаха, мир ему, какой-то мужчина сказал: „О посланник Аллаха, люди отпустили своих лошадей, сложили оружие и сказали, что нет джихада, и война закончилась“». Хьо кхийтарий? То есть Бадрехь тӀом хилла. Ну, Бадрехь, ну, суна ца хаьа, и тӀом хилла, я нападение на колонну каравана яра иза, ладно, я щас не об этом, да. Короче, беда тӀехула дӀадугӀун цхьа хилла-кх цигахь, и тӀом хуьлуьйту-кх вай, хӀа. ТӀом хилла. Цул тӀаьхьа цхьаммо аьлла: «О посланник Аллаха, люди отпустили своих лошадей», говраш дӀа а хецна, герз вахьа а диллина, «сложили оружие и сказали, что нет джихада и война закончилась». Посланник Аллаха повернулся лицом и сказал: Хьо кхетий вообще посылах, кхун посылах кхетий? Сейчас пришло время сражений. Вайна тӀемаш бан безаш зама тӀееана шуна баха. И не перестанет группа из числа моей уммы сражаться за истину. И отвернёт Аллах от них сердца некоторых людей, и пропитание их будет за счёт этих полученных трофеев от тех, с кем будут сражаться. И так будет до судного дня. Кхийтарий? То есть къемат де кхаччалц джихад деш хан хьаеана вайна. Отсюда ты смотришь, что там происходило, как завоевали всю Африку, как завоевали там азиатскую, короче, среднеазиатскую часть, как завоевали, там дошли до Испании, как в Кавказ, короче, лезли, как, короче, там Турцию, не Турцию, короче. То есть откуда появились такие огромные территории, откуда появились рабы, понимаешь? Он Британский империи, ну, деш дерг кхечарна дан мегаш дац, даций? Дан мегаш ду, дан мегаш ду аьлча, да, дийр ду иза, ду бац, уьш чисто нех. Да, например, американцы, короче, ЛДПР магуш хилча, кхечара а магайо, магур ю, Ӏарбоша а магур ю. Цхьа хӀун аьлла, короче, зударий хьийзабар цхьаммо дича, иза кхечо, и цхьаммо дича, вукхо дича, это не о том речь. Речь идёт о том, что тебе здесь нах вадилна герз. Так, вай хӀун аьлла, тӀом дӀабелла хӀинца аьлла. А кхузахь хьуна чётко, короче, хьадис ду, сахьих. И герз вадийла йиш йолуш дац, хӀинцачул тӀаьхьа къематде тӀекхаччалц, постоянно джихад деш тоба а хир ю. Цара хьаяьккхинарг, иза церан рицкъ а хир ду. То есть хӀокхара хӀинца Бадрехь оторвать йина йолу караван, цунна тӀетевжина дуьйцуш ду. И караван хьаяьккхина. Йина дера караванан нападение цигахь. Бадрехь хилларг официально сан ховша бийр бохуш тӀом бу хилларг. И тӀом Бадрехь караван ю хьаяьккхина. Амма хилийта караван. А юьйцург Ухуд ю цигахь, наоборот, вукхара ю. Ответку, короче, прям чу биллина хилла цигахь. Иццахь вай девлла дац иза Макка ю хьаяккхийша, дуьнен тӀе дӀадаржо дийша дин боху ду-кх шу, шу сихделла говраш дӀахеца боху цо. ХӀинца гена ду вай тола боху цо, кхин ма ду иццахь, цецвала. Ца боху, ца боху, иштта ца боху цигахь. Цигахь хӀинца тӀемаш бан зама тӀееана вайн боху. Къематде тӀекхаччалц. Даим тӀемаш беш, даим тӀемаш беш тоба а хила езар ю. Царна реза боцуш а хир бу. ИбрахӀим, ИбрахӀим, и Ӏарбой бусалба дин ца диънехьара, цхьаьна-цхьаьнца тӀом беш хила безар бара уьш всё равно. Уьш кеста хиллехьара, хьуна хӀун башо ю уьш цара муха бичи? Дела ма. Белла дӀадойлучу хӀун дац те, тӀом бина, белла дӀадолур волий дац, хьала охьа а лийр долуш, ялсамане дала. Машвол. Ас вара, мел хан ю аьлла просто. Аллахьи лайшка, ассаламу алайкум. Машвол. Вай, делла дӀадовлар волий дац вайн? Вообще, динаш Асвад. Харцо дӀа. Асвад. Мел хан ю хьан эр дара, примерно, иштта мел хан ю? 65 ду. Дела, цхьа жима а вац хьо вообще-то, хен дац. Например. Вот, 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 вот. Вала веш лаьцна ву-кх со. Не, валам любое время, валлиш хӀума хилла. Из просто боху ду цхьа. Кхин иштта хала хетий ца бац, но иштта кхин хьекъал ца хилар дац, ца дӀабуьйш ду. Вай, со хьекъал долуш хьо, ну, не, даже не хьекъал, потому что воккхачун уже иштта дика болх ца бо, как бы, ца память яг, уерсайса. Ну, ша бегги хьекъал долуш вай, я дуьхьал далур ма дац, цхьа веш Ӏовдал ма беза. Ну, просто цхьаволчун мудрость а ма хуьлу, цхьа и мудрость. А, мудрость, он еза хир ю хьуна, еза мудрость. А, давай, хьан чу тугӀан цӀа мукъан. Ну, хьоьга дуьйцу-кх аса, харцо бакъо дуьнен чохь даим тӀом хир бу боху, вай дино, элчано, кхин ма боху иза. Бакъ дац и тӀаккха? Ца боху, хӀинцачул тӀаьхьа даиман жихӀад дан дезар ду боху, цу къематде тӀекхаччалц. Хьан яьккхинарг юй, иза рицкъ, иза, короче, хир ю. А, хьан яьккхинарг рицкъ ду ца аьлла цо, иза а хьайгара тӀе Ас хӀинца юха а дӀадоьшу хьуна, вообще ладугӀуш вац. И отвернёт Аллах от них, то есть и не перестанет группа из числа моей уммы сражаться за истину. И отвернёт от них сердца некоторых людей. То есть цхьаберш царна юкъахь хир бу, оцунна тӀера дӀахьевзина. И пропитание их будет за счёт этих, то есть питаться за счёт полученных трофеев от тех, с кем будут сражаться. И так будет до судного дня, пока не придёт обещание Аллаха. Не, хьоьга до простой, къийна нахе хьаяккха ма ца боху цо, хьоьга дуьхьал тӀом беш волчуьнга хьан а йоккхуш, дальше дӀавола боху, хьайн хьан а йоьдуш, хьайн герза ма йицо хьийса йолу. Кхин хӀума дуй цигахь? Не, цига хьо просто цхьа жима, цхьа иштта ойла ца елла кхуьга. Тупой ву со, тупой ву со, Дела. Не тупой вац, просто цхьа тамашийна заблокированный ю-кх хьан иза. Да не, хьажа. Раз ял, цхьа чу блок тӀера, эра а вел критический, иштта хьажа, хьажа, цу тӀе вай, и муха ду. ХӀинца шул тӀаьхьа къематде тӀекхаччалц лата а леташ, хьаяккхинарг, короче, иза а йолуш хьан дац. ГӀалахь тӀом бечу хенахь, гӀалашка хьаяккхинарг бан кхин ма яра вай, тӀо йиш йолуш царна дуьхьал. Иза ду-кх иза. Цхьаьнгге хьаяккхина Иза муха ду хаьий, иза хьуна хьа а бехкина, хьуна коьрта хӀума етташ, хьоьца тӀом беш, цигахь дуьхьал царна детташ, цергара хьа а яьккхина, царна тӀе а тоьхна, короче. Хьайна цара хьан тӀе бахьаш болу бала назад тухуш бу. Цул тӀаьхьа тӀом дӀаболу, ахь герз вахь дуьллу. Амма жамаӀаташ вахь ца дуьллу иза, хьо дукха ваха. ЖамаӀаташ вахь ца дуьллу герз, потому что царна къематде тӀекхаччалц постоянно цхьа тоба ю хила езаш баха, джихад деш, цара тоьхна хьаяккхинарг церан трофей йолуш. Отсюда и происходят, собар де, отсюда и происходят похищение людей совместно с ФСБ, без разницы, там, ФСБ, ЦРСК, кто бы там ни был. Кхетий хьо? А цара вахь дуьллуш дац и герз. Они даже воюют против официальных госструктур на тот момент. Забирают у них оружие, шайга кхаьчна трофей, забирают их государственную технику, транспорт. ХӀун олура цунах, ахча дӀасакхоьхьуш ерг? Там инкассатор яра, хӀун яра, захватывают это бабло. То есть, как и учит пророк в хадисе. Инкассаторш хьехна яц пророк. Хьо гойн вообще, хьо ца бла-бла-бла-бла бохуш кхуза Ӏаш ву. Со ала гӀертарг хӀун ду, хьуна цигахь Шам ю хьахуш, хьуна цигахь къематде тӀекхаччалц разбойш еш дӀалела везар ду хьахуш, хьуна до судного дня, короче, предписывать деш, постоянно цхьа группа джихад деш, иза а боху. И только поэтому это всё происходит. Только поэтому. Ӏарбаш хӀун къола дина шаьш хьаяьккхина метташкахь? ХӀун дан дахьа цара нехан? ХӀун ма дан дахьий цара нехан? Саудовская Аравия. Тахана лечкъийна цхьа хӀумаш юй исторически нехан хьаяьккхинарг? ХӀун элира, ца кхийтира? Хьажал, Англехь музейш ю, цара лечкъина хӀумаш ю массо а маьӀӀе дуьнен тӀе нехан къаьмнашка. Церан нефть ду помимо этого цара хьакхоьхьуш. А Ӏарбой хӀума юй нехан лечкъийна охьайихкина лаьцна церан цӀахь? Кхечу къаьмнийн. Ӏарбой, сийна цӀе ю-кх церан окху къаьмнаш дуй завоеванный, цаьргара хьан мел яьккхина йолу хӀумий, цара насадить бина болу шайн меттанаший, цара дӀа мел бигина, в частности, Кавказера дукха нах в рабство дӀабигина. А, буьйцуш доцу сирийский, иракский, иорданский нохчий буьйцу ахь уьш, цара биг ма бац уьш гӀазкхаша. А, ца буьйцу, ца буьйцу, ца буьйцу. О, согласно вот этим книгам, хӀу ю иза? Аль-Булдан хӀу книгера, короче. Уьш йогӀун дала, ма. Китабуль Футухи, оцу книгаш тӀехь а ду иза, то есть постоянно дань йоккхуш, дань в этих, в наложницах, в девушках, там, дань, короче, в золоте, дань в мальчиках безбородых, дань в воинах, короче. А, хьажал. Иерусалим хьаяьккхина Абу Ӏумарс. Цо хӀума дӀайигий, Макка хӀума, зудабераш дӀабигий цо цигара лахьийна? Хьан дӀабигина бара? Не, а бо дӀабига. Иерусалим хьаяьккхина, чохь керстанаш бу, жуьгтий бу. Церан зударий дӀабигий цо, Макка, Медина тӀе, хӀорш тха бу аьлла, тхуна бохуш бу аьлла. Цига хьо до кино юьйцуш вуй Салахуддинах лаьцна? Кино. Не, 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 аса ахь правила боху иштта дӀабуьгуш, цхьа хьаяьккхина нах. Я ма яц. Хьо Салахуддинах лаьцна кино юьйцуш валахьа, и Салахуддин вообще, цхьа ваххабист а воцуш, цхьа суфистский, цхьа иранский, шиитский, с этим связанный цхьа чувак ву. Там у них немного другие свои устои. И тем более по фильму судить дан дезаш дац, фильмо просто хаза до. О, вайн гайтина йолу кино ю, послание. Ма изди иштта, раз, давай, давай. Уже смешно, да, цара лелош дерг. Иштта, ну, да, явно, явно профанация ма лелае, уже интерес ца волу, эс къамел дан тӀаккха. Салахуддин бусалба валла къугар буьйхьниг. Специально для тебя дӀавуьйцу ас. Салахуддин, курд по национальности волу. Курдам хилар вацара. Объяснить дом. Так, про вероучение и религиозную позицию Салахуддина можно говорить достаточно конкретно. Важно, честно, отделять то, что хорошо засвидетельствовано, от того, часто повторяют ярлык, что можно сказать. Он был суннитом и сознательно ломал шиитскую исмаилитскую систему фатимидов в Египте. Саладин, став визирем в Египте, последовательно подрывал фатимидский исламистский порядок и исмаилитский порядок. А после смерти последнего фатимидского халифа в 1171 году упразднил фатимидский халифат и переориентировал Египет на суннитско-аббасидский центр. Вот, да, согласен я его с шиитами. Ну, сейчас посмотрим. По фикху, правовой школе, он был шафиитом, и это продвигало институционально. Источник по политике айюбидов прямо отмечает, что в Египте при нём строились мадрасы для маликитского мазхаба в Каире и отдельно для шафиитского, к которому он принадлежал, в Фаусте. Шире айюбиды массово строили мадрасы, чтобы укрепить суннизм после фатимидского периода. Ну, согласен, он был суннитом. То есть шиитский са цунах лаьцна понимание нийса яц. Он проводил линию суннитского ортодоксального мадрасы, проповедь легитимизации через аббасидов. Это не просто линия, личная вера, а государственная политика, сеть медресе, замена символов легитимности, поддержка суннитского религиозного аппарата. Что говорят про акида, калам ашари? Вероятно, но формулировать надо аккуратно. Часто Саладина относят к аш'аритской суннитской теологии. Аш'ари, Матуриди как основные суннитские школы калама. Но прямой символ веры от него в виде краткого трактата у нас не лежит на поверхности, поэтому корректная формулировка такая. Его религиозные наклонности и окружение в источниках описываются как поддержка суннитской ортодоксии, враждебность к философам, материалистам и покровительство суфистским институтам. Ханака, рибаты, параллельно с мадрасой. Вот хӀара ду хӀара. То есть суфистские направления. Именно поэтому в популярной и полунаучной литературе его часто записывают аш'ариты, как типичную для той эпохи элитную суннитскую теологию, но это уже уровень классификации, а не его личный учебник по акиде. Будалакаш хилла бац цу хенахь, будалакаш иштта тӀаьхьа юкъабевлла бу, 200 шо хьалха. Суфизм не сказка про святого, а реальная часть его религиозной политики. Источники отмечают, что он поддерживал суфизм и учреждал, покровительствовал суфийским обителям наряду с медресе. Ну, это как бы уже суфийское направление. Суфизм хилла ма дац бусалба дин хьалха. ХӀара тӀаьхьа юкъаяьлла уьш динах ма бац. Хьалха даим массо а мехь ма хилла суфизм. Иштта хӀума ду, цундела ахь и ялуш йолу пример, он не относится к этому. Давай, да, набьёт, а видишь. Давай так, положим. Так, цхьа спикер хьалаволий кху чу. Зрительш бу шуна вайн. Тарло. Так, как ты относишься к Кунту Хаджи, к его учению? Я позитивно отношусь. Сам в своё время как бы такой более выраженной форме практиковал его учение. Просто потом война, когда началась, немного меня эта тема религиозных убеждений там занесла туда, более к ваххабитской этой среде. Ну, просто у Хаджи там нету такого, у Хаджи, чтобы там всякая вот эта исламистская деятельность, то есть политический ислам, более духовное учение, связанное более такое с духовностью. Никуда, ни на какую государственную идеологию там ничего не претендует, никакой педофилии там нет, ни изнасилования женщин там нет, ни всяких похищений людей, выкупов, ни джихадов там до судного дня. Абсолютно ничего подобного там нету. Хотя сейчас это могут русские как бы сделать из этого инструмент и интерпретировать это в том направлении, куда им это выгодно, да, там какие-то его новые про него сказания там придумывать и их пускать в общество. То есть в любом случае вот это, чтобы общество жёстко сидело на одной из существующих там сект, идеологий, я не знаю, течений, всё равно неприемлемо. Просто относиться к этому как к традиции, как к какому-то, ну, скажем так, иногда задумываться там об этом как о духовности, но не делать из этого предписание, которому слепо надо следовать. Вообще к любой идеологии, к любой там религии, без разницы. В противном случае, вот нормально, если бы каждый брал бы Коран как источник для религии и время от времени читал бы его. Просто взял, там, прочитал для души, скажем так, какие-то моменты. И всё, без каких-либо вот этих посредников, без каких-либо, которые вот сюда заходят, там, ПМ, он же ТТ, он же Мир, какие-то идеологи, которые тебе начинают всё это интерпретировать. Просто взял там, для себя прочёл, как бы для духовности, если тебе интересно это. И вот так вот придерживаться там каких-то. Но когда ты это уже систему из него делаешь, да, вот сюда не ходи, направо не это, налево не сюда, в снег голова попадёт, тут тебе рука отрубится, тут тебя камнями забьют, тут, короче, тебя затакфирят, то там уже как бы хорошего не жди. Так, со жима волуш соьга ца аьлла, райский бордель хир ю аьлла, соьга а ца аьллера. Аллах доволен тобой, кхин хӀун ду. Цхьа хан йогӀур ю, хӀара нах и суьйлий секта юй кхетта. Так, Ибрахим, значит, на радио Маршо переключить надо. Ну, переключить-то мегар ду-кх. Куча зрительш бу вай кхин. Цхьа нормальный тема йийца интерес йолуш. Вай далахь кху хьадуьйла аьлла, ЧДП чурчаьрга. Можно тут пообщаться. Просто кху чохь монолог ша интересно, да, цунна ша эфир забить. Цу чу хӀинца радио Маршо чу, Телеграм чу дӀавахча, цу чохь ша къамел деш хир ма вуй тӀаккха. Здесь более такая публика. Кху чу хьа а дуьйла, кху чохь дийца. Так, Дела реза массарна а хуьлда. Кхуза цхьаммо язйо: пока мы не будем называть вещи своими именами, то никогда чеченцы не выйдут из мракобесия ислама. Так, ну тут сложно не согласиться. Дела. Для меня, короче, лично скажу, ислам выходить, заходить, короче. Просто нормально, иштта хьекъал долуш адамаш санна вай лела, лелаш там. Цхьаьна для духовного успокоения цхьа хӀума деза, взял там Коран, почитал, помолился. И дальше пошёл, своим делом занимаешься. Ну, цунах цхьа идеологи йина ахь полностью. Шадерг расписать дина. Цхьа, короче, стражаш хӀиттабина, цхьа идеологаш хӀиттабина, и шадерг дӀахӀоттича, никогда в жизни я адам хилла, я къам хилла, я цхьа кхаьнне, хӀунда аьлча ас хӀинца дийшина долу хьадис дац, ещё раз повторюсь, кто не до конца его услышал. Что сказано в хадисе? Так, мича дара иза? ДӀадоьдуш ду шу. Имам Ахмад передал, что Саляма ибн Нуфайл рассказывал: «Однажды я сидел с посланником Аллаха, мир ему, и какой-то мужчина сказал: „О посланник, люди отпустили своих лошадей, сложили оружие и сказали, что нет джихада, и война закончилась“». Посланник Аллаха, мир ему и благословение, повернулся лицом и сказал: «Сейчас пришло время сражений, и не перестанет группа из числа моей уммы сражаться за истину, и отвернёт Аллах от них сердца некоторых людей. И пропитание их будет за счёт этих, то есть будут питаться за счёт полученных трофеев от тех, с кем будут сражаться. И так будет до судного дня, пока не придёт обещание Аллаха. И центром мусульман будет Шам». Иза яра шуна Шам, массо нохчий, 14 тысяч дӀавахана нохчий Шам ю, иза ю кхузахь юьйцург. И в конях есть добро до судного дня. Ахмад, 4-й том, 104, Ан-Насаи, 3561, Ибн Хиббан, 1617. Достоверный хьадис, печать. Вот пока, сколько бы вы там ни говорили, вай иштта ма даьлчи иза, там, хӀун дина, там, туда-сюда. Уьш тӀаьхьарца жуьгташа язйина. Вы ничего не знаете вообще. Цхьа я хьадис хӀун ю ца хаьа шуна, я аят хӀун ю ца хаьа шуна. Я кху чохь хӀун ду, хӀун дац ца хаьа шуна. О, цхьа ваха а хиъна шуна, салахь, короче, кеда чу уьттина, шура ма лирий, хӀун динарг чу уьттина, хӀара дирий бохуш, шу пока салахь гӀерий, Шахидов гӀерий, Хитанаев гӀерий, отвлекать дешшехь, хӀокху чу чу а ваьлла, цхьа жимма тӀах аьлларг, шустро верг, хӀокху чу хьош верг, хӀокху чу чу а ваьлла, и дӀадешча, шу Хитанаев гӀерий, шу уьш в погонах, короче, церан хӀузвайнаш, церан табельное оружие хӀун ю хаа ма хаьа, цигахь всё равно нахана Ӏовдал ма баций. Они зайдут сюда и как есть посмотрят напрямую. А там моим предписано джихад до судного дня. И предписаны трофеи, и предписано у кафиров забирать трофей и за счёт него пропитание еш до судного дня. Да, вы будете дальше сидеть там, уши развесить, а от этого же никуда не деться, оно здесь есть. Как бы вы ни метались от этого со стороны в сторону. Так, Тойзан, хьо чохь вуй? Цхьаъ случайно. Чохь ву. Ага, цхьаъ случайно, хьан чу ихкхинера кху чу, репет деш. Тан, иштта. Бойдно. Да, тан, шавек что-то веди, ну, зритель ж вам будет, людям интересно. Тан, суббота ма дарвайн тан, хила безаш бара нах. Сон цӀа тхуьйта хаьа, ара нах буй тӀехьа хенаш. Олуш ду, днём с огнём леха а лоьхуш, тӀехьа уьш хьадоьду. Иштта чу кхайкха беза бу меш, хӀун со иштта дӀа хьан гӀуллакхаш. Сиха бовда, доккха ма дац. Не выдерживает натиск. Так, харца хӀоьттуш ву, Рамштайн. Хьадис на чеченском будет зачитан. Хьадис Сахих Муслим 349 на чеченском. Так, хьадис. Муслим 349. Хезий, Лечи? Алло. Лечин. Лечин ца хеза, Абу. Абу вац кху чу. Хезий? И хӀун ду ахь, цхьа дин дойуш боцучу нахе хоьттуш, и хӀун ю, къанделла нах ма ду шу. Шу ю бераш санна. Нохчий бусулба баций. Нохчий бусулба боцуш муха хилла? Представление ю хьан вообще? Хьо хьенца къамел деш? Хьоьга бо? Хьо хӀун ловзар дина Ӏаш воцу? Хьо ву бусулба? Дуьххьале тӀом хӀун язычникаш баьккхиний бохуш. Язычникаш хилла вообще? Шу довла мичара бу, шу довла мичара ду? Хьан нана мила ю, хьан да мила ву, хьо ван мила ву? Ваххабисташ. Хьан нана бусулба яц, хьан да бусулба вац. Ваххабисташ бу-кх, ваххабисташ. Хьо дӀавала, дӀа сказкаш ца юьйцу, оцу наха, хӀара бераш эгӀош, оцу вахе. Дом доцуш ву. Ваххабисташ бу сан да, Тоба де, дом доцуш ву. ДӀавала, дӀавала. Чех, мони, мони, Совет Ӏедал долуш, хотон маж ваха а хец, шортик шо, шортик сан, шортик сан хечу хьала нах тилла, ваххабист. Нана лаьттахула теха а техаш, хиджаб, никаб дуьхьал дӀахьарча а елла, иштта лелаш яра, короче, иштта массо а меттехь дӀа а хуьйцуш, ламазаш а деш, иштта полностью махрам боцуш ара а ца йолуш. ТӀаккха ши чош тхан чу бохуш бацара, вешин зударий оха бахка бора. И дийца гӀерта? Мича вогӀу? Ахьа хӀун до со, ара ма ваьккхи, мила вийца гӀерта? Хьо хӀун юьйцу, хӀун ши чой буьйцу? Хьо хӀун кхин дан хӀума доцуш ву? Хьайга дош дерг дӀааьлча, хьо ара ма ваьккхи, хьо хӀун лаца а ло? Хьо дан эфир дӀаяккха еза-кх, хьайна Хьо бусалба вуй? Лаца луш хилча, а? Хьо бусалба вуй? Ой, алхьамдулиллах, со бусалба ву-кх. Алхьамдулиллах. Со нохчо ву, хезий, нохчо ву, бусалба ву. Нохчо вац со, бусалба вац. Хезий? Сан вара дехьа дуьйна. Так что сан да-нана бусалба ду, со бусалба ву. Молодец, молодец. Фатихьа сура дешал. Хьо ву и сказкаш юьйцуш, хьо чу вахи, нахана юкъа питанаш туьйсуш. Хьо, мила ву хьан куратор? Хьан куратор мила ву, ала? Хьан и цхьа борзел яздинчуьнгахь жӀар ма ю, хьо крестоносец. ЖӀар. Вай хир ю де, хилийта жӀар. Хьуна Ӏитта лой цхьанхьа? Лазо хьо. Ца Ӏитта ло суна. Хьо иштта цхьа такой, цхьа либеральный бусалба бу ма вац хьо наггахь жӀар хӀоттийна. ДӀадовла, дӀадийша, гайта ма Ӏарш хьакхий. Молодец, хьажал либеральный. Берс сурт а ду хӀоттийна, бӀаьрг. Ой, конечно, хир ду де, берс сурт. Символ вен, нохчий. Мегаш, бӀаьргаш а мегаш ду дуй иштта? Мегаш ду, хӀунда мегаш дац? Хьо. Хьо мила, матуридит ма вац хьо? Ой, хьуна мегаш хила, суна хӀунда ца мегаш ду? Со бусалба вац аьлла, цхьана чёрный список юкъа ван ма виллина. ДӀавалахь, Палцевич. Хьо жима ма вацара. Ахь дуьйцу до цхьа жима волчу хенахь дийцарх цхьа бераш. Цхьа шайн дан хӀума долуш. И хотя бы цу тӀера крестоносец. ДӀавала, Дела, къанвелла стаг ву, яхь ца хета, хӀинца хьан бераш муха хьалхе ву вала, Дела, финский жӀар яц, интерес цу тӀера. Хьан дийцахь, хьан бераш хьо муха кхио вала? Ламаевс цхьа воциг хьо хӀу Ӏамо вала хьо царна? Испарить вийр ву, дӀаяхка цу тӀера. ХӀу ю? Ламаев войза, Ламаев Муса. ХӀу ю, сом ца кхета, хӀу ба? Ламаев Муса войза, ломай меня полностью бохуш. Дела, цо ас ма хӀу ю? Хьо ца кхета, Ламаев Муса бохуш, ву Финляндехь цхьаъ. Цо хьо санна волчунна и тӀекхочу, цо хьо испарить вийр ву-кх, ахь хӀоттийна жӀар юй, цуьнца цхьаьна. Хьо демократ ву. ДӀавала, ахь хӀу юьйцу, хьо муха стаг ву? Ахь хӀу юьйцу вообще? Хьо хӀун пал юьйцуш ву? Дела дахьа ву, хастаг, Аллаху акбар. Давай, давай. Тех, ас цхьа хьадис доьшу хьуна, хӀинца ладогӀа. Шу чӀогӀа галдолу нах ду шу. Хезий, суна ма дийца хьадис, со ламаз до, ас марха кхобу. Ас сайн ницкъ кхочуш сагӀа ло. Хьадис. Хьадис. Хьуна цхьа а хӀума ца хаьа. Хьо деш стаг вац. Хьадис. Хьайн ламаз, марха деш дӀа е? Так, хьадис ду шуна 349. ЛадогӀа. Диканиг дийца нахана, диканиг, пайде дерг, болх бийца, некъ бийца. ЛадогӀа, хьадис. Хезий, чохь Ӏа меттиг йоцуш волу стаг мила ву хьажа, гӀо де. Хьо хӀу деш ву чу ваха сказочник? Всё, хӀинца ахь муха гӀо до? Метта волу, метта волу, жим, жим, нохчий ду, ца бахьа нохчий, нохчий караве, мичахь ву хьажа, гӀо оьшу нохчий лаха. Хьо хӀу нохчалла дуьйцуш вац хьо? Покажи, докажи. Да. Хьайх пример гайта. Дела, иштта, иштта, и къонах ву, цунна и цӀе ю, хӀара ву, хьенех. Давай, вайшиммо благотворительный. ТикТок, хьо лавала, хьо подпискаш еш, хьо хьай цхьа ерундой. Благотворительный фонд. ДӀадолу, хезий шуна, чуьра арадолу, ара вообще. ДӀаволу, кстати, дӀавижа, гайта ма ашак. Так, Муслим 349. Сахих. Сахихский. Читаю. Хумайда ибн Халяль сказал: «Я думаю, что этот хадис может быть только от Абу Бурды». Абу Бурда мила ву те? От Абу Мусы, представь, Бурда, цундела, Дела, эрца, Дела приход тухуш ву моьтту. Бурда я, дӀайоьшу всё-таки дальше. От Абу Бурды, от Абу Мусы аль-Шарая, сказавшего: Некоторое количество мухаджиров и ансаров разошлись во мнениях относительно этой темы. Ансары утверждали полное омовение обязательно только после. Так, хӀара бакъдерг дийцича, цхьа боьха хьадис ду. ХӀара цхьа кхечу хӀумо ца деша, бала бора. На ином нет всего лишь. Бехк ма билла соьгара, ца дешало. Всего лишь. Или мы, ну, шейх, я хочу спросить тебя о чём. Снял тебя, она сказала: «Не стесняйся спросить меня о том, о чём ты хотел спросить». О, это вообще интересно, да. Я предупредил её: «Мать моя или мать верующих, я хочу спросить тебя кое о чём, но стесняюсь тебя». ХӀара Ӏайшага баха, ю Ӏайшас баха, она сказала: «Не стесняйся спросить меня о том, о чём ты хотел спросить. Мама твоя — это та, которая тебя родила, но я ведь тоже твоя мать». В книге Аллаха Всевышнего жёнам пророка Аллах придал статус матерей всех верующих. Я спросил: «Полное омовение становится обязательным после чего?» Она ответила: «Ты обратился куда надо». Шена чӀогӀа дика довзар гӀуллакх. Посланник Аллаха произнёс: если он сел посреди её и омовение уже становилось обязательным. Короче, хӀара пурга ас ца йоьшу шуна. Шайн оццул чӀогӀа иманаш далахь, хьан чу а дуьйла шаьш дешар. Оццул иман ца тоьу сан, бакъдерг дийцича. Кху чу цхьаммо чу а ваьлла, цхьа жин арадоккхуш, рукъияхьат деш, цхьа жин аратесича, может, я ещё нисвала мега со, тӀаккха дӀадоьшур дара ас. Тойзан, хьуна хаьий жин ара муха тотту? Че, убара. Дика ца хезар. Жин ара кхоьссича, цхьа уже дӀадешаш юха, эхь хетар дацара. Оцунна мила ву хӀара? Виндетта вацара, цунна цхьа жин арадоккхуш, чӀогӀа цхьа хаза иштта Къуръан доьшуш цхьа вара. И кху чу вара, нормально. Мела дика арадоккхуш санна хета суна. О, грешнико язйина кху чу. Цхьадолу хьадисаш дика петта яьккхина ца хилча, дешалур дац, бара Дела, петта яьккхича вар вац хӀума. ЧӀогӀа цхьа боьха жин долчух тера ду сайниг. Специально эхь хетича, цхьа иштта цхьа. Цхьа специально сан аз подстроить деш и бусулба нах галбаха. Цундела кху чу цхьа хьан чу а веана, полностью дац, рукъияхьаташ, хӀун динаш, уьш деша а деша, шадолу жинаш вуй халастит дин сразу, короче, ша йолу шаддерг дӀа тӀелоцур долуш дац. Сразу цхьана джихад, короче, зарядить дина цхьана эккха. Так, хьадуьйла ала цаьрга, мичахь бу уьш? Оцу чу цхьа жимма молла кхайкхай. Вуй Телеграм чу. Кху чохь кхайкха ца ло, оцу чохь молла кхайкхийта цхьа. Цхьа мощный, цхьа бӀоргӀул ю цу чохь молла кхойкхуш. Оцунга молла кхайкхийта, кху хьан сама а баха, хьан бахка веа спикер. Хьан чу ца бохуш чот? Цхьаммо яздина, дийца хӀума дац церан ма кхетта уьш, дела. Так, кхин хьо баккхийчу боху ша цхьаммо. Хьонка мегаш бац. Буьйхьа хьожа иццу. Сан накъосто чӀогӀа технично бохкура шен хенахь. ДӀа а воьдий шен нормально цхьа урс а оьций. Сразу на месте бохкушигахь мачах цӀана а бой. Хаза цӀена бой уже кийча. Шен цхьа дика пакет чу а хьарш бой, хьан цӀа вогӀуш. Иштта цхьа шина-кхаа пакет чу чух-чухула чу а буьлли. Куьйга хӀума а дика шен йила а юьлли. Юха поезд тӀехь цӀа вогӀуш. Поезд чу хьала а волий, иштта пакет буй, сразу хьалабуьллу. Ша в конец вагона дӀа а воьдий, иштта наблюдать деш шен пакетиг охьа а хиъна Ӏа. ТӀаккха хьан чу буьйлуш болу нах бац, уьш иштта мархьа луьйчу вовшах иштта подозрительно тӀехьоьжуш, короче. Иштта палка бо хӀара, иштта со стороны царна тӀе наблюдать деш догӀу вагон йистехь дац. Шен нормально, короче, да, чу кхаччалц дӀа а воьдий, юха шен пакет дӀа а оьций, охьа а вуссу. Иштта баккха беза технично хьонка. Цхьа укхуза язъеш: Ибрахим, почему Пхьармат не вызывает на дебаты шайхов Чумакова, Сосетлинского и других? Дера вызывает, суна хьахетарехь, цхьа вохуш ма вац уьш цига. И Алан Чумаков дагавогӀу шуна цхьа? Сиэн шеш телевизор хьала. По-моему, Кашпировский чул хьалха дӀаволавеллара иза. Телевизор хьалха хи а хӀоттадой, иза а заряжать деш, бабушкаш. Дика, короче, лечение йора цо. И хӀу сон Хасана ю. Кино ю и хӀу. Ца хьаьжжа, и хьайн нохчаша яьккхина ма яц фильм. Так, дӀадовла тӀаккха кху чохь кхин. Тишина хилча со иштта дукха лий, просто шуна латтош ю ас. Вистхилчун так, цхьа хӀума яц цунна, хӀара хьан юхавогӀуш вара крестоносец, хӀун боху те кху? Дела, хӀинца кхо цхьа Отче наш деша, вообще по-любому нормально чу. Борз хаьий хьуна Отче наш деша? Эзи, пича беттин вели. ДӀадеша финский маттахь, Отче Жебер, наш деша. Жебер, одаунцу. Давай, хьо хастагу, реально. ХӀара бераш эваш. Нах битахь Ӏад, нахе хӀун де бах? Дийца, Ай, бакъ да, дерг гӀо де. дийца. ГӀо оьшу суна хьоьгара, гӀо дой ахь суна? Ахча ло, дуй? Цхьа еврош Проблема хьахийса. яц. Хьало, мичахь мичахь ву? ву? Со Бельгехь ву. Бельгехь хӀун деш ву? О, со сайн луъучохь ву. Бельгехь ахча доцу наркоман ма вац? Вой, хьо нохчи вац, брат вац хьо. ГӀо деш вац, хьайн нохчалла гайта? Не, гӀо дан Хьайн брат проблема, я, хьо наркоман ву е, оцу, Вац, вац, ву наркоман ву, дус. Автоматча ловша ма вац хьо, чукхуш ю. ДӀавала, отмазка шун де. Айхьа ца ло ала? Ас хьуна цхьа дик, цхьа класс йолуш. Наркоман хӀунда боху, хьо хӀун цхьа жӀов туш ву? ЛадогӀа, ладогӀа, ас цхьа дик люксовый билет дац Афганистане. Афганистане. ДӀавала, вообще опасно. Дик билет дац, зарядить. Во, бистан вац со. Со буьйгӀа Со крестоносец ма ву, а, ваххабист, да, ву со. Хезий? ДӀавала, хьан соьца цӀа чекхйийр яц хьуна. Так что Бокъулле? Хьан берийн ловзарш девза. ДӀавала, ФатихӀа дӀадешал тӀе. ФатихӀа хьайн бераш дӀадешал. Хьош, хьайн гӀуллакх деш, и нах бита Ӏад шайн гӀуллакх дан. Нехан корта ма хьийзабе. Ахьа дуьйцу хӀумаш, хьан хӀун интерес? ДӀадешал, дӀадеша, ФатихӀа, дӀадеша. Хьуна чохь жин ду хӀунда 100 процент. Хезий? ДӀавала, бусулба дин тӀе ца гӀерташ, хӀун ю ахь? Хьо дукха, хьол доккху адам иблис хир дац кху лаьтта букъа тӀехь. Мекъадерг ву моьтту суна хьуна. Жима лергахь цхьацца хӀумаш дуьйцуш. Цхьа мила вара и, цхьа нах вац. ДӀавала, хӀе, будалай, дӀавижа хьан. Гайта ма Ӏаш хьан. Бельгехь хӀун доьшуш, хӀун деш ву, доьшуш ву я? Хьан хӀун бала бу, наха шайн гӀуллакх до, хьо санна ца лела? Дела, хьан гӀуллакхе хьажа вал, хьо цигахь кафирш, хьо галваьккхина кхоьру со. Мича вахана? ДӀавелла, вервелла. Марша вогӀу. Маршалла хийла. Деллера. Цхьа хӀума кхета со, тидам бина ас иштта. Хьекъало хьийзош-м ца хуьлуш. Доккха-м ду кхара. Жима а, воккха а, гӀиллакх долуш, гӀуллакх долуш бац уьш. И хууш хӀума а дац, и шайна хууш доцу хӀуманца цхьа хӀумаш дийца а гӀерта. Доккха-м ду кхара. Оццул хьекъало ца хьийзош муха хир ву стаг? Дела, цхьа верг со цецволуш, иштта цхьа йолу момент ю кхузахь тоже. Вроде иштта хӀара дуьне мел ду, иштта хьа а богӀу. Кхузахь цхьа, муха эр ду? Цхьа, короче, цхьа Ӏовдал хила даже меттиг бац кхузахь. Цхьа неграмотный хила меттиг бац, хӀунда аьлча государствоно бераш садике дӀадахийта, хьалакхиъча, тӀаккха цул тӀаьхьа школе деша дахийта, то есть ларуш ду кхузахь. Вроде иштта шадерг и доллушехь, даже кхузахь дуьнен чу бевлла уже даже лакхара классехь берш а цхьаберш дац или школа яьккхиний, вот иштта цхьа дӀа доьхучу, цхьа вистхилча, цхьа как будто бы гӀенас волчохь, цхьана эвла йистехь, цхьана, я не знаю, всю жизнь цу чуьра араваьлла а воцуш. Цхьана дехьа юрт, дехьа-сехьа юрт ваьлла а воцуш. Цхьа иштта представление хуьлу-кх, иштта, къамел деш иштта, кего волуш, да? ЧӀогӀа цхьа своего рода цхьа искусство ю-кх иза, как можно вот так. Ша и искусство ю аьлла, иштта цхьа хӀума дацахь, кхин хӀума дац. Ша баккъал цхьаъ дуьйцуш моьттуш жима стаг волчу тера ду иза. Ша мел Ӏовдалла Тоьхна цхьа хабаршах, тоьхна теша а теша, цара дуьйцург бакъ ду. Цхьа Аль-Буракъ тӀехь летать дина. Оцу туьйранашах теша. Ну, церан хӀуьра дӀаяздина цхьа тептарш ду. Бух болуш. Амма билггал гуш дерг хӀун ду? И нах шайн Хьо хӀинца дӀа ца вижна? Эх, хези, мила ву чу ваьлларг, хьажа, хӀей, умник. Хьо хӀо чу ваьлла, хьо мила Ӏа? ДӀа эр ваьлла иза. Цхьа а дин, образование, цхьанна хӀуманна, цхьа а хӀума. Всё-таки передумать дина, Афганистане ваха решиться дина. И шен хьекъал гайта гӀерташ ву. Ой, мичахь хӀун гайтина цо? Гайтина, хӀун гайтина? ХӀун дина ахь пайде? Ахьа, цо, аш хӀун дина хӀо чу ваха, шайн са хӀун буьйцуш? Нахана пайде хилла, нах бу шуна гӀо оьшуш. Шабаб, я гӀо ден, шабаб, гӀо ден, адамийн сказкаш ца юьйцуш, хӀо чу ваха. ГӀо оьшу нахана. تعال، تعال، шайх. Бурда, не надо. Хетий? Нохчий гӀо оьшуш бу, гӀо де. СагӀа лой, кхидерг дей, хӀо чу ваха, хӀо чу. Сказкаш ма йийца. Нахана интерес яц. Гайта шу, нохчий ду ца бохуш, нохчалла гайта, покажи. Так что. Хьо Бельгехь хӀун деш ву, эла? ХӀун дина ас? Хьо беженец ма вац? Гайтина гӀиллакх ду-кх шун, шу чу вахийча, дин тӀе а кхийча, Делан неӀалт хилийла шун тӀе. Жима къонах. Бусулба дин тӀе кхийча, Алло, 29-й, хези, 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 хези. Хьо хезаш вуй? Хьо Бельге муха кхаьчча? Хьо кхин сингаттам болуш ца лела цига? Телефон лела а ца хаьа кхунна. Вроде жима молодой парень, раз, раз, раз. Кхин вуй иза. Микрофон дӀайийча хьалатта. Понятие яц. Так, ладно, короче, тахана сацо вай, кхин цхьа зритель вац, спикерш бац, кафирш бац, террористаш вообще. Царна, короче, полностью. Иман чу баьккхина бац суна. Тахана тӀаккха сацо вай, буьйса декъала лойла массеран, тӀаьхьа Дела беркате йойла. Короче, вовшах дагадовла меттиг ю-кх шуна лаахь, иштта лууш хенахь кхуза дистар хир ду вай. Ма хуьлу вовшах. ГӀиллакхахь дистхила а хьовш. Дика хуьлда массеран а, марша Ӏойла.